Ngera, e ng di Idung. We cannot go back. We didn't drive forward. Together, forward, for 4 more years. Maraming salamat. Mada me a ungil sueleb el mo er a rebek el chad, e kede kora dirk mengiil er tirke el kuk kora ngar er a telkib el kemanget el omerael el mei, ng di sueleb er kid a mla mo kldmokl. Me a di ungil besul e bo dongtir a mechas er tia el beluu, el ngii a dirrek el former governor a Siska Otong, me di lodersii a sueleb er kid, e bo lemerous e dorrenges a ongak, e mo kora exercise a omiu el remurt el kirel a cheluchul a mlai. A dang. A sils, e bo de telechekl e kumtechei er kid er a nglunguuch. Dios el Demam er a beluas, a omuul, modanges, me a klokal, mo mereng el saul a ki mera el di mengal meskau er chelecha el ta sils. E mera el di mo mereng a sulem e chedam er tia el klou el kldibel el kuk ngar tia el beluu er a Koksai, Mukr, el kuk mo orrenges aike el kuk el bo ldung a president er kemam el mei er kemam. Me aki mera el di mo oldanges er kau e mereng a sulem, e mera el olengit el uase chedam bo lsebechem er kau a mengedecheduch a rengmam el okiu a reng er kau, bo lsebecham e chedam el mellomes a rengmam el melilt el mo oureor el obengkel ngike el kau a mo ngiltii, e hopefully chedam e ng Surangel Whipps Junior number 2. Me aki mera el di mereng a sulem e oldanges er kau, e ngar er ngii a sesei el kall e chedam el ki bo molai, me aki mera el di mo olengit er kau el uase bo lsebechem el omekngeltengat el di kid, me aki bo molai e bo leklisichel a bedengam, e ki ngar tia el rally e chedam el mo lmuut er sel orekiolel. Aika a ki mo dars el eko er kau, e kmal mereng a sulem, oldanges er kau el ngar er a klechedam el ngelekem el Jesus el Osobelam. Amen. Alright, me chelechang e kede lmuut el mo er sel trivia questionnaire. E kom osiik er ngak el ngak a portable grand prize. Me a le uaisei, ak lmuut el mo repeat er a sel prize er a kid el trivia question er kid, a fuel voucher, el diak el 5 dollar me a diak el 10 dollar, ng mo mui a tengkem. One time el bo lmui. E uchul me ng uaisei, kid a move forward. Me ng kirel di ngar er ngii a uchul me kede di move forward. A dang me a kerang. Uaisei? Diak sebechem el ngar er ngii a uchul me move backward er a tia el ngodech. Ng kirel move forward. E so kede di mo remember a sesei el one er a question er kid el mle Superman answer er ngii, ngke number 4. Alii, a senator er kid er a Mr. Whipps a number 4. Me ng dirrek el forward. Uaisei? Alright, me a le uaisei, tia kid el mo question. Which senator mochung is terrific? Ak lmuut el mo dulii sel question. Which senator mochung is terrific? Alii, ng kirem el mei e nguu tia el mic e dulii me te rongesii a answer. Oh, kage. Kore, te mla bkek a llechul a auntie. A delegate el liotobed a number 2, Terrific. All right, Terrific. E kmal dirk mekesai el chad a mla mo er sel t-shirt DIY, customize your shirt. Me a lsekum ke dirk mle kora soam e ng mle activity er kau, bo mensang a Emengel, Emengel Kabemdechor, to your right. Kid el assistant er ngak el Emengel ngar er sei, e uase mera el mei a t-shirt er kemiu me a ochad e customize aika el biliu. Me dirrek el ngike el mo champion a mo uaisei bilek er a sel championship er a dance off er a Sabado a bo kuker er sei kid el bai el mo beloik. Me a le ng $50 e ngak a mo supermodel er kau er a next Sabado. Tia kmal mo ungil. Uaisei? All right. Tirke el ngar er ngii a merael mei? O, tia, 1 more minute, 60 seconds. Okay, all right. Sel mei kom kmo mo er sei kid, mo er sei kid, mo er sei, omuchel er tir el mo. Kom merael mei mo er sei kid, mo er sei kid. Thank you. All right. Oh, Richard. Me tia kid el, tia kid a, o, e se a ngklem, a derker er a beluu, suodii a bilem, di el three. A ngklem, omtechei er a beluu, me a omesodel a bilem. Alii, ngak a kmal mlei me ak kuk. Ngak a Lorenzo Ngiramolau, e ak ta er a oldubech er a president er a tia el committee er ngii. Ng di tia kid el bilek el momes er ngii, ngak a se er a kot el bo doldars a sain, a kulduldasu er a two me a heart. Me sei kid el sain el bubak, sei kid a ngar er ngii a two me a heart. Sei kid a, alii, ngak a mla er a Ngerchelong el mei el kmal cheroid me ng kirek el nguu a number one. All right. A ngklem, ikel beluu me a bilem. Ngklek a Ngalek Kebesang, e ngak a bilek a Kakil, me sei. E ngak a member er a Omtesang, e di soak el oldubech er a president, se er a Junior, ke lmuut me a president, e me a Omtesang Foundation. Sei kid a bilem. Sei kid a next. Ngklek a Jean Oklung, ng ngar er a Beliliou, er a Beliliou el mei, oldubech er a president, e tia el bilek a bai er a omengerekum. A holiday te announce er tiang e ng ngar er ngii a chad el orechel el mo tuobed, ng ngar er ngii a mlai plate rider 6060, me please, e lotobedii ng ngar er ngii a chad el mo merael. E tiang a bang stage el 0953. Dirrek el one er a mlai me bo el adedu el kal tebetobed e ng ngar er ngii a rechad el mo merael. Sulang. E sel mlai a Mustang el 6060 el plate rider. Mustang el Honda Fit. Me ng ungil a sils er a rokui, e kemam a ngak a Beliliou Joyce Sabino. E tia el bilek a kiruul er ngii el di tir a kemam el ulemtechei me a rechad er a Beliliou el mei. E dirrek el ungil bai sel kmal mekeald e ng diak el sal mengilt a ikel klochid me a. All right, next. Ng ungil sueleb e ngak a ngklek a Nino Eklung. Di tia el design er ngak a kid a medengelii er a climate change. Kmal di merael el mo mekeald. Ng di design er ngii el uaisei, uaisei, bo lemekeald e klou a lmuut el mei er a bedengel. Kmal mesulang. ngklek a Euphemia Rider, e tia el ak mla er a Belau el mei, e ki oldubech er a Surangel, e tia el bai el ukeruul er ngii a bai er a omengerekung. Ngak a ngklek a Lorraine Ngirachedeng. A uchul ak dmu el dirrek el uaisei, e a sers el eolk me a sers el daob me a ngerang me sel uaisei. E ngii a uchul ak dmu el uaisei, e ng dirrek el omengemanget er a chimam. E kom mera el mesulang. Ungil sueleb, ngak a Beatrice Teuid, buik er a Ngeremlengui, me a ungil beluu el beluu. Oi. Tia, oi, me ak ungil dirrek el uaisei, ngka el president a Bukitang, betok a chimal. Oi, me kede omes er ngii, betok a rechedal ngar tiang a president er ngii. Tia dirrek el two, tia dirrek el 2 plus 2 me ng mo 4 a Ngiraichebang. Ko dirrek el Ngiraichebang. Ngak a ngelekel a Urbano Mak, a uchul e kumbar sel bai er a soldier, sel bai er a soldier er a Vietnam. Ngak a ngklek a Delma Belstele. Ak di, ng diak sal meduch a kuk di mle tia el, e te soak el klalo a heart. E di ta heart a mlo uriul e kuk mes el. Sel heart sei a, o, klalo, o, sulang. Alii, ungil kebesengei, me a mesulang a rokui. Me a ungil sueleb er a daitorio. Ngak a Gloria Ngirasiau, a ngklel a club er ngak er a Ngaraard a Melebaes Club. Te ulemuchel el ngar er a reng el obengkel a president. I love you guys. I love you. Alii me a ungil el ta sils, ngak a ngklek a Faith Mokisang er a Ngcheangel. E ak dirrek el kmal oldubech er ngka el president me de lmuut el ngii el team el president er kid. E tia kid a design el ngar er a bak er a bilek, me a le iuing ile e mrengesii. I love SWJ. Ungil ta sils, ngak a ngklek a Roland Alexander, buik er a Oreor, e tia el bilek a kldellii el betok a, dengelengel a kuk ngike el rubak el mla er tiang, el uasei climate change. Air condition. Tangkle. Tela a rekil? Six. Six a rekil. All right. Tia a belngel el bilem, ke buik er ker? Aimeliik. A buik er a Aimeliik. All right. Sa kbelprot. Ida bilem. Aika leko ng mle mak mai. Ungil sueleb, e ngak a ngklek a Ngiru Masayos, e ngalek er a Ngcheangel me a Ngerchelong. Tia el bilek a kuk di blak design er ngii, le ngak a kot el soak el tekoi el design. Me tia kid a kuk stelel a bilek. Alii, me a ungil tia el sils. SWJ Forward, number 2. E ngak a ngklek a Surek. E tia el bilel a delak er a Doris, el style er a 70s. Mle sweet el 16 er sel 70s, e ngak a kuk dirk mle er sel taem. Kom kmal sulang. All right, yeah. So, tia kmal mlo meringel el de judge er ngii me a lsekum kom omdasu e ng tir a rokui e ng di mo win e mo olbiu. All right. Me a le uaisei e ng kid el rokui a di mlo winners. All right. Le ngera, le ng kid el rokui a di winners sel de move forward. All right. Moving. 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 And kamosang. Kmal mesaul. Oh, have the group photo. Wait till the group photo. Wait till the group photo, and then we'll use a clue, a prize, bo kbeskemiu er a after tiang. Be, Oi, de ngar er a sel kemiu, kuk diak bo ta mle win. Right. Bo, alika, bo, bo. Me bebil el mle cheluch me a. E tia ulala diak a cheluch me a. A bo lemerek el meskau me a cheluch me a. All right, give them a big round of applause. Bandasau. All right, so tirke a Kom mlo medenges? Aka. Tia kora mle mechitechut. Ungil sueleb. Kede forward. Sel two four a kom forward. Four. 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 All right. Kom mereng el mesulang er a klou el reng er kemiu, e kede mo omuchel er tia el kmal di kedeb el program er kid. Ng di kumdasu e kede mle kldibel er tia el rokui el soad el mesterir a techellir a rechad, tokuni a chetengakl el president er kid el mo kbo el dechedechal el mer kid er chelecha el ulebongel el rally er kid el obengkel. Di ungil besul? Mo diak di ta el omrot el mo klou el kora mo smiich a renguk. A kesus a ki mla er tiang e ngike el ngalek el mle MC a kora di berrotel me ng diak dungil el mesang, e ng di ngar er sel lengar er ngii e uase, "Bertechei tiang bo lsiich." Ng sebeched el bertechei me ng mo smiich. Ng mera el Mrs. Ayolt e kora telkib el ngar er ngii a daob, ng di kede mereng a sulir a rebek el chad el mera el chiloit a temir er chelecha el Sunday el mer tia el Koksai el me dmak el obengkel a president er tia el ulebongel el rally er kid er a uchei er a sengkio. Me kede medengei el bek el chad el uase se er a ongeru el buil e kede mla er tia el rokui e mlo ochotii a ulunguled el mo er a president el kmo ng ultuil er a ikel betok el ungil el ureor el kmal mekedmokl, me sel klaumerang er kid el kmo ng melemolem el oureor el oumator sel tekoi el kmo a kot a rechad er a Belau. E kede dilu er ngii el uase, President, moutekangel el lmuut el mo loia a ngklem e mluut el mo omtechei er kemam er aika el mera el mei el eua el rak el president er kid, a dang mekerang? Me kede mo melemolem er tia el cheldecheduch, me ng ua ikel bek el doruul, e kede ulemuchel el oba nglunguuch, kede ngeltengat el ng di chelsel a tela el sikang e ng mlo teblo el nglunguuch a mekedmokl, me kede di melemolem er a cheldecheduch er chelecha el tutau, chelecha el sueleb, ng ta sils. Me a bo dongtir a ta er tirke el teru el tir a kot chairman el kora mengeteklel tia el urered er a campaign, el ngii a Iechad er a Ibukel, me bo ldu, kmal di mekedeb el cheldechedechal. E kid a ua dekora remurt er a taem, me sel klok er a rechad er a Ngchesar a oureor er chelecha el sils. Me a lsekum kom kora orrenges er a rechad el kora mla mo telkib el kemanget a cheldechedechal e kom di odersii tiang, le te medengei el kmo ng kirel di eim el bung. A dang. Okay. Iechad er a Ibukel, a di ungil besul e mdu cheldechedechal er kid er chelecha el ta sils. Alii! Kom mo ngerang? Daizok! Kom mo klou, mo klou semiu! A mesang. Me a kora kemanget a taem e kede uaisei. Okay. Ng mo ta el sandei el sel ua ki mekngit a eanged. E sola e chull, me a sils, me a eolt. Alta ng ngar er ngii a urerel a rekeblid, a remo er a mesei, me a remo er a chei, el ngar er ngii a sebechel el mekedmokl. Engdi dirrek el kora mekelekolt, se kuk ta er a klungiolel. Kora mekelekolt a beluu, me a ldi ua weather er a Hawaii. Sel kumes er ngii el ngar tia el chelechang, kede telengib el kmal mo etitau. E a lmuut el ta el sandei, Senator Inabo. Kede kmal di mo er a rechad er a Hawaii el kora ungil a hadar er kid, e mei a ua bedenged, te tongak. Anyway, kmal oureor a sulir a rebek el chad el tia el kngtil a eanged, e ng sebeched el me dasoes er tia el koksai. Me bo domuchel er tia el program er kid. El bo kumengkel a chairman, kldemek er a Obichang, Minister Obichang, a dirrek el manager er kid er a campaign, el former governor er a beluu er Oreor, Yositaka Adachi. E bo kuutkeu er kid el rokui el mo sebeched el mei, me de kasoes er tia el koksai. Tia el kmal ungil beluu er a Ngatpang. Tia lolekoi er ngii el uasei ng klou el beluu, e meklou a omeruul er a chelsel. Uaisei, kemsik? A dirrek el mo sus er a Ibedul, me a Reklai, me a rebek el rubekul Belau. Kid a ngar er a Ngatpang. Mo dersii a sulir el mo er a rekemsik me a rengar er a imis el mlo host er ngii er tia el event er ngii er a chelsel. Dirrek el Bilung me a Ebil Reklai me a rebek el mechesil Belau. E sola e kid a blechoel ultuil er a Olbiil er a Kelulau. Ng dirrek el mo dersii a sus er kid el mo er a collective leadership er a Olbiil er a Kelulau. E kid a states, ng dirrek el collective leadership er a rebek el states. Me kid a rechad er a Belau el rokui. Tokuni tirke el mlo sebechir el mei er chelecha el ta sils. E ak medengei el uase te locha ngar er ngii a mo orrenges er tia el rasio er chelecha el sils. Me a dirrek el kuk mo ngar er ngii a techellir e te mo omes er ngii er a YouTube, aika el social media. Me dirrek el kmal oureor a sulir, e olengit a ngeso er tir er tia el sils er kid, me sel sengkio. Kid a ngar tia el beluu er a Ngatpang, el beluu er a ralii er kid. E tiang a ua ikel mla medung el uase ng ulebongel el ralii er kid er chelecha el rak. Chelecha el 2024 general election. Ng diak el ulebongel el ralii er a president er kid. Ng kuk di tia el sengkio. E ngii a mo ua el ulebongel er chelecha el sengkio el sils. Dirrek el kmal kora di uchul, Mrs. Ayolt. Me ng kmal mereng a sulir tirke el chad, kid el ngar er a Oreor me a Babeldaob el mei a oingerang el beot er kid. Oiu. Di tirke el tokubets el off island guest er kid. A mla er a Ngeaur, mla er a Ngeaur, mla er a beluu er a Beliliou. Tirka ngar er a bilas el mei. E kmal mera el mereng a sulir, le ng diak el ngerang, mereng a Olidiu. Ka kid a Ucherbelau el ngar tiang. Ngar er a Ngermid, ng dirrek el kmal meringel a ngar er a Ngermid el sebechel tia Ucherbelau, a uaisei. Kid a ua ikel mla medung el se er a November, no, February. E kid a mla er tia el ullengit er a rekemesik me a Dirrainglai el uase lmuut el mei e kot el rokui. bo el kohosia er a kid el mo er tia el deruchall er a president. Kede mera el oureng a sulel el rubak, ngka el mechas el ng kid a di medengei el kmo se a urerir a obereod er tir, e ousbech er a kot el rokui, President. Engdi rubak me a mechas a kilengei el uase kede mo dersii el lmuut el mo kohosia er kid, le ng diak el ngerang. Ng mla mes a ongtid, tirrenges a ongtid, e me kid a miles a urerel ngka el president er kid el uase ng di chelsel a mesai buil rak. E sola e ngii a nguu a Belau el mo er sel deruchellel er a meulak. Kede mla ngmai a ikel value er kid. Imam a de, e te uase kemiu a value er kemiu a tia kid. A lechub e ng diak el uaisei, ng lochotii se ng diak. A value er a rechad er a Belau me a belurir a lmuut el ngar er a bab. Me ng sel bo domes er ngii el cherrengelel el rokir, e a ududel a udoud er a compact a ngilasech el mo er sei kid el dul uasei ng kirel value er kid. Tir a mo mesaod er kid el uasei ng ngar er ngii a Compact Plus. Lmuut el nguu sel value er a rechad er a Belau me a belurir el lmuut el mo er a bab. Kede oureor er a sils, ngar er ngii a belkul. Diak di le ber tia el di oupari. A kot e, se er a February, komen. February e bo do, te nguu a kengei a Rengesik me a Dirraingelai a president. El lmuut el mo kohosia er kid e ng ua dual uchelii tia el campaign. Kede mlo kairirei, e a committee a mlo organize er kid, e mlo er ngii a ikel state reps, e a committee er a bek el beluu. E mlo er ngii a ureor, me lmuut er chelechang. Me a chelsel, e kede mer tiang, el mei me lecholt er sel klou el program er kid, me a support er kid el mo er a president Wilson. Aisei, ng diak el angkii. Thank you. Tia el rally a dirrek el ousbech er ngii el mengususei er a rechad. Te ngar er ngii tirke el ngar er a Hondoro, ngar er a intersection. Dirkak el make up a mind er tir. Te dirk melasem el convince er tir. E sel lolengelakl er tia el mesa tia el crowd, e te uase sei kid a bilas el soak el ngar er ngii, le ngerang, ng klou e bedelur, e te ulemesir er ngii e president. A lechub e soak. Go! Go! Aisei. A ulebongel el kirel tia el rally er kid, alta ng diak a modengei. Ng di te ngar er ngii a rechad el mebekall el mle melengelakl. Te melengelakl, melang. Ng kora, aki ngar sel chimo er a bilas, a aki ngar tiang. E sel omelengelakl el mesa tia el bilas, me ng cheldecheduch, betok a klou a rechad er ngii, betok a rechad er ngii. Tia kid el bilas a kirel el ngar er ngii. Uaisei, ng diak, Erika? Kid a kmal ngeltengat, te ngar er ngii a tokubets el okiar er ngii. Guest speakers. Tirka a kmal meduch, tirka el organizers er kid el ua Erika me a ua Oiaol me a Landi, tirka a kora lilii me ng ngar er ngii a techellir a rebek el chad el mo meduch. Ua kid el kuk chad er a elii, a kuk ngar er ngii a techellel me kuk mesesei. A rua Doctor Yano, although tirka el chad el relevant, e. A kuk mekekerei el chad el ua a minister er a hospital. Me a lmuut el kmal mekekerei, ua Ambassador Sid. Sei kid el, ng ngar er ngii a kora uaisei kid el teletelel, me kede mera el oureng a sulir. Tirka kid el mo lullii el mo oungerachel el uasei ngka el President Whipps. Ngka kid a mera el kirel el lmuut el mo er tia el deruchall, is the right man for the job. A kede kmal mo omis er a Abekeu. Abekeu Juan Anastasio. E di sel kumes a rengmiu el ngar tia el bar el sisiich, ua ikel mla mdu se kom mla mo kora olechau mad. E kora di a mla mo etitau. E ak kmal mo melatk aike el tekingel a fantastic. Juan Sam, e wonderful kemiu supporters er a Surangel Whipps Junior. President Whipps a kmal mla mo dodengelii el chad, e tia el campaign, e kmal mla mo medengelii. Mla ouchais, tirke el supporters er ngii el rokui a di mla ouchais a teletelel a chad el lorael el kekerei, el lorael el klou, ua skuul, mo oureor, e mle chad el president. E aikei a dolab el mo er a ballot box el mo decide el se a mo president. Ng di ngar er a omes er a chimong, chimo el characteristic er ngka el chad, el sei kid a bo kultuil er ngii. Sel klaumerang er ngii er a rubak. Sel klaumerang er ngii er a rubak a lulak el mo oumerang er ngka el chad. E ng diak el ngar er tia el government, tia kot el betok a asset er ngii el company, lsekum ng company, lsekum ng company. Meteet el company. Ngka el chad a Kristiano el chad, ak medengei el uase ng diak el bo el udur a chimo el sers. Sei kid a bo kumerang er ngii. Ngka el chad a mo ngerachel, kutmokl, orrurt aika el bek el daisang er tia el government er kid, e diak a remiid, diak a di chimo el remiid. Sel klekristiano er ngii a rullii, mo kuk a uaisei kid. Uaisei, a luluu. Ngka el chad a mo sebechel el olterekokl er a beluad er ngii. Mo sebechel el olterekokl er a family er kid er ngii. Future er tir. A kumdasu e diak a kot el klou a belkul el tekoi el ua family er kid. A chad el mo president a dolterekokl er a family er kid er ngii, a future er tir, me a rengeleked, me a beluad er tia el beluu er a Belau. Me aike el kuk te ngar er ngii. Now, other side of the same coin, kuk ngar er ngii a rechad el sorir el remurt el mo. E diak mobes. A president a mla ngmai a kmal betok el klungiaol el locha er tia el kebesengil a beluu er a Belau. Me a oeaol el mer ngii. Me a cheltuul. Betok el ungil cheltuul. Uaisei, ng diak a sebeched el nguu a katuu el mo mengkar er a cheltuul. Le ngerang? Obo mla mo diak a cheltuul, uaisei. Ng diak el soad a kabelment er kid a bo el uaisei. Kirel el chelecha el sils e ng ngar tia el rally er a Koksai, e melasem el mo er aike el tuluab el sebeched el urubel aike el sengkio er kid. Sumosem, el locha er a sueleb e sumosem. E kmal mesa President Whipps, le ngkai a mo president er kid for the next 4 years. Me mesulang a co-chair aike el cheldechedechal. Kede mo melemolem, e co-chair. Kede lmuut el kmo se tia el seked el ngar tiang a kora ua sodel a ebekeu. Te fantastic, e wonderful, e handsome. E ng di becherei me di le ngii a mle Huantali. Ava. Kmal mesulang a ileakl el buk er sel uleklatk el uasei ngera uchul me ng soad a president a lolemolem. Ng dirrek el ngar er ngii tirke el betok el mla ngar er aika el deruchall el buai el tir a medengei el uasei ng mle ua ngerang a elii, me ng kmal ungil osengir er chelechang el uasei aike el kldmokl a president a mera el mo klungiolir a rechad er a Belau. Me te ngar er ngii a retela el rubak el mo mengedecheduch er chelecha el ta sils el di mo otisei el kmo ng dirrek el tir me ng chelas a rengrir. Le ng uaisei el dilii a Iechadribukel, tia el bilas a bekotak, e kdelal, e mengoit a debel. Me a di ungil besul e bo dongtir a ta er a rubak el Ngirasibong Lakius Malsol. Ng bo el duoldodal el mer kid er chelecha el ta sils. Alii. Ungil el ta sils. A kumes a rekik e ng ak dirk mla mo klou el rubak. Di bekereng a rubak er a Ngeaur, di ikmedengising. Ngak a mla er a kot el Olbiil er a Kelulau, ongeru, ongedei, a la ongelol, ongeuid, a la cheleuid. Ak mla mesa aika el rokui el urerel a tekoi er a compact. Se el ungil chais, se el resign. E a compact er kid a kot el meruul er ngii, e ng mle limited a ikel ngeso er a Merikel el mer kid. A ta er a kimlir a chelsel a negotiation a uasei, kemiu a diak mchad er a Merikel, ng diak eligible er a ikel rokui el programs el chad er a Merikel a mlai. E ngka el president er kid a mla osir a renguk el aika el bla lengai el ngeso el mer kid el recently, aike el kmal di kirir a rechad er a Merikel. Me a uchul me ak ngar tiang, ak di uaisei el uasei se er a irechar er a ki ngar tia el ki mera el bual, a kid a kumsiich el medengei el ngar tia el ki di mla er a, ngak a mla er a kot el Olbiil, ongeru, ongedei, ongeru. E ng dimlak el sebechel aika el rokui el programs el dengai. E a sel kmal uchul a uasei kemiu a diak mchad er a Merikel, ng diak eligible er aike el rokui el federal programs el mo er a rechad er a Merikel. Di kmal mla ruul a president er kid a mla chengelakl er tia el, mla chengelakl er sei kid el teletael el uasei kemiu a diak mchad er a Merikel. Me ak kmal di ngar tia kid e kmal chemat er ngii. Ak kmal chemat er ngii a urerel. E ngak a diak mereched el mo mat er a rechad. Ak sel, ak kmal tir er tir, tir er tir, kmal mo ungil sel ko er ngii, e diak kong e klungel. Me ngak a dirrek el di ngar tia el di moving forward. Le kora el mla mes er a medad el uasei ngka kid el President Whipps a mera el sebechel el mo kid el mo chengelakl er a eanged el mo er a ikel a rechad er a Belau a mo ungil beserir er aika kid el ureor er a kldmokl a President Whipps. Me ak di nguu tia el mer tiang e merekong e tirke el kmal sebechir el ngar tia el rokui, kemiu el mekerang, mekerang el chad, me tirke el ua meklungek el uasei me medeluut e msa tia el President Whipps. Me kmekerir el uasei a lebo ng diak bo lechas a medad. Di obekid el merael el rubak e forward. Kom kmal sulang. Kmal mesulang a Ngirasibong er a ikel cheldechedechal. Dirrek el soad el mo msa techellel a ta er a rubak el kmal mla mechemolt er a buai el oldubech er a president, e dirrek el mle ta el taem el mle delegate er a beluu er a Irrai, el ngii a Ksau Noah Secharraimul. Ng bo el cheldechedechal el mer kid er chelecha el di ta sils. Lmuut el mo uasei ungil di ta sils el mo er a bek el chad. E soak el uasei Euroskul me a rechad er a Belau el ngar tiang, me a rechad el ngar tiang, me a rechad er a Belau. Me de tolem er a sengkio er kemiu, me a number 2, me a president er a Belau el Surangel. Betok a rechad el ngar tiang el mo mengedecheduch, e a rechad er a government, e a rechad er a urerir, me te medengei a betok el sel a president. Me ak dirrek el mla ngar er aika el betok el ongdibel me ak mla er a isei el mla er a renguk. A ildisel a tekoi el bla leruul er a kmal bedul el taem. Me a ker a mle uasei, Ksau, me kau kom merang el uasei lmuut a Surangel el mo melemolem el mo tirka el beluu er a Belau. Dimlak kudengei me se ng ngar er ngii a ta el mo, e di kmo el mei. Me ak ngar sorir el omes er tia el siasing el ngar tiang. Tia el mla er tiang, tia el siasing el mla er tiang, a ikel mlo merek el rurt, a di betok el mo rurt a Surangel el president. Me a domes aika el siasing el ngar tiang, e ng ngar er ngii a ngar tiang el kors. E a domes el mer tia el bitang, ng ngar er ngii a chad el ngar tia el mla mo ungil a remuul. A bo mtab me tia el kabelment er kid er a sils, me rua titimel, e a kid tia el mla mo ungil a remuul, e ng sulang a uchul. A Irrai, sel bo er ngii a klou el omerael el mei er a Irrai, a Ngirakeot el bla tekingel me a ngar er a Brasa me kid, e ng kirel tuobed a sikes. Sel tuobed a sikes, betok a mlai el mo blechob. E ultebechel a rechad el mo er a kutir er a ikel mlai, me sel lebo el mei, sel mlai a lidel, me bo doimel el mei er a beluu. Me kid el rokui a mla soal a president er kid er a Surangel, er a ikel edei el rak me a derengel. A rengeleked a mla mo melai a omesiou, me kid a remechuodel a mla mo melai a udoud, me a roureor er a kabelment a bla meklou el teket, me a minimum wage a mla mo er ngii. Kid el rokui a oumera el kmo se aika el tekoi a ulemdilubech, President er kid er a Surangel. Dorrenges er a remelekoi el uasei, me mekibong, e kibong aika mo melemolem. Me a kuk el kmo aika el dimlak modengei. Aika el ungil tekoi, dimlak modengei. Kora ruul a Surangel, kom soal el mo melemolem, e le mo melemolem, e ng riruul, e le sel lmuut el mo, sel lmuut el mo er bab. Te mle uasei, tia el tax a kmal mengebuul er kid, me aki bo ki nguu el choitii. Me a kuker er kid el kmo se, e mera el mei me mong, e mle ungil mesuub. Kede mera el mo er a mei kastom me a resolution er kau, a lechub e ng di ua el bo doleng a udoud me a mlid. Tirke el sorir el chebuul, sorir el chebuul. Di lengmokl a meringel, e bai merael el mo keot. Ng ngar er ngii a ta el cheldecheduch, ta el rubak el mo er a chei. Te ulebakl el mo mesa a kmiel, e a lebo e ng katemekai, ng ultuil a ngerel er tia el bub, e a kemril a ultobed er a umad. Me ng ngerel el lmuut el me ngmasech er a mlai. Me ng mo smul a chimal, e mle a ngikel, e mo mluk er ngii el merous er ngii er a rudal. A mo er a bdelul, me ng tuobed er a kemril. Ng mo merek, e merekong el kas er ngii e mo orresul, e mo metengel. Me a mo metengel, e meriks, e mo er a keskelel, e mo er a meta el mesul er ngii, mo ngii a bub e mo keangel. Ng lmuut el me ngmasech, e mla mo tuobed er a cheldiil. A ulak dulii tia el uase a president a mla nguu a tax, me a betok el ngar er a chelsel a tebel el mo mei er kid. Me a chelecha el sils, e kede ngar er a bliong er aika el klungiaol el ngai el mei. Me ak simbai a kenguu a ta er a rechad el mo, mlo ker er aika el klungiaol el kuk dongull. A kumerang el uase, el chelecha el sils el dengar tiang, e ng ua dengar a sikes. E mla nguu a obengkel a chad el ngar er a Kuteling, me kede medengei el kmo ng kabeketaut, e mesisiich el omurech. Me a longutling er a blid, e kede mo ungil. Me a lengar tia el rokui, e ak lmuut el merekl. Ng loskum er a Belau el rokui el ngar tia el chelecha el sils, me a rechad el ngar tia el ngar er a Belau. E omedeto, e mla sengkio er kemiu, e mla number 2 el Surangel Whipps Junior el lmuut el mo president er kid er a Belau. Mo se mera el bedul uei, e mera el bedul bab, e mla Surangel. Me a le mesulang, saul er a ikel cheldechedechal me a uleklatk el mer kid el kmo sel bo mchausel ballot er a sengkio el sils, e ngera ikel kirem el kora melebedebek, e olterekokl er sel olechesem el kmal di mo dmaut er sel number 2. Ke ngelakl er a kot e mo er a number 2. E irsingii. Me a le mesulang el rubak, e bo dongtir a lmuut el ta er a rubak, el kuk rubak er a North, el ngii a klou el beluu, me ua ta el chedechedong, me bo ldu el cheldechedechal el mer kid. Kid a medengei el kmo ng chad er a iakiu, me ng telkib el beketaut otechel, e beketaut olechesel. Me di mo ouchais er a Siabal er a beluu. Kmal ketengek el mo dechor e mo dechor er tia el sengel, e ng dirkak ngar er a delongelir a betok el chad el ua tia el sengel e ng. A kot ak di mo ua sus er ngak el mo er a Surangel Whipps, me a mechas er ngii, El uasei kmal mesaul el kilengei me a ngelekem el president a sebecham el mo oldubech er ngii. Di kemam a oldubech er ngii el di aki mo uasei story er a Ngatpang. El Belau a mla er a bkul a chad el mlo omes er a remengikai, a rebuik er a Irrai a obdechii el uebet er a daob. Me ng te mlo oltutakl er a Irrai, me a lebo ngka el rubak a oker er ngii el uasei ng techa el Belau. Ng uasei ngka el Belau er a, e ng uasei ng diak a Belau er kemam a ngar tiang. E ngera me ng rubak e mo er a bkul a daob. Me ak mo dmu el uaisei kid er a diak el ngerang. Ng diak doldubech el oldubech er a chad el oldubech er ngii el mo ibis, le kede mo lobetii. Me tia el chimo story me soak el di mo dulii el mo lokiorel a rechad. Ng ngar er ngii a chimo el mechas me a chimo el rubak el mla er ngii a rengelekel el tetiu, a ta kom mla rongesii tia el story, ng di soak el mo kmeklii. El ngka el rubak a Socherang a mechas er ngii, me ng ulemekedong er tirka el tetiu el ngelekel, el me tirka a kmal dirdir, ng diak a sechal. Me ng mo er tir el uasei, om te mlo kldibel, me ng mo er tir el uasei, ngelekei, ak medengelii el uasei kom redil me kom chitechut, kom chitechut me kom melisiich er kemiu. E ng mo er tir el uasei, a mo klisichiu a tia kid. Se kom lmuut el mei, kom mad el telkib er a temikel me a lechub e ng chimo er a chelel a kerrekar. A lechub e ng chimo er a chelel a kerrekar me a lechub e ng temikel. Me a lmes e olai a kmo tmuu el ikel mo last el chad. A lmuut el mei tirka el tetiu el ngalek e te mle me a dengchokl, e mla se ka mo olt a ikel kerrekemiu a ikel chelel a kerrekar me a lechub e ngka el temikel. Mo er ngii a kot el klou el uasei ka bo mo ngam er tirka el temikel. Me a lebo, me a lebo el mo uasei te mo er a kmal, te kmal beot a dongam er ngii, ng mo er a ongeru. Er tir el tetiu. Sola e mo er tir el uasei, ka mo dak a ikid el temikel el rokui. E bo mo ngam el uasei ngam. A bo longam e ng diak a sebechel e kang a mo dmak el rokui. A bo el belkul a dedak a tia kid. Sel ta rengud, se klaumerang er kid el mo er a President Whipps. A bo dedak el rokui e ng diak a sebechel mecham. Me a diak a sebechel tuobed er a rael. Kid el rokui a mo dmak a rengud, mo blak a rengud, se klaumerang er kid, e bo mtechii a president er kid el lmuut el mo eua el rak. Ng di tia el rak, e sola bo mam sulechol, e sola. E sola tia kid. Sel sengkio el taem. Kmal di mo kau, me a Dios a ngar er a chelsel a kekerei el room, kekerei el box, el mo melil. Me lak a bo el toload el uldesuem, di mo suech sel chimo, me kau ta number 2. Forward and upward. Me a mesulang, klou el beluu er a ikel cheldechedechal, me sel uleklatk el kmo ng diak el sebeched el mo meterkakl er a ta me a ta el sengkio. Ng kired el mo dmak el rokui, mo ua sel cheldellel a ikel betok el temikel el mo mesisiich, el mo diak a rolel el mecham. Kede dirrek el kmal ngeltengat er chelecha el sils, te ulebengked, ng di ng kngtilaenged a uchul me te mla merael a rechad er a Beliliou. Ng di kabenor er tir a meduch el chad er a daob, me ng sebechel telkib el kiei el meketeket el obengked, e mo merael er uriul el lmuut el mo er a beluu. Me a di ungil besul, e bo dongtir a chetengakl el kabenor er kid er a beluu er a Beliliou. Toktang er kid el dirrek, Doctor Emais Roberts, me bo kuk oldubech el mer kid er chelecha el sils. Tia sils, President, mera el kemsa a demam er a senior me a Missus, e the First Lady. Kid el rokui el ngar tia el tellim a mekedeb a taem, ng di kedeb a, there are 10 days. Starting tomorrow, there are 10 days. Ak di mo isei a full el ngar tiang er a sils el governor er a Beliliou. Ngar tia el omtechei er a rechad er a Beliliou, me ng di betok er tia el sorir el mei, di mei a eanged, a di tirke el ngar tiang, a 14 te merael, ng koskodel a eanged, e di ousubes er sei, ng di a rengrir me a nglunguchir a obengked. Di kede kmal dengchokl, di delongelek el governor er chelechang, a kmal di kldei tekoi a soak el mo melekoi e Minister Obichang. A kot a di mo mereng a saul, me ng erung a di oisiich sel osengek el kirel a tia el presidency er a Surangel Whipps Junior, me a ua el noltik. Me a kot e mo mereng a saul. Sel tekingel a president el uasei a kot a rechad er a Belau a mla otutii. E dirrek el mla otutii sel tekoi el dirrek el ngak a uldubech er ngii el uasei ngii a mla ngosuak el ultutelel a rechad er a Beliliou me te mo kot. A rechad er a Beliliou. A rechad er a Beliliou a kot el ungil, e mereng, a ungil a rengrir e mereng a sulir a president a betok el klungiaol er a rengrir. A kot el uchul a tirke el kot el ngar er eou el chad el mle ngar er a msuk a team el kluk. $5 an hour. Aike el tengetengak, e first time el kuk, ng kired el mereng a saul. A R&R, ng mla dulii, e lmuut el mo smodii, mereng a sulir sel, ng dirrek el ketengel. A betok el ngeso. E a dedu er chelechang, e a 12 a tuobed, e tuobed a Beliliou el ta er a rechad el mei. Milas a Siabal el donate er ngii el mei el kirel el mo er a Ngcheangel, me a Ngeaur, me a Southwest, ng di ngklel a Toyomi, me a Ru. Me ng kmal ungil, e President a dilu el omuchel er a Beliliou, tirke el sorir el me meleng er ngii, a mei er a Beliliou e meleng er ngii. E diak di sei, betok a beches el bilas, beches el ert, e di meruul a ribbon cutting. Ng dulu a ngeso a Taiwan, ng kmal bilas me a ert, oker, me ng mera el mesaul el President, kau me a administration er kau. Minister er ngii me te mesaul, Minister Kirai me a Minister Victor, a ngeso er tir, aike el project er a state. Dirrek el ngar er a skuul e President a kmal mereng a sulem er a air condition. Tia di ngak el eanged er aika el mla mo ta el rak. E ng mo er a air condition er a um me a bebil er a classroom. E merael a beches el gym. Betok a betok el project el merael mei me a uchul me ng ngar tia el kedib, e olturk a rechad el rokui el uasei me dul te mei er a Beliliou, me betok a klungiaol el lmuut el merael mei er a Belau, me a Beliliou. Sel ongerung el soak el dulii er chelechang, sel osengek a leadership er a President. Ng mla medung er a betok el taem, ng di ak lmuut el mo dulii, e ng klou a ultutelel el mer kid el rokui. E ngar er a osisecheklel a delal, me a demal me ngii, me a ta er ngii, e ungil suobel el mer kid el rokui, kired el rongesii. Ngar er ngii a kid el five el tekoi el sel campaign er a President e ng me tuobed. A Iechad-er-Ibukel a mla mention a bebil, a mention a blechoel el melekoi, ng di kmo lmuut el melek, e sei kid osengek el kirel tia el leadership er a President, e summarize a ikel rokui el ngii a meruul. E sel kot, a Dios a kot, God is first. Ongeru, dirrek el di le Iechad-er-Ibukel a family, sel ongeru. Dios e family. E a ongedei a education, school. Sel mo ongeua er ngii, ultuil er a Dios, ultuil er a family er kau, ua skulem, and then you work hard. Meringel el oureor. Ng di sel kot el klou a ultutelel, mo dak a ikel rokui, sel number five, olengeseu er a rechad el rokui. Sel President, sel a delal me a demam er a ungil osisechakl, e meskid a techall, e msechem, e omekrael er kid, e ng mo merek el eua el rak, betok a mla mekedmokl, e ak medengei a deluut el melemolem, e ng lmuut el betok a mekedmokl. E a sel mo last el chimo el soak el dulii a sel ongtik. Ongtik a se me bo dau el rokui el ngar er a nglunguuch. Ng sebeched el kid a mo A Rubak el Dios a mo mekrael, olsel el mo ngiltii ngii a ngar er a chelsel tia el blai sel mo mekrael er kid er aika el next 4 years. A ngercheled a mo melilt, di Rubak el Dios a mo melilt, e a doluluuch a kmeed sel mei sel mei. Kom kmal mesaul el rokui, God bless you. God bless Palau. Thank you, President. Kmal mesulang a Governor er a ikel cheldechedechal el mer kid er chelecha el ta sils. Mera el tekoi. Ng diak el sebechem el kmo a kot a rechad er Belau e bo el number 2 a rechad er a Beliliou. Te dirrek el kirir el number 1. Me a rechad er aika el bek el beluu. A rechad er a Ngesang te dirrek el number 1, me a rechad er a Ngatpang, me a Remaiberel, me a Remekesang, me a Rechibang Seineng, me a rengar er a Mengidab el Leitor Elling. Kom mla mesa tia el kora kekerei el bibrulk el mellemau el babier el lorous er ngii. Tia kmal sebechem el nguu el mo er mei, e omes er ngii e ng kmal chirris sel number 2 er kid el ngklel a president, e dirk blank a ikel el senate me a ikel delegate. Me ng kora di kekerei el sebechel el size er a bo ketengel a chad er sel sengkio el sils, a lsekum ke kora ousbech el di kau lomeklatk er kau el kmo se ke mo meluches er a number telang er a senate me a delegate. E tia kid a kora di kekerei el uleklatk el lorous er ngii a rebek el chad. Kede dirrek el melemolem er a cheldecheduch, e kmal soad el mo mesa techellel a ta er a rubak er tia el keiukl el mo ouchais er kid el kmo ngera ikel kuk osengel er se er a lengar er ngii a temel el ngar er a Olbiil er a Kelulau, me chelecha el kuk bla bo el chad er a beluu, e di longetmokl er a delengcheklel me a kleblillel el ungil chad er a buai. El kmo se ng ngera osengel el kirel a president er aika el mla mekedmokl, me a kuk kora di ongtil me a urungulel el mer kid er chelecha el ta sils. Rengul er a Mechuang el William Ngiraikelau. Me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad e mla medusus, e tia a ngar er ngii a kmal meringel el llechul el kirel a ta el chad el di eim el bung el longedecheduch. Me ak kmal di mei er tiang e a sus a mla mdung me ak di mo melemolem el mengedecheduch. Me a kot e ng di soak el ouchais el uasei ngak a mle kot el mo er a leadership er a beluu er a Belau er a sel ongeua el Olbiil er a Kelulau. Me se er a kot el mong e kid a dirk ngar er a under a Trust Territory. Kede di chimo er aika el kldei el beluu el under a FAS, e ng dirk ngar er a eungel a Trust Territory. Me sei kid a, e ng di mle ta el rak er a October 1st er a 1994, e kid a mlo kot el mo ileakl el beluu. Ng uaia deliluut el mo, uaia dengar er a deleuchered er se er a lemei aika el betok el beluu el mlo moderate er kid er a ungil. Sei kid er a 94 e kid a liluut el mo sei kid el di mlo kid el moderate er kid e mlo ileakl el government. Ng di ngar er ngii a ikel kede mlo ileakl, ngar er ngii a delongelel kid a ongdiked el tir a ikel rokui el uaia losurecheklel tia el beluu a tir a mlo oungerachel. Ng di rokui el tekoi a di mlo kid el sebeched el mengetmokl. Me ng di soak el mo ouchais el uasei a sei kid er a bo dileakl el beluu, e a mle president a Kuniwo Nakamura, e a vice president a Tommy Remengesau, e a mle speaker er a House a Rekemesik, e a mle president er a Senate a Peter Sugiyama. Tirke kid el tebel el leaders er a beluu er a Belau a mlo locha sign er tir me a rechad er a Merikel er sel mlo di a government er a Belau el di mo ungil. Me ng history er kid a rechad er a Belau er chelecha el rengeleked er a uriul el sei a lemei sel bo losaod er a mlo ileakl el beluu er kid, e sel bo nguu sel declaration el mei, tirke kid el tedei el chad a mlo sign. Me se er a bo de ileakl el beluu, e a Merikel a milskid a kmal betok el udoud el mla er a tedobech el billion dollars a ngii. Milkedmokl a chimo el klou el babier er a kabelment el uaseng EDP, Economic Development Plan. Mle kired el oltirakl er ngii e meruul a ureor el mengoit a ikel udoud el ta er a klebesei, e ng sebeched el chiroit a ikel udoud el mo mengetmokl a mo olsiseb a udoud el mei er a kabelment er a beluu er a Belau el mo sebechel el olburt er tia el kabelment. E se er a kot el mo president a Tommy Remengesau Senior, a mle kot el cheldechedechal el mei er kid a rechad er a Belau a se kede ngar er a non-pay day weekend. Ng dimlak sal medengelii a belkul sel tekoi el uaseng ngera belkul. Ng di sel kuk di kmu el mo er a klaunengel a uasei a non-pay day weekend a belkul a mo diak duduudel a rechad er a kabelment. Ng di private sector a dimlak el sebeched el control er ngii le ng kuk diak a ngerechelel. Ng di ikel eai el rak el bla el president, ng dimlak a ta el close a kabelment. Me a dimlak a ta el lak el ududir a rechad er a kabelment er a bek el eru el Sunday. Le ngerang, a rechad el ngar er a Olbiil er a Kelulau a dimlak el stop el oltobed a udoud el mo er a kabelment. Me a uchul me ng dimlak a ta el debo er a non-pay day weekend. A kumdasu a tekoi el mle soal el mengetmokl er ngii a ulemekdakt er kid a rechad er a Belau el uaseng mo diak ududir. E aika el mle tedobech el billion dollars er a chelsel a ikel 16 el rak a di mlo ker. E ngii a mle Minister er a Administration er sel taem e ng dirkak el Minister er a Finance. Dirkak a Administration. Me ng ulungerachel a rengud el beluu er a Belau er aike kid el eai el rak el President a Nakamura. E sei kid er a bo el President, e a mle kot el klou el ureor er se er a ongeru el term er ngii, a kede mlo soiseb er a ongeteruich, ongeim el rak er a compact me ng mle kired el sei kid el taem e ng kired el kuk mlo mengedecheduch el kirel a beches el compact. Kom medengei el uasei ng milkerang, ng mle fail. Ng mengedecheduch er a compact. Dimlak el kudmeklii. Me se er a bo el President a Johnson Toribiong, e ng mla kudmeklii. Ng di kabelment er a Merikel a mlo meoud el oltobed a udoud, me ng kmal mlo meoud el oltobed a udoud, e ngii a kuk lmuut el mo President. Me ng mlo ngmai aike kid el udoud el mei me ng kuk lmuut er a kabelment. El mo er se er a kuk me a ulebongel er a ongeru, tia kid el ongeru el term er ngii tia el mo 16 el rak el President. E kede liluut el mo chelebangel a kmal klou el tekoi. Ngera ngklel? Ng Compact of Free Association again. Me ng milkerang, ng mle fail. Ng dimlak el kudmeklii. Me ngka kid el President el mengokl er chelechang el ngar tiang el kid a lmuut el oldubech er ngii a mlo soiseb e kudmeklii. E ngilai a kmal betok el chisoiseb el udoud. E di mle ta el rak me se er a FY 24, e aike el udoud er a compact a mlo sebechel el olengeseu er kid er tia el beches el government. Mlo ngii a udoud, me a FY 2025, me ng ngar er ngii a udoud er a government, e le ng aika kid el udoud er a compact. Me ng a tekoi el bla el kldmokl ngka el President er a kmal kedeb el taem a kmal betok. Mla medu er tiang. Me a kumdasu aika el betok el taem el mla medu. Me a kumdasu a rokui el chad er Belau a mo medengei. Me ngak a di soak el kmung a di omeklatk er kid el uasei, Aika kid me aika kid a mla meruul, me aika kid me aika kid a dimlak el meruul. E a kuchais el kmir a chimo el tekoi. Sel last el term er a Olbiil er a Kelulau el bla er ngii, a ongeuid er a Olbiil er a Kelulau. E mlo diak el sebeched el lmuut el mo remurt el ng tilobed a llach el uasei tirke el mla ngmai a three term er a kabelment a diak el lmuut el mo. Me ng mlo diak bo kluut el mo remurt. Me sei kid er a ki betok er a kabelment, e te betok el kuk mekekerei el chad a kuk mlo soiseb. Me ng kmal betok el uldasu me a betok el ungil tekoi a di mo. Engdi el chelecha el taem e ng kuk mla mo sorir el lmuut el mo remurt, e oltobed a kmal betok el tekoi er a media me a babier el uasei a ki kong a ki mo remuul aika kid. Me a ker a former delegate er a Irrai el dirrek el colleague er ngak a mla kmo, aika mla er ker e dimlak meruul er sel omngar er ngii. Le aika kid el tekoi a bebil er a mle mondai er a lengar er aika el obis. Te uasei ng kirel mo er bab a ududir a rechad, te kuk a resensei, me a renurse, me a rebulis, me a. Ng di dimlak a ta el meruul. A president a di sel eua el rak e ng mla mo eru el olengesechekl a ududir a rechad er a kabelment el diak di rebulis, me a renurse. Ng mla ududir a rechad el rokui el oureor er a kabelment, a national me a state. Mesaod a tekoi er a pension plan. Ngak a chad er a board er a pension plan er chelecha el taem. Tiang kekedei er a bo dongitakl er ngii el uasei kede mekerang er ngii. A ta el lebo okei a chad er a obis er a president e ng sobengil el mo er a Olbiil. E a rechad el ngar er a Olbiil a kuk sobengil el mo er a president. Me te di uaisei kid er ngii me lmuut er chelecha el sils. A chelsel aika el mekesai el rak el ngar er a obis er a president, e ng kot el betok el udoud a bla lotok el mei er a pension plan er tirka el previous el president er a Olbiil. Er a dirrek el sel a kmal mekesai el rak. El a rak er a loruul er a budget er a FY 25, e a mle ongtimam a blechoel el olengit er a ngar er a 3 million el mo er a 3.5, le sei a ngelsengesel a udoud el oltobed er ngii a pension er a bek el buil, a bek el rak el mo er a retirees. Me a FY 25 e ng ultebedii a budget el dirrek el mla er ngii a 3 million, e a lebo er a Olbiil er a Kelulau te kuk otebedii. Le ngerang, te mla rongesii a president el uasei ng ngar er ngii a 20 el million el bla lolengit. El mo er a pension plan. Me ng di ngar er ngii a babier el kirel el uoll, e mo sebechel a beluu er a Merikel el release a ikel udoud. A mo last, a sel kmal popular el tekoi er chelechang, PGST. Se er a bo er ngii a COVID. E tia el mlo merek el administration a mlo meleng a udoud er a ADB el orrurt er a government. E dilu el uasei a ki mo kudmeklii a beches el tax system. Mo change er tia el mekut el tax system. Me a ADB a ulemengis a udoud. E te dirrek el mlo meruul er ngii er a dirk ngar er a obis e dimlak el kudmeklii. Sel uldasu el tir a kilengei er ngii me a uchul me ng mlo commitment er tir er a beluu er a Belau el uasei ng kirir el change er a tax. Ng di se er a ngar er a government e ng dimlak a rellii e tuobed. Me ngka kid el president a mlo rullii, e lak de mengitakl el uasei tia mekngit. E ngii el diak de ngar er a chelsel. El ua aika kid el betok el bla kbasech, te mla er a chelsel e dimlak el ruul e a tobedang e kuk mla mo sorir el mong, te uasei ng kired el mo meruul. A lechub aika a loruul ngka el chad er chelechang. Ak kumdasu e kemiu el teru el di dengchokl er tilechang a omes er ngak e diak moldars a chimomiu me ng diak kungil el uasei a temek a mla mo diak me a lechub e ng di ngar. Ia, kmal di kid a soak el kmo, e di mo tebedii a ongtik el eko er kemiu el uasei. Me aike el bla ldu governor a Beliliou el uasei ng di medechel a 10 el klebesei el mo er ngii a sengkio. Me ak kmal olengit er kid el rokui, te kuk kemiu el chad er a Ngeremlengui el mlei. Uasei me bo dedak el rokui e de lmuut el msa techall a President Whipps Junior me lmuut el mo eua el rak. E a lsekum ng di aika kid el kot el eua el rak e ng mla remuul a kmal betok, e a kumdasu e ng lmuut el mo remuul a kmal betok. Ike el bla ldung a tirke el ulekum er ngak el mei, aika a mera el di ngar er a chelid el mei. Ngka el rubak a di mle chad er a Olbiil e mle speaker. Ng dimlak a minority me a majority er a House. Me aki di mle sisiu el rokui e ng kmo ngak el uasei, kid a di omtechei el ua el rokui me lak el bo lengar er ngii a ngar er a ikel, ngar er a ikel. Me di le bo el tabesul a ureor er a House. Me ng mle uaisei. E sel bek mention er ngii el uasei a ngka el chad a mle er a ticket el mla uasei mo a rechad er a Belau a kmal bespes. A mle soal a ki organize er a House. Me ng mlo uaisei. Ng di se er a mle mle longedecheduch e ng kmal a mlo chetik er ngii el tekoi sel uasei a rechad er a Belau a kmal bespes. Me alta ng omdasu el uasei a rechad er a Belau a kmal bespes, me ng mla bes a ikel riruul me a uchul me soal lmuut el mo. Ng di kumdasu e ng diak el uaisei. Kid a rechad er a Belau a diak lobespes. Le kau a chad a temellii a rengum me a kumdasu e ng diak di, bo el klukuk e ng uasei mo bes. Mo chelemekl er a rengum. Me sei kid a kot el chetik el uldasu el mo er a rechad er a Belau el rokui el uasei te kot el bespes. Diak el uaisei. Me ak kmal di mereng a sulel el rokui, el lmuut el olengit er kid me sel sils er a sengkio, el lak dobes er a number 2. Kom mesulang. Kmal mesulang a rengul er a buang er a ikel cheldechedechal. E ngar tiang a toktang e mla kmo se kmal diak a ta er kid el bespes. Kmal di ungil a bdelud el rokui el omdasu. Me kede mo melemolem, e soad e di meketekii el uasei, aike el rokui el mla medung a diak el kora di rikuts. Aika mera el tekoi, e ngar er ngii a rechad el mera el mla mo melechesuar aika kid el ngeso, me a klungiaol, me a ngari, el mo er a rechad er a ureor. Me ng soad el mo msa techellel a ta er a kede mekerior el ng diak a cheldechulel a rak me ng mla retire, ng di ngka ta er a kmal mle ungil sensei er kid er a skuul er a George P. Harris Elementary School, Miss Dela Yalap, me le mei kuk bo ledecheldechedechal el mer kid er chelecha el sils. El ouchais el uasei, mle tela el iaksok el bo mo ngmasech a ududir a resensei, oingerang kmal ngilasech a ududir a resensei. Ko bai meleng a ralm el kora telkib el mekngit a oto er a ngerel, e kmal melasem. Madam Dirrainglai, since we are women, I want to take this opportunity to give you thanks for teaching, guiding, and grooming your sons along with your husband. so that they are being used in the public, not as good businessmen, but also good politicians. And we thank you for that. Oi, ngak a mle sensei, retire. 15 years el kulisechakl er a Koror Elementary School. And then ak kuk mle transfer el mo er a Harris Elementary School. Ngii a mle alma mater er ngak. Kemam el chad er a Ngermid a di mle skuul er a Harris. Me ak uase a le kuk bong me kuk kulisechakl e kulengeseu er a rengeleked, a rengalek er a Belau. As a sensei, e ak dirrek el kmal ngar er ngii a okedeldaol el ureor el doruul er ngii. Uchei er a bo kulisechakl, e a kot ak gather a information, gather a facts, me a resources er ngak, e make sure and I have the correct instructions before ak mo er a classroom el mo olisechakl er a rengalek er a skuul. E ng dimlak a lebo el ureor. Me tia el mer tia er chelechang me ng uaisei. A uchei er a kbo er tiang, e ak dirrek el kmal meketeketang, ngka el president a mle sengkio er ngii er a se er a kot el mo senator, ngii me a brother er ngii, e me lmuut er a chelecha el taem el lerurt el mo president, e ak kmal dirk sengkio er ngii, e le kmal oumerang er ngii. Me ak kora look back to se er a taem er a dengar er a chelsel a COVID. E kede kmal mlo imis el kora medakt, e kmal me kora ketenged el soiseb er a chelsel. E dirrek el ulemuchel e te kmo el uasei, kede mengeroker er a btil a olekall, e ng diak a udoud er a kabelment, a mle meringel el tekoi. E ngii a mo soiseb el mo nguu tia el deruchall, e kid a medengei el uasei, kede di millemolem el me lmuut er chelechang. Dimlak bo dekosokes, me a dimlak de sal kmal mo chebuul. E kid tia el melemolem el lmuut er chelechang, se kid a ta er a ureor el kmal kutab er ngii, me se tia dimlak a lebeot el ureor. Le se er a lemei tirka el chedad el ngar er a ikrel Belau el me soiseb, e a mle part er a ureor a se kede ngoititerir el mo er aika el hotel, e mkar tir breakfast, me a lunch, me a dinner, every day. El uaisei kid el mengetmokl er tirka el ngeleked me a rechedad el mla er a outside el mei. Te kmal ungil el kldmokl el mo er sel lsekum te test er tir el uase te mla mo positive, e tir a release er tir el mo er a beluu. Me a, e? Me, lsekum ng mo negative, e me ng kot el release er tir el mo er a beluu. Me a kumes a ikel uasei ng mera el mle meringel el ureor, e a ikel tekoi el olekoi el kirel a president el uasei ng meduch a rengul, e blak a rengul, e klou a rengul, el melasem el osiik el uasei mekerang e kede olengeseu er a rechad er a Belau. Aika kid a kmal el kilsang el ngar er a chelsel aika el taem el longedereder er a kabelment er kid a rechad er a Belau. Me ng sei kid el kot el sel dorrenges er a rechad er a Olbiil el kmo el uasei, diak a udoud, me a kid el olekall a chemars. Ng kora soad el oker el uasei, te ngera me ng ngar er tia el udoud er a Belau, me kom kmo er kemam el uasei tia chemars el olekall. Me a lebo el chemars e ng mlo er ker aika el betok el udoud. Me sei kid a dirrek el, e lak kom kuk oker er kemam el uasei, a rengeleked el di merola el mo er a ngebard e choitii a beluad. Me kede dirrek el oker er kemam el rechad er a Olbiil el uasei, ngera me kom oker er kemam, me a dimlak ki mengilt el mo meruul aika el ureor. Bai kiram el oker er kemiu el uasei ngera uchul me kede mla metomel er a rengeleked el kemiu a kiriu el mei aika el klungiaol, Me a betok el ikel obengkel el mei er a beluu me a rengeleked a mo sorir e semeriar e kiei er a beluad me ng diak el tobed el merael el mo er a beluu er a Merikel. Me ng kmal mereng a sulir a rechad er a Olbiil el dirrek, although ak mle uaisei, e ng di kmal mereng a sulir el dirrek el ngar er ngii a, te kmal ngar er ngii a kmal blak a rengrir me kede omes er tir, me ke kired el mo meduch el sengkio. E dirrek a kmal di mereng a sulel a Dios el kirel el uasei, ngka el president a kmal mle mechesang el uai a 1.5 years el oldechelakl er a COVID me ng aike el taem el ulureor er a kabelment a uai a di mle 2.5. E sel bo mnguu tia el rodech er a urerel el mei, e mo omes el ngar er a bab el mei er eou, e ke mera el mo melechesuar el uasei, mera el betok a lekidmokl. Me a limis el betok el compared to the former presidents, e kede mera el mo mechas a rengud, e mera el mo mereng a sulel a Dios el kirel a president er kid el uasei ngkang a mera el blak a rengul, e meduch a rengul. E tekangel, ak dirrek el orrenges er a tekoi el uasei ng tekangel el president el sel bo loruul er a tekoi, e ng diak el give up. E plan er a tekoi, e mo tuobed el mo osiik er a solution el mo rullii sel tekoi me ng mo tekoi. Kede kmu el mo ngerang, me ng di kired el lmuut el msang a 4 more years, move forward, e dirrek el move upward. E msang a eua el rak, e kmal klou a rengud e Surangel Senior, dirrek el sel kmal di rullii a renguk el mo soak el sengkio er tirka el ngelekem, me kau a uasei, se er a omkot el mo start er a siobai e ng kmal mle meringel, kede orrenges. Ng di sel kmal soak er ngii a se ng dimlak bo mstart el olterau a rrom, me a lechub e ng chelaus, me a lechub e ng dekool, me a lechub e ng rrom, el uasei ng di bo er ngii a udoud. Aika kid a ikel value me a principles el domes, e ng kmal mo soad el uasei ng ungil a dolilt er tirka el ngeleked el mo er aika el deruchall. Me sel mo mengongeim a mle uasei, e diak stop el melekoi er ngii a sei. President a mle kldmokl er a lebo er a obis. Ng ngar er ngii a udoud el ngar er a pocket er ngii. Se er a lebo er a obis, ng dimlak bo lolasek tia el dudurang a rechad er a beluu. E tiang a ududam. Ududam, e kom kuk di mekar er ngii, e orrurt er ngii, e tiang a ududam a rechad er a beluu, me ng somam a mo ousbech er ngii el mo ungil kudmokl a ikel moktek er ngii. Me ak kmal di mereng a sulel a Dios el kot, el mesaul e Madam Dirranglai for the good job that you did for the boys, I mean the young boys that, yeah. So, I'm praying for them that they will continue to work for us because they are good leaders. E sei kid a mle kmal mereng a sulel a Dios el kired el rokui, e lmuut el uasei, me bo dekachelechel, kachelechel, e dekaukled, e dorrim er a rechad, me tirke el kora dirk ngar er a tkul a ulis, el kora dirk merritel a uldesuir el uasei, sel bo lak modengei el uasei ng techa er tirkang a bo msengkio er ngii le betok a tekoi, e di bo mnguu a report card el mei, e mo omes er ngii. Ongerung e mcompare el uasei 2.5 years versus er a 16 or more years. E a rod a ua tiang, e ak mera el di uasei, a lsekum kede msa 4 more years, ng kmal mo berberingel e bekerredechel aike el ureor el ngii a mo kudmokl el mo klou a oled a rechad er Belau. Sulang. Tia announcement el X-ray el mla er a Ngeremlengui el 191. A lsekum ng ngar er ngii a chad el medengelii a mlil beluu, X-ray el otebedii ngar er ngii a chad el mo merael er a bo longedecheduch a Landis. Sulang. Niuis, ke kuk text el mei me ng diak bo dekatotad er a olkiungel. Me mesulang a teacher Dela, Mrs. Whipps, she's a teacher just like you. So I think you guys both understand how hard it is not only to guide and teach your children, but also the collective children that you have in the classroom. So, shout out to all the teachers. Dirrek el mlo dulii el uasei aika el udoud el dolai er a ua tax me a ngerang me a ngerang a ududed kid a rechad er a Belau. Ng di te ngar er ngii a rechad er a Olbiil el kmo kuk uasei mo mechoit er ker, me a ngar er ngii tirke el kuk oureor er a finance el orrurt aike el mla metutk er a llach. Me a di ungil besul, e bo debsa techellel a Minister Kaleb Udui el ngii a Minister er a Finance, el me bo louchais el uasei ngera kuk osengel. E ngka a ulemuchel er a dirk 90s el oureor er a finance, me ng kmal ungil medengelii elii, e medengelii chelechang, el a telkib el ungil osengel bedul a klukuk. A dang. Andy is a little short, so let me adjust the mic. Thank you, Landy. Mr. President, it's nice to see you again. I've been listening this afternoon, and it sounds like everyone's having a good time. How are you doing today? Is everybody good? Yeah. Yeah, you should be. It's a good day. I mean, we've been seeing these clouds pass by and it hasn't hit us yet. So let me not jinx it and get talking. They said I can do 10 minutes. Landy? I just wanted to say I'm gonna speak in English, obviously. Not because I wanna speak to Mrs. Whipps here. But there are a lot of Palauans out there, like Della just said, that are outside of Palau and they don't always catch what we're saying here. So I wanted to share a little bit of some of the work that I've been doing and what I've been hearing. A lot of the people I work with are from outside of Palau, but they know Palau very well, and they've been working in the Pacific for many, many years, decades, decades long, and are very familiar with Palau. One of the things that I think when we first started working, after President Whipps asked me to be his minister, was they were always questioning whether or not we would do the right thing. And I think we've been doing the right thing, and we've been doing it the right way. So one of the things that I've heard from some of the economist friends that I work with are saying Palau has done more in the last 3 years than has been done in the last 20 years. And I believe that is really true, but not something that we need to brag about. It's something that we can do and we've done in this administration. I just got back from Washington, D.C. last night. I came back a little early because I felt it's really important to be here to talk to everyone. But also I felt it was important that I go to Washington and talk to the IMF and the World Bank about how things are going here and how they can help us go even further. Oh, hi, Roland. It's nice to see you. And I had a very good reception from the IMF and the World Bank saying that we have been watching you and you are doing really well. And I told them, you know, we're just doing the job. This is what needs to be done and we're getting it done. A lot of this is really because of President Whipps. I think Lundy said I started in the 90s. I started, like, 1991, after I finished college at University of Guam, and I came back to Palau to help build this country, like my father and all of my uncles that were serving in the Senate and everything. But since the 90s, ever since I started working for the Ministry of Finance, there was one thing that we kept escaping, and that was development of our economy. And I think that's something that needs to be done by someone who knows how to do business. And that's Mr. Whipps. If you look at the numbers, Palau is doing very well. We were able to negotiate a compact that respects our position with the United States, something that is more respectable than what they offered us and said, "That's all you're gonna get." And it's because of Mr. Whipps that we were able to double that amount. And there's a lot more coming. Like people say, there's plus, plus. A good example is the hospital. That hospital is gonna cost us a lot of money. It's gonna be a really good hospital. And that's coming. We just didn't get the money because we didn't say what exactly we're gonna be spending the money on. And there are more projects like that that are coming up. There's money like the 20 million that came in for the pension plan. There's more support that's gonna come and help us to correct some of these problems that have been around for too long. But if we were gonna work on another 4 years, what will we work on? And I think that's gonna be developing the private sector. Because after 20 years, we will continue to receive money from the United States, but we should be making our own money. And why is that important? It's so my daughter, who's in University of Hawaii right now, and a lot of your nieces and nephews, sons and daughters who are studying abroad, have something to come back to. And I think that's worth another 4 years of investment with the Whipps. So thank you very much for letting me speak in English. Sounds like everybody understood what I said. But I'll let the program move back to Palau, and thank you very much. Me mesulang, Minister Udui, er a ikel cheldechedechal. Aki betok er kemiu a mla ngar er aika el town hall el dongedmokl el obengkel a President. E aki mla er a beluu er a Ngaraard, e ng ouchais a Minister el uasei, tia el mlo merek el sengkio ng dimlak el ta er tirke el chad el mei omolt el oldubech er a President. Me ng diak dodengei el uasei ngka ng mle sengkio er a President, ng diak. Ng di sei a osengel a President el kirel a okedecherul me a omengetmeklel a beluu er a Belau. Ng diak lolilt er a rechad el uasei mle sengkio er ngak me a lechub e ng dimlak. Ng melilt er a rechad el uasei ngka el chad a ngar er ngii a duch er ngii er tia el ureor, ng sebechel el ngosuterir a rechad er a Belau, e mlo melilt er tir. Ng di kumerang el kmo tia el merael mei el sengkio, ngar er ngii a Minister Udui. A kumerang el kmo tia el merael mei el sengkio, Minister Udui a mo sengkio er a number 2. Ng diak el ua last el kora ulemededeng e ng kmal bleketakl el chelsel er chelecha el taem. Me a di ungil besul e dimlak bo losaod er ngii a Minister Udui, le ng dirrek el mla tmuu er a remuul el melekoi aika kid el klou el letters el PGST. Ng merael el mla tmuu. Ng di ngerechelel me ng diak el sebechel el stop el meruul er ngii. Ng di ngar er ngii a tokubets el ngloik el kmal orrengesall aike el tekoi er a chelsel sel chelitakl, me kede mo mekedong er tir, me te mo merael mei. E Speaker Anastacio, mo er kau me kede mo klasengkem, e ngloik er sel beluad er tia el bita. Aba. e ng dirk betok el merael mei. Sel sengkio er a speaker a locha oba loader, ngera el oltak er ngii el mei. Me ng ngar er ngii a sengkio a ta el President Whipps me a First Lady el mo er a remeloik er a Imeliik el 200 el kluk. Sengkio a Vice President Senior el 50 el kluk. El lose a sesei to 544 PGST team. Me a sengkio a Senator Ngirchebang el 50 el kluk. Me a sengkio a Omigol el 20 el kluk. E hallelujah el mei el bebil. E bo lekedorm me sel medal oluches el mo bai mo sengkio er sel sils. Me a di ungil besul. E dodektak a chimal el kirel a chetengakl el president er kid, Surangel Whipps Junior. 4 more years. Mla medung a sus, Mister Urong. Me a dik kot el uchul e bai di obutkeu er a mirubul Belau el obengked, er Belau, me a rekemesik. Me a rebek el chad er Belau a ngar tiang, ngar er a beluu er a Ngcheangel, delegate er a Hatohobei, el mo er a Hotsarihie. Uaisei. E kid a, ak medengei a Governor Roberts uasei, ng kot a Beliliou, di ngak a oumera uasei, ng kot a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie. You know, ngak a kmal di mle kekerei el buik, e omdengei a tekoi el politics. Le demak a kot el mle soal el remurt el mo omtechei er a rechad er Belau. Er a bal, kid a di medengei el uasei ng di mle er Belau, se hal ak remurt el mo er a Congress of Micronesia. Me a lerurt, e ng iueklii a beluu er Belau, e tela el sengkio el ngilai. 17. Ngirturong, tia kmal klou el 17. Me ng mo er a Ngerusar e mesterir a ureor el uasei, ak kmal di omuchel er kemiu, kemiu a kmal betok er a 17. Ng di, you know, ak silubii er a demak a merael el tekoi. Ng kired el tekangel, le soad el mesiou er a rechad er Belau, soad el beluu er Belau el mo ungil, e ng kired el blak a rengud. E diak di give up. Ak kora omes aika el note er ngak le ngak a kora mle soak el tir el kora mengedecheduch a tekingem mo ousubes e. Kemiu a di medengei el uasei sel dengar er a Soraeng a lsal ngesonges e ng eru el sikang. E ki, oh, di ungil e Belau. Diak, a lekulasem e sei dirrek el sel rule a dirrek el mereng a di 5 minutes. Di tia kid. Kid a mla er ngii a techelled er sel bo lururt a demak el mo er a Senate. E kede mlo dmaut el obengkel house to house er a beluu er Belau el ngar er a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie. Le ngera uchul? Ng mle soad el mo medengei el uasei ngera ulengulir a rechad er a beluu. Ngera ikel kired el dmak el mengedmokl el smisichii Belau, rullii Belau el lmuut el mo ungil er a klukuk er a rengeleked. Ak kmal di remember, aki mo er a beluu er a Ngiwal house to house, e ng dirk mlo er ngii a omerael el mo er a Iowa. Te uasei, a Iowa a blil a ngar er ngii a mla merael. E mo er a beluu er a Medorm, ak mesa betok el blai, el mo mekesai a rechad er ngii. Me a limis mekngit a rael el mei, me ng meringel er kemam a ngar tiang e ngar er a ureor er a beluu er a Oreor. Ak kmal dirk medengei aike kid el ngii a mle urunguled. E kid a mlo remurt er a 2016 el mle medengei el uasei, aike kid el urunguled er a rechad er Belau a uchul e kede semeriar el mo oureor, mesisiich el kirir. Le kede oumera el uasei ng kired el dmak el kutbekii a ungil klukuk el kired me a rengeleked el merael mei. E kired el mesterir a klaumerang el uasei a klukuk a mo ungil. Uaisei, they have to have hope. E sei a ultuil er kid el dmak el oureor. Uaisei, together. Ak kora di soak el share el uasei a lururt er a 2016 me a number er kid a mle together. A bo dorurt er a 2020, me ng together. Me chelechang me kede lmuut el together. Di kid a diak el sebeched el ngar tia el chelecha el sils a lak dultuil er kemiu. Me ak mera el mereng a suliu er a klaumerang er kemiu. E kot el uchul, e ng kired el mereng a sulel a Rubak el Dios. Ke mereng a sulel er a omengitikaik er ngii, me a klengeltengat el kumerang el uasei se kot el ngar er a bab el klengeltengat, me ng meskid tia el beluad el ileakl el beluu el tokubets el beluu el di kid el mengedereder er ngii. E ak kora omes er tia el uchul, ng chedelekel a keanged er sei, ng chedelekel a keanged er sei, ng chedelekel a keanged er sei. E kid a di mera er tia el kelkolt, tia el ungil el chuut. Ng ua el classroom el di mla mo air condition e. Uaisei. Me kede mereng a sulel a Dios er tia el techelled el ngar tiang e ulderungel. E dmak el celebrate a ikel bla deruul, e dmak el omes a se ngera kede mo meruul er a klukuk, me a ikel merael mei el klebesei. Kid a mle medengei, ak mla di mereng a sulel a First Lady. E a ultuil ak mereng a sulel a Rubak el Dios el mlo sebechel el meskak a First Lady. E mereng a sulel a Rubak el Dios el, a dimlak a choice er ngak a se ng techa mo mechell er ngak. Di mereng a sulel a Rubak el Dios er a Rekemesik me a Dirraingilai el tir a mlo sebechir el omekeroul er kemam. Kid a milsa siasing er a beluad el udoud er ngii, Vice President, delelualo. Uaisei, kede mle se er a delengchokl er a beluad, me di mle delelualo. Kede milsa keizai er kid, di mle kora el bedul bab, ng oldengelengel. Kede milsa compact er kid, el milkerang. Ng olengesonges. E a tax system er kid a mle chemars. E a belsed a di melekek. Me kid er se er a detuu er a 2020, e a dirrek el mla mo olbang er a COVID. Ng di kumerang el uase ng kltarreng er kid, omengitikaik er a Rubak el Dios, e kede mla iuub. Aike el kot el meringel el chelbengeled a COVID me a tax reform. Tia el mlo ika di PGST. Kede dirk mesaod er ngii el mei er a chelecha el sils. Ng di tiang a tax reform. Tiang a kumerang el uase se otutii sel tekinged el uase ng kot a rechad er a Belau er a chelsel. Le ng di ta mars e remuul a udoud el make sure e mo olengeseu er a rechad er a Belau. Sei a moktek er ngii. Me ng sebeched el mengedmokl a delengchekled, e mengedmokl a kabelment er kid el mesiou er a rechad er a Belau. Me ng, a kumerang er sel tekoi el ngar er a Biblia el betik er ngii er a Ecclesiastes er a kot el mo er a 11. Ng uasei, ng ngar er ngii a temel a rokui el tekoi. Ng ngar er ngii a temel a bek el sim, me a lechub e ng seasons er a eungel a bab el uades. Ng ngar er ngii a taem el bo domechell, ng ngar er ngii a taem el kired el mo mad, ng ngar er ngii a taem el kired el melalem, me ng ngar er ngii a taem el kired el meritem. Oh? To harvest. Mo sues sel tekoi er a Belau el mo tekoi er a Merikel, ak di mo, tia el urak a mo interview ng di. Ng di ngar er ngii a taem el dorrakl, e ngar er ngii a taem el doleketek. E ngar er ngii a taem el delangel, e ngar er ngii a taem el dengar er a deurreng. E ngar er ngii a taem el delangel, e ngar er ngii a taem el doloik. Me a kumerang el uasei, kid a kired el di meringel oureor, e di meringel mloik, el kirel a klukuk er kid. Me a kot el uchul, together we conquered COVID. uasei, a kired el lmuut el mesimer. Ng di kede mle ultuil er a kltarreng, me a resemmong e mo dmai el uasei, ngera Minister er a Health, we have to move forward, not backwards. Dirrek el medengei el uasei, kede mlo dmai e melisiich er a hospital er kid, e kede mlo uasei, tekoi er a uriul a ungil, e klou a ultutelel, e melemolem el kired el melisiich er ngii, me a tekoi er a skuul. E rirellii a ministry er kid er a human resources. E le kede oumerang el uasei, ng kirel mo kot a rechad er a Belau el oureor. Ng diak di domes er a rechad er a ngodech el beluu, domes er a rechad er a Belau. E Ministry of Education. Kede oumerang el uasei, ng kot a rengeleked. Ng kede mereng a sulir a resensei er kid, me a reprincipal, me a rebek el chad el ngar er a skuul. Le ng mle betok a ikel changes el mle kirel el kldmokl. E kede mla ua taut e meruul e ngeraul a kot a rengeleked. E kid a medengei el rengul er a Ngeuang el uasei, ng kekedei a dosaod er a pension plan. Ng di mesaod er ngii. Ng kired el ruoll, ng kired el mengetmokl er ngii, e kired el mo dmak e sumeklii. Ng kede mla speak a udoud el mei, ng di require a llach el mo reform. Ng kired el di tmuu e kudmeklii, me ng mo kldmokl a klou a rengud el uasei, ng sel melemolem el mesisiich. Se dirrek el kirel apply el mo er a tekoi er a SS. Le ng ua, kid a diak el kired el kerekikl er tirka el silver hair. Kede kerekikl er tirka el ngeleked el dirk mlo oureor el uasei, me se retire, e ng ngar er ngii a bo lolai. Ak medengei el uasei, kmal betok a soad el meruul. E kmal betok a soad el uasei kede mo remuul. Ng di kmal di remurt a tekoi er a uchul er ngii. Ng ngar er ngii a plus me a minus. Me uaisei? Me ng sebeched el kmo uasei, ak di rullii tiang e a katertilang. Me ng ngar er ngii a udoud el mei. Sel diak dekengei er ngii, me ng kora di domals er a rengeleked. Kom kongei tia. Kid a kired el meliues er tia el beluu er a Belau el mo er tir el lmuut el ungil er sel dengiluu. Di soak el mo share a bebil er a mlo, aika el mlo merek el eua el rak a bo dechelebangel. A detuu e kede already kede blals er a fiber optic cable el okeim el million. A rechad er a PNCC a kmo er kid el uasei, e de lmuut el melsid, me ak hal, hal, hal. Kid already kede oltak er a klou el blals, a me dosiik a rolel. Me ak mereng a sulel a beluu er a Merikel el mla meskid a okeim el million. El teblo el tekoi a bo loruul. Mo meruul a ikal dengua er kid el mo 5G. E tia el klou el baeb er a internet el mo er a kerrekerngel el me ngmasech er a Ngeremlengui me a Ngardmau a kmal diak a belkul a lsekum a obliil a diak el fiber el mo er a blai. El a rokui el blai er a Belau a di mo fiber. Ng kired el make sure a ikel techall a de sisiich e ngosonges a ikel ngii a uchul a rengeleked a mo metacherbeserir a kluk. Ak dulii tiang, a detuu er a obis e mla meruul a airport. Kemiu a medengei er sel lak ngar er a obis, ak dula se tia el airport, tia mo chelebuled. Le ngak a dimlak kumerang er a tekoi el uasei dongoit er a 4 el million el meruul er a beches el terminal building. E sel bo lemerek, e tela gate er ngii. Ng dirkak el change. Ng di sel mla change, mla mo kloklel a rechad er a Siabal for the next 25 years. E sel 3.3 million el dul ngar er ngii a di ial bel tur a mesang. Ng di tia kid a ktilil el mo er a rechad er a Siabal. Sel mei el Minister of Foreign Affairs a kmo se, Udele Minister, tia kid a kisang. A blal President e ng tia dimlak el priority. Ng di mla mo, e le a diak el change er ngii. A kired el di meruul er ngii, omdasu el uasei, mekerang e ng mo ungil. Ak di olengit er kemiu el uasei mo osiik er aike el rokui el skoki e di mo kerd er a beluu er a Belau. Me ng mla merek a skoki er a Australia el mei er a beluu er a Belau. Ng dimlak a ngar er a mong. E sel kot el klou el skoki er a Australia el Qantas a mo sebechel el mei er a Belau. A rechad er a Siabal a debo er a uasei, a tia kid a JAL el merael e ikang, ng di kede uasei, tia me ng dirk ngesonges. Me sei kid a United el okiu el mei er a, el mei el okeim el buil. Le kede oumera el uasei, ng kirel mo betok a rokui er kid, me sel de mera el harau el sel, e merek el nguu Belau el mo ruchei. Kede mereng a sulir a rechad er a Taiwan el mla restore aike el flight er tir. E mereng a sulir a rechad er a Siabal el kingei el uasei, me aike el gate er kemiu a mla mo mechut, ng ngar er ngii a 5 million el eko el replace el mo er a beches aike el gate er kemiu, aike el jetway el mo er a skoki. E a rechad er a Siabal a melemolem el uasei, e aki meskemiu a ngerang, a Minatobasi, aki meskemiu a beches el baeb el mo replace aike el asbestos er a chelsel a beluu er a Oreor, e rullii a beches el port er a beluu er a Ngatpang, me ng sebechel aike el siobai er a beluu er a Belau el chad el omenged a sebeched el omekeroul el mo meklou el lmuut el export a ngii el mo er a beluu er a Siabal. Le kid a oumera el uasei ng kired el balance er a tekoi er a ungil a klengar er kid me a economy er kid. Aika a kired el dmak el merael. Le kid a uchul e kede meruul a bul e Ngirturong, me ng sebeched el melemolem el ngar er a chei. Uaisei ng diak? Di soak el share el uasei, a dirrek el ta er a mlo chelebangel a tekoi er a sewer. Me ak medengei el uasei ng betok a mondai me a rechad er a Olbiil el uasei, lak merael a loan er a sewer. Me ak kmal olengit er tir el uasei, ka hale, a bla lsabelsed. Kede kilengei er ngii. Me doutekangel el harau el sel, e kede kilengei el mo melai er ngii. Bai dosiik el uasei mekerang e se meklii. Me a ADB a uasei, oi, ngesonges, hale, ke ngosukemiu el kudmeklii sel remaining, e lak bo de blals er ngii. Kede dirrek el mle medengei el uasei, a water system er kid, se er a bo el di kid el oungerachel er ngii, ng mle require another $15 million el mo. A housing el di kid meklii, a mle ungil uldasu. Ng soad a housing er a bek el chad er a Belau. Ng di sel loan el di ngiluu, el chelecha el sils e kede harau er a 6% el interest. E mla mo melsel a kabelment er a beluu er a Belau, el kid el rokui el chad a harau er ngii. E a rechad el ngilai a blirir a harau er a 1%. Me ng kmal ungil a dolengeseu er a rechad. Ng di ng kired el lmuut el smisichii se kid el lokedecherur a blai, me ng understand el uasei tia el chelengel el rokui. Me ak di olengit er a rechad er a Olbiil el uasei, me lak bo lerechedel tia el Saudi loan. Ng ngar er eou a interest er ngii e mo help er a rechad er a Belau el omekedechor a blirir. E kid a lmuut el osiik a beches el techall, a Palau Savings Bond. E olkakes a deleuill el osiik aike el rokui el techall el help er a rechad el omekedechor a blirir, e ng uasei, sei a kot el klou el ngeso el sebeched el rullii el mo er a rengeleked, me te mo semeriar el lmuut el mei. Ng soad sel bo el taem el rengeleked a di ngar er a ikrel a beluu er a Belau, ng mo sorir el lmuut el mei, e oureor e start el mengkad a blirir, me sel lekered e te di mei el ua kiis el open er a blai. Kede oumera el uasei, kid a mera el ngeltengat er a rekakerous el chad el kid a mo sebeched el dmak el oureor el obengterir er aika el mlo mo merek el eua el rak, el ministers er kid, a rechad er a obis er a president, me tirke el mle help er kid er a compact negotiation er a beluu er a Merikel, a kumerang el uasei aika kid, me tirke el betok el mle advisor er a Minister Udui, a kumerang el uasei kede mlo dmak e kudmeklii a compact el lmuut el ungil er sel mlo dars. E le ng uchul, kede mle together. E sel kot el sorir a rechad er a Belau el mesaod er ngii, together, ng dimlak di el president, together, me a lak kuk a tia el chetengakl el dirrek el mo mesterir a rechad er a Olbiil. Le ng together, e tia el llach a mlo llach. Uaisei? Me a uchul e chelecha el sils e kede meritel me a redechel. Ngera ikel redechel? Ng mla mo er eou a tax el deharau er a ikel tobed er a ikel ududed er a bek el sils. E mla mo melai a refund, e melai a child subsidy. E mla mo er ngii a udoud el sebeched el help er a re silver hair. E olengasech a ududir tirke el tokubets el ngeleked er a ikel ulusuterir a bek el buil. Le kede oumera el uasei ng diak a chad el kirel mo choit. E a lsekum kede ngar er a plus, e a rechad er a Belau a kirir di ngar er a plus, diak el ngar er a minus. Me kid a minus e ngar er ngii a chelebuul. Uaisei, le tia el chelebuul a diak di el Belau. Ng beluulechad. Ngar er ngii ikel merael isei el chad er a Belau el mlo omes er a Putin, me ng diak koseng ng mla mei e ng diak. Dirrek el mei, dirrek el mei. Dirrek el mei, dirrek el mei. E ng mle soal mo ker er ngii el uasei tia el cheral a chelung er a Wiarba. Ng di kid a kired el medengei el uasei, aike el diak a control er kid er ngii. Ng di kede mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau el together, e ngera, ng teblo el raise el mo er a rechad er a government me a state. E mla mo er a raise el mo er a private sector. Uaisei, Governor, me chelecha el taem e a rechad er a Beliliou a di ngar er a raise and refund. Tia kid a di bo ktelii. Kid a kmal soad a beches el tekoi. Kede mla er a 2G. Uaisei, e mo er a 3G. E mla mo er a 4G. A ngar er ngii a rebebil el sorir el bak el mo er a 2G, a diak de ungil de mo er a 5. Five. A kumerang el uasei, kede kongei el rokui el uasei, ng kired el mo er a 5G. A kulker a chimo er a buik er a, ki mla er a interview, a kulker er ngii el uasei, me a mla mo 5 dollar, ng ungil de bak el mo 4.25. A kumerang el uasei, a rokui el tekoi a kirel di merael kede uluuchei. A last el check a sel dengar er a ert, kid a obengkel ngar sei a chad er a beluu. Ng uasei, a last el check a sel dengar er a ert, sel dengar er a kosta, e ng kmal beketimer. Uaisei, di sel mo kahoe, e tia el ert a mo bekerurt. Diak di mo bekerurt. A mo uasei, ng kired el nguu a remote el mo terngii, e ioset er ngii. Me kede mla nguu a remote el mo ioset er ngii, le ng kirel uaisei, le ng kired el obengterir a rechad er a Belau el mo mekerang. El mo ruchei, e mo er bab. A Biblia a kmal bleketakl er a Romans 8:28. A bebil er a taem e mo er ngii a tau, e mo er ngii a sers el eolt, e mo suebek a rengud. Di a Romans 8:28 a uasei, a rokui el tekoi a dmak el oureor el kirel a ungil. El mo er tirke el oumerang er ngii. Uaisei, le ngar er ngii a ungil el uchul. Me ng di bo close el uasei, dolemolem el together. Uaisei? And continue to move forward for four more years. Kom kmal mesulang. A di announce er tiang el Mister President, a Machol Parok. Tia di announcement el Black X-Ray, Airai Plate, el open a window er ngii, 5394, please. E a Neiuis a dengar er a rokui a kmo ng uaisei a uas. Aika di teblo er a sengk, kom ak di announce, e kid a kora ongellid, e melbedebek aike el tekingel a president. Le ng uldesuel, le debedebokel, e kora di ngar er a omeleked. E bo de invite er a Kendall Titiml, bo liteklii sel cheliteklel el title er ngii a kmo Dodersii Belau. El kora mo er a domit el cheldecheduch er a president el mer kid er chelecha el sils. Aike el teblo el sel a mla er ngii a mla er a Dirrurechudel el Sairong Ngiada el okeim el kluk, me a okelem el kluk el mla er a campaign manager er kid, former Governor Yossi Adachi. Ngklek el title er ngii a Dodersii Belau, e tia kulibech er ngii el mo er a youth er Belau. Because you know Belau is such a beautiful island. In exercising our inherent sovereignty, we the people of Palau proclaim and reaffirm our immemorial right to be supreme in these islands of Palau, our homeland. We renew our dedication to preserve and enhance our traditional heritage, our national identity, and our respect for peace, freedom, and justice for all mankind. In establishing this Constitution of the Sovereign Republic of Palau, we venture to the future with full reliance on our own efforts and the divine guidance of Almighty God. Sulang. Sulang. Ng diak medeluut el mer isei. Ng dirrek el mla er ngii a 20 el kluk el sengked a speaker er a Imeliik, Lucio Obak er Bau, el mo er sel Ngloik er a Imeliik. El a tia kuk 20 el kluk el sengked a Vice President el mo er a Kendall Titibel, el kirel sel chelitakl, Todersii Belau. Sebeched el melemolem. Tia dirrek el 2 el kluk el sengkel a Kendal el mla er a Siwe Solang. E kede mo melemolem, me kede locha bek el chad el betok er kid a mla er tia el sel ongeru el buil. Me se er a dengar tiang a kuk el bo olkiung er tia el medal a mle Oukerdeu Patrick Tellei, Doctor Patrick Tellei. E ngar tia el obengked er a Ieta Sils, me ng dirrek el soad el mo mesa techellel, me ng mo kuk el chedal el mer kid. Ng dirrek el mla mekedmokl a betok el ureor, el president a kora ua mle medal a ikel ureor el mo er a skuled, me a dirrek el kuk di osengel el meketeketang el chad er a skuul, e chad er a buai, e kemanget osengel el omes el kirel a beluu er a Belau. Oukerdeu a Patrick Tellei. Me a ungil el sils el mei er a rebek el chad el rokui. E kemsiik me a rokui el rubekul Belau, me a President, me a Vice President, me a re Ministers er tia el government. Kede mla er tia el se er a 11 el kebesengil a buil er chelecha el rak. Me aike el lolekoi Chief of Staff el ngii a MC er kid er chelechang el uasei ak kora ulebangerel tia el se er a lebo el metib er a rengul el rubak el uasei ng mo lmuut el mo dersii a ngklel, el mo remurt el mo mengeteling er tia el beluad er chelecha el merael el mei el sengkio. Me ak ngar tia e Ngirasibong er chelecha el kebesengei el mo chairman Isechal, ak di ngka chairman er a, co-chairman er a committee, chairman er a board, me kirek el recognize er ngii. E dirrek el di ouchais el uasei Ngirasibong a bek el telecherol e ng me duum a remengeteklel a beluu, el ileakl a ues el mo er tir, e ng ngar er ngii a uchul e te me duum el mo mengetakl a beluu. A rechad er a English a uasei ng generational leader. Ngak a diak locha el chemat er a rechad, e ng di ngka el mle ngalik er ngak er a second kankan el Mister Surangel Whipps Junior, a kmo loia er seikid el category. Ng di soak el mo mechelii tia kid el kedeb el cheldecheduch er chelechang el mo lmeng a tekingel a Dirrainglai er se er a February 11 er a dengar tiang. Ng medengei el mla remenges, e ng ngar er ngii a rebebil er kid a rechad er a Belau el meterkakl a longedecheduch. Me te kmo el uasei ngka el buik a di omekb itang. Me se er a bek el omedecheduch a ngka el mechas, e ng ulengit er kid el rokui el me kldibel er tiang e kede kilengei el uasei bo detikuii a ngelekel el mo delal, e de nguu e ng oumera el uasei te mla kutmeklii a odersii el mo sebechel el rullii tia el beluu er a Belau, el mo er iak el mo er sel domdasu er ngii. Ak ulengit me kemiu el chedil el ngar tiang, bo mongedecheduch er tirke el bebil er a rechedil, e a kot el bo er ngii a bo er a ungil cheldecheduch el mo er a rengelekek, me lak el meterkakl el mongedecheduch el mo er a rechad. Me uchul e kid sel, kid el rokui el chad er a Belau, sel bo domekrael er kid, e do el telkib el mo er a bedul er kid, e kid el rokui el di ngar er ngii a ucheled el mla er a kmo kede mla er ker el mei. Me ng diak el kired e eou el mer tiang el chad er a Belau e bo lemeterkakl el omengedecheduch el kired, tokuni a ngeasek el kekerei el chad el mla denguu el mo er seikid el category el uasei generational leader. Bek el telecherol el me duum a tirke el mo olab a deredel me a menguteling er a buai. A kuk lak obetik a kngtil a chad el mo uchul e ng sebechiu el di mo tbechikung, me a lechub e di mengialuk, e ngii el cheteklii a beluu el kuk mo er a, el mo er iak el mo er a ikel lolekoi el mo er a next el taem. Ak dulii seikid e hale di bo kulekoi ikel tekoi el kak a medengei el ngar er a chelsel. A kot el uchul a President Whipps a diak el chedal a Micronesian Voyaging Society. Ng dirkak a ta el chedal, e dirkak a ta el lolasem el olengit el mo chedal. Tiang a longutelek er ngii a Uchelsias el Sialum Etpison, me a Doctor Yano, me a Maderangebuked. Ngka kid el president a uleker el uasei, ngera kom ousbech me aki dilu. Ng diak a iosang er a MBS e ng mo 10 el rak el ngar er ngii. Le a iosang er ngii a mla mo merek el 4 el rak. Me ak mereng a sulel el kirel sei. Ak melengelii el tekoi, le ng mla locha me ng mla tirka kid el bebil er a rechad a tirke el mla mo drink el mla mo duoseb er a skel a udoud el mo olengeseu er tia el program. Ngii a rirellii. Ng dirrek el uleker e techur. Uong. Uleker el uasei tia kid el Academic and Science Building, ngera me ng dirkak bo ledechor? Me ak mo ng diak, ng milkedmokl. E tiang a lulengedmokl er ngii a mle Minister Kuartei, Minister er a Health, me a Doctor Dever, a dirrek el omechell er a remo Maderangebuked. E merekong e ng di sei kid er a kuk youth er a sengkio a Siansong. E ngii a mlo hire, a mlo uchul, a mlo diak doruul er a sei kid el Academic Science Building. Ngak a mlo medakl el mlo mesa president, uasei dengar sengkio el mo mechederelii tiang e ng klou a uibuul. Ng dimlak bo el tekoi me kede mle lose a 8 el rak el kirel sei. Ak di mereng a sulel ngka el rubak el ng di siliseb, uasei a step down center a mo dechor, me a Academic Science Building a mo dechor. Me dul mo merek. Ng dirrek el sel lebo er ngii a soal el mekedmokl, e ng diak el di ngua de ngua kortektii. Me a lechub e ng di merael el me kmu el uasei ng soak el mengedecheduch er tia kid, ng kired el, ngera kired el kede mekedmokl er ngii. A chimo er a dirrek el kmal kureng a sulel, ng dilu el uasei, morael el mo mesang a ulekum er a Ngiraitei el Doctor Yano, e kom mla er a, kom ulebengkel a Siansong er a omengedecheduch er a 2009-10, e ulebengkel a Arnold er sei kid el mlo merek, e merekong e a mera er ngii tia dimlak el kirel el tuobed er a buai el amount, e ng di tia el Belau ng uaisei el di ngar er ngii a omersei, tia el, aika el non-disclosure agreement el sign aika diak oltutelel. E ng di dilu el uasei bo mo mengedecheduch er a obekuk, kom mla ngar er aika el teblo el uldesuel, bo mo olengeseu e mdengchokl er a omes er a olengeseu er a Minister Kaleb Udui Junior. Me aki kmal mlo ungil a rengmam el mlo obengterir, e merekong e olengeseu er sei kid el cheldecheduch, me aki kmal mereng a sulel a Minister Udui er a ungil ureor el kildmeklii. Se uchul me ng ungil milkedmokl, ngka el rubak a kemam a mle medengelii a Ambassador Karen Stewart a ngklel. Telkib el metengel osengel el redil, ambassador a urangk er ngii, dimlak ki medengei el kmo ambassador el mo er a ngerang, di ambassador a urangk er ngii, el kmo mengedecheduch el omtechei er a Belau. Aki kmal mlo ungil a rengmam er se er a lebong el dul er ngii el uasei, ka diak el sebechem el omtechei er a kabelment er kau a lsekum mengedecheduch er kau a kabelment er kemam, e ka dirk mo melangei er a kmo ngike el kikam. Le sel mo omtechei er a beluam, a Kaleb a omtechei er tia el beluu, ka dirk du ongtemam e ka dirk mo oker er a kmo ng techa. Ng diak el sebechel el uaisei. Kede batai me kede medengei el uasei ng uchul e mlo mengilt a mo omtechei er a beluu er a Merikel, diak di blo lungil er a Marshall, e ng dirrek el mlo ungil er a FSM. Me ng kired el sel kulengedecheduch er tir a kmo klou el omrot el chemat er a President Whipps, tir a dirrek el di omrot er a eungel a tebel, e ng kuk diak a lluchulel. Sel kuk A rubak a uleker a teletelel a skuul. Ng uase ngera me ng kmal merames a delongelel a tuobed er a bachelors e kuk mo er a masters. Dilu president, ng ngar er ngii a cheldechedemam el obengkel a Palau National Scholarship, a udoud sel beskemam a ki oldubech er a chimo el program. Sel kim start er a BA, e ng edei el rak el diak a masters program, le kede mengiil er a BA el mo merek, e ng kuk mo start a masters. Ng tirka sel start te mla mo edei el rak el ongiil, me te mla mo edei el rak el bo luodel, me te mla mo edei el rak el kmeed er a retirement. E ng uase, e ngera me ng diak de fund er ngii me olen sebechel, me ka lemei a uldasu. Me aki di mle mengedecheduch, a ltobed a iosang a mla tuobed. Tirke el Pacific Masters cohort a tuobed er a May 2025, el osisiu el taem e ng merael sel bachelor's degree. Dimlak ki mo ngiil. Ultobed a udoud. Oi, kede mereng. mereng a sulel a President, e dirrek el kmal mereng a sulel a Speaker Anastacio, me a Mengkur Rechelul, me a President Baules, me a Chairperson number 24, a Rokebai Nabo, el tir a mengetakl er tia kid el omerael e te ngesuir a President, me tiang a mlo tekoi. Le ng mera el diak el sebeched el oidii a taem. Sel kuk el temir el sebechir, e ng kired el fund er ngii, e ng ngar er ngii a ngeso el kirel. Kemam a ngar er ngii a noontime lecture. Aki ulengit el uasei me dokerir ngike el sebechel oked er tia el tekoi el oderderii, me bo el lecture er a PCC. El ua ngklel. Uchei er a de launch er tia el ngemur er ngii el ngar er ngii a mloik el kirel. E ng mle ngii me ngike el Turang el Imo, me te mle er a Assembly Hall e oderderii tia el tekoi. Me sel lederderii e ng mlo diak a rrau el beluu er a rechad, me te kmal di chelusem er a rechad e te medengelii tia. A rokui el tekoi a di ngar er ngii a terechedel me a klungiolel. Ng di se kede kmal ngar er a olkai el omes el uasei tia ng telkib el oberaod a ungil er ngii, a diak ng telkib el oberaod a terechedel. E merekong aike el kuk terechedel a doureor el kirel, e a klungiolel a kired el dmak omrotech el kirel kuk mo kuk mo ungil. Ng mle klou a tekoi er a rechad er a Merikel el ki bong e te uasei, kemiu kom mle medengei el uasei tia el resident tuition. Eou, tia el resident tuition a belkul a uasei, om ngar er a Ordomel er a Irrai, me om ngar er a Ochariki, e bo mtobed er a high school, e bo er a skuul er a Merikel, e tia el agreement a rullii el uasei kom mo harau a resident tuition. Obo er a Chicago, kom harau el di ua mad el mlechell e mukeroul er seikid el beluu. Tia diak el kekerei el tekoi. Even me a rechad er a Merikel, ngar er ngii a chimo el beluu er a state er a Florida, telkib el mlo oker el uasei tia el beluu ng sebechel di miu el mengedecheduch er a amt er kemam e totobed a llach. Ng locha kiriu el mo mera el uasei tia el ileakl el beluu el sebechel di tir el mengedecheduch er a belumiu, a belumiu a kiltmeklii. Me kede omerotech el mo er a president, me a kirel el mo er a beluu er a Merikel el kiltmeklii. Seikid er a 11 el kebesengil a buil me de ngar tiang. E merekong e mle kirel mo mengedecheduch a Ngirasibong, e ngar er ngii a Kais Chemrung el okedong el mei me ng merael. Me ng kmal diak kubes er seikid el ki ua de kora mlo kolek er seikid, kora kmal mlo a rokui el chad a kmal bla el ua er ngii a klou el bis er a klou el sikes, el osiik er kau, e ng kmal ungil a rengud er kau tiang, ngar tiang er a uchelel el me lmuut er a chelecha el taem, kmal mereng a sulel a Ngirasibong. Ngka el President, Minister Uherbelau, kid tia tekoi, moker er a tekoi, e metiit er ngii, di metiit er ngii, di me bo do betik er sel sebeched el rullii e ng mo ungil. Me kede kmal mereng a sulel, le ngak a diak el, a le President a di kuchais er tia el chimo el tekoi er a kankan. Ngak a kiei er a bita er ngak er a ulaol er a kankan er a 2005. E tela el bo lolekoi er a month to go a rak, te mo ungil mesuub el melekoi er tia el tekoi er a Belau, le ngak a ngar er ngii a techellem. Already that time ak ngka el buik a sebechel tia el tekoi. Me kirem el mo ungil melekoi el rechad er a Belau a telkib el obengkel a tekingir sel lomdasu er a chad el mo er a Orsechal. El a sel morrenges er ngii el mengedecheduch a tekoi er a Belau. Ng kmal ngodech seikid er a 2005 Constitutional Convention. E Governor Yossi a kmal mereng a sulel, le ng semeriar, e mesuub aikaikid el tekoi, e ousbech sel mengedecheduch er aikaikid el longedmokl er a bek el sils. Me ng di kid el rokui el ngar tiang a ulterekokl a olechesed a kumerang el uasei ng ulterekokl e Chief of Staff. A ngerang er chelecha el medechel a 10 el klebesei, a kired el sel dorael el mong el kede omerk er tia el tekoi, el mo er tirke el domdasu er tir e te dirk ngar er a tekoi er a ngar er a olebechel. Ng diak el sal sorir, ng kora sorir a rua tekoi el kmo tekoi er tir, ng kora mla mo ngodech a olechesir. Me kede olengit el uasei sel dorael el mong, kid el ngar tia el ulterekokl. Kora el bo lemerchelel a ta me a ta el chad er kid, el mo sikii a chimo el chad, e de ngesuir el bo loumerang er tia kid el tekoi el dolekoi er ngii. El olengeseu er a rubak, le ng ua ikel diak kung e tirke er a ulak er kau. A bek el tedorol el me dum a, lak el mo oitii, me rellii, me rellii. Oi. Ia me a Mrs. Smith, I think they've said enough to thank you, but I started by paraphrasing what you said on February 11, that because some people are very careless, the use of social media, and they make reference to your son, our president, and the fact that it's only one-sided. So I have pleaded with the people and all the mothers in Palau to heed your call on February 11, and let all of us lift your son and give him 4 more years, because I think Palau will be a beneficiary of this vote on November 5th. Merael mo er bab, merael mo ungil a olengeseu el boltaut el mei el buil. Kede kmal mereng a sulir a rokui el chad, e merekong e klou el tekoi el di tia el mei er tirka el oked er ngii. Kom kmal mesulang, a Rubak el Dios a me a beluad. Kmal mesulang a Ukersou er a ikel cheldechedechal, a lsekum kom kora ngar er a kora mokbed er a lengar er ngii a deribek el mei, e mo oleked el mei me te kora kakeald. Kede kmal mekersemang. Di dolemolem er a cheldecheduch, e bo dongtir a ta er a kekerei el buik. Dimlak el sal medengelii a president, a dimlak medengelii a medal me a ngklel, dimlak lodengei el kmo ng ta el chad. Ng di president a mlo sebechel el msang a techall, le ng milsang el kmo ng ngar er ngii a duch er ngii, e ng ngar er ngii a klemeriarreng er ngii el olengeseu er a beluu er a Belau. Dirrek el a sebechel el mo smodii el kmo ng ungil a tirke el kid a merael, ng ngar er ngii el minister er kid er a tekoi er a sers me a omenged, Minister Steven Victor. Kid a kede mo el mo. Forward, e backward, number 10, number 2, Surangel Whipps Junior. Me a kiei er a Irrai a mo sebechel Minister Obichang, a rechad er a Irrai a mo sel kmal. Ng betok a kmal ungil tekoi el mla medung. Er a elii el deleual me a mla mekedmokl. Ak di mo ousbech er tia kid el tekoi el kmo se tia el sengkio el chelebangel er ngii me mla kerellii el mo ua tia el tekoi er a NCD. Kid a medengei el kmo se a NCD a ta er a kot el klou el uchul a kodelled a rechad er a Belau. Me a rechad a kmo el sei, mla mo dekesa a Doctor Emais el dengchokl er sei, el okedong. Ng di, sel debo er a toktang, a toktang a kmo sei, aika kid me aika kid a ungil bo moruul, bo dongakled a rechad er a Belau. Tia el move forward a meringel. Ng di ua sel kid el mo choose el mo ngakled a rechad er a Belau. Ng diak el beot. Tia el sengkio er kid a dirrek el diak el klekool. Me lak di el beot el cheldecheduch e bo de repeat el ua sel ledurked a toktang el kmo sei, lak di mo ua consume, di kmal convenient. Me di mo ua consume. Me mla kede sengkio er kid el mo uaisei. Kede medengei el kmo se tia el sengkio er a taem a meringel, le rechad el remurt a kmal ngar er ngii a kmes el deleuill er tir. Me a deleuill er kid el betok el chad el obengterir. Me sel bo de sengkio, e lak di dolatk er sei kid el deleuill. Dolatk el kmo ngera a bla leruul, ngera ungil el mer kid er chelecha el taem, e tokubets, ngera ungil el mo er tirke el dirkak a techellir, e tir a mo otobed a uldesuir, e tir a mo meluches el ngii el mo omtechei er tir. Kid a sebeched el melai sei kid el kirir tirke kid el dirkak a techellir. Le ng lak mo dirrek. Le ng ua ikel kmal du bebil er a rengul el mo dmu. Aika el dosaod a diak el beches. Te di lmuut el mo remung, e diak el sebechel, e te kobed, te mla mekedmokl. E a te kuk uasei, a le ki bo mekedmokl, a bla lekedmokl a President Whipps. Di President Whipps a kuk di mla mer tiang e ouchais er kid. Ng mesaod a beches el mo longedmokl. Ng mo ungil er kid. Me a kede okitir a renguk, ng mo repeat a mla meruul. Sel bo domes a report card er a President Whipps, ng di mo er se er bab, ng diak el birbil. Ng di mo er se er bab, e di klungiaol, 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 el mo er a rechad er a Belau. Aike el klungiaol a kumerang el uasei, ng ngar er ngii a mla mo er a telungalek er kid el rokui el ngar tiang. A lak el kau el chad a mlo nguu, ng ngar er ngii a chad el mlo nguu. A lak el kau el chad a mlo nguu, ng ngar er ngii a chad el mo dokelir el kmal ousbech er ngii el mlo nguu. E sei a aike el kedeb el taem el tebel me a Honorable Obengkel a President, ua ikel lolekoi a Lisang. Dimlak kudengelii er a Obengkel a Minister, ng di kedeb a delengchekl el kudengelii. Ng di sel kumtab er a uldesuel me a omerellel el kirel a ureor, ng diak lomes er tia el obis er a President el kmo ng ta el kudengelii. Omes er ngii el kmo ng ngerang, me aike el loruul a meliu, e make sure el uasei sel ngerang el expect er ngii a rechad er a Belau, sei a. E ak mla mesang er a bek el taem el ngii a ureor. E kmo kid a mla dulii sei. Ng diak lomes er tia el presidency el kmo ng techall el. Omes er ngii el kmo ng techall el mo er a rechad er a Belau. Ng techall el sebechel ngii a uchul a ngeso el kmal meskid a rechad er a Belau. El mla kutmokl. E ak soak el mo melemolem el kutmokl er ngii. A President Whipps a msa tia el deruchall er a presidency el kmo ng techall el lolim a understand er a beluu er a Belau. Me aike el mla medung. A lemlak el President a Surangel Whipps, e ng dimlak a ta el taem el mo er ngii a techellel el mo minister. Me a ta el ngar er ngii a ngar er a ureor, me ak bai ulaol el olengeseu a bebil er a beluu el dirrek er a Micronesia, e mle kekerei el sel beluu er a Belau. Ngii a mla meskak sei kid el techall. Ng mla msa techall el mo er a rebetok el ngelekel a beluu er a Belau, le mlak el President Whipps a president, e ng diak a techellir el kuk mo toket a temir el kirel a meleketek er tia el government er a beluu er a Belau. E ngii a mla kuk mekngit sei. Ng mlo rongesii a ta er a keas er a sus er sel bento er tia el, uasei, tia kid el administration, tia a kot el betok el ngeasek el ngelekel a beluu er a Belau a oureor er a chelsel aika el mla mo merek el administration. E sei a osengel a president el kmo a Belau, a Belau tirke kid el ngelekel a, e ng diak el sebechel el mo meduch a lak lomesterir a techall el mo ngasech, el mo kosokos, e do se er tir, meduch er tir, e ta er a klebesei, e te mo ua a President Whipps, mo ua a Minister Uludong, mo ua a kemam el mo er tia. E ngak a oumera el kmo sei, kemam el oureor er a taem el dirrek a ta el taem el ki mesa meduch. Me ng sei kid el ngar er ngii sel klaukerreu el kirel a kmo sei kid el olisechakl er a remekekerei el chad, me a bo el metitur, a bo el sus. Sei a kmal kumerang er ngii a President, me ng tirka a mo er a rebek el chad el sengkio. Tokuni el mo er a remekekerei el chad er a Belau. Ng kmo sei enough is enough, demand the best for your future. Tokuni el mo er a remekekerei el chad el sengkio, kom sengkio er a chad el mo medengei el kmo sei, mo dersii a ungil klukuk el eko er kau. Diak loldars a blals el eko er kau. Kom kmal mesulang. Ng a renguk el osisang me a klou el ngetam el ua tia el meter kid el ngar er a bab el maik. Me a mesulang a Minister Victor er a ikel cheldechedechal me a uleklatk el uase tia el mo sengkio a ngerachel. E a lmuut el ngar er a uchei a kau a ungil el mo uase a klukuk er kau a mo a ngerang. Me sel sengkio er kau el mo er a President Surangel Whipps Junior el number 2 a olechotel a kmo ng soak a ungil klukuk a bo lodersii el mer ngak. Ng mla medung el kmo President er sel lenguu a obis e ng mle temel a COVID. Kede medengei el uase ng diak a udoud. Me a rokui el budget er a government a milsengos er a 10 el basent. Ng mlengas er a 10 el basent el meriou a ikel budget er a bek el obis. Ng di ngar er ngii a di mle teblong el ngilasech. A kot a mle budget er a education, me ng mlo sebechel el mo er ngii a kelir a rengalek er a skuul er a tutau, e dirrek el ulengesechekl a ududir tirke el tokubets el ngeleked. Me ng kmal dmeu a rengud er chelecha el sils el mo msang a techellel, ngike el ngii a mengeteklel sel kuk el chad er a omekesang el ngii a Miss Tessie Nobuo el me kuk el chedechal er kid er chelecha el di ta sils. Me a ungil el ta sils. Oi, le ngar er ngii a ungil ta sils. Okay, so, ngak a mla ka Tessie Nobuo. A kot, soak el ouchais el uasei, ngak a diak kumes, e mle mo 15 el rak. Ng di se er a bo el 18 a rekil el mo start el sengkio, e a rechad er a blik a kmo el uasei, sengkio er a Surangel. E me ak sengkio er a Surangel el senior, el mo sengkio er a Surangel el junior. Oreng, ak se er a introduce er ngak a kmal a lebo er a Omersang. Ak uleak sei kid el uasei, ak ngar er ngii a klisichek el sengkio, e a chad el ngar er ngii a chelitechetuk, a kumerang el uasei, a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir a sebechir el sengkio, sel lebo me 18 a rekil. Oi, e kora, ak di soak el mo, e ak ta el techall el merekong e ouchais el experience er ngak el oureor alongside er a President Surangel Whipps Junior. 2020 er a lebo el mengilt el mo president, ng eua el rak er a mla me mong. E ng dirrek el rally er ngii er sel Short Island. E tia kid el mle teletelel a rally er ngii, me a di mle ileakl el mo er a ikel teblo el chad er a chelitechetuk. Me ng se er a kmei el olengit el uasei bo mongedecheduch, e mera el ua di jump er tia el heart er ngak el tuobed er a ngerek. E ng mera el betok el chad el mla me mongedecheduch, e sel omem el uasei tia el seked, e tia mera el klou el seked. Melekoi a tekoi er a together and moving forward. E kora kmal mle betok a ongtir a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir, me a telungalek er tir el ngar er sei a mo kora kuk a ongtir. El sel a eua el rak, el diak kureor el alongside er ngii, me tirke el rokui el kabetok el oureor. E ng betok a ikel longit a bla kldmokl el mla remuul. Tia kuk el uasei, a senator er ngii a diak el super, e ng mekera bemak el remuul. So, ak di ouchais el uasei, kmal a sel oureor el kmal a sel obengterir a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir, ak kmal mesaul er a sel deuil a rengrir a rechad. A uchei, ak kmal mera el diak el sebechel tia kid el ua kmal diak confident el me dechor el mo er ngii el uaisei. E sel eua el rak el ureor el obengkel a kumerang. Ak mla mo oumerang el uasei, kede kmung a tekoi er ngii, e kora kmal mei, e sei kid el ta el kengelel, e mo together and move forward. Sel domuchel er a suelb, e te dilu el uasei ng ngar er ngii a meruul a design er a bai. Aki kmal ousemeriar el mo meruul er tia el design er a bai. E Miss Inor a uluubai bai el sel design el di soldai el meruul er ngii. A ngar er ngii a sils el ngar er tia el left side er ngii. A kulemekesiu er a president er kid el sei kid el sils. A sils sel ta el ngasech er sei kid el meruul a eanged. E ng di mera el mo er bab el oper a di mle el mo er a beluu el er a beluu er a beluu er a eanged. Uaisei e ng diak? Sei a mla er sei a Mister President, kemam el mekesai el ngar er a chelsel a omesang. A kumerang el meruul er a ureor er a bek el sils, sel lebo a mla er a tutau el mo klebesei el mo tutau el omdasu er ngii, e sei a sebechek el lebo er sils el uasei, ke mera el kuk kot a rechad er Belau, ke miltebechii a Women Service, e mo er ngii a Disability Unit Office. Ng diak a di sel Disability Unit, ng ngar er ngii a obis er a Olmechei sel mla meruul. A family, a child. O, ng ngar er ngii a kmal betok el human el ta mei el lobetok el okei. Me ak kmal oumerang el uasei, ke mera el kerekikl er a human being. Ak mo er sei kid el uasei, ke mesaul el mla ongasech. A di sils er a obis el mektebechiu a obis, e ongesechii a $50 er a beluu a stipend. El mo er tirke el ngar er ngii a chelitecheterir. El me lmuut el mla ongesechii, el sel ta el eua el break, e kede lmuut el ongesechii er a $50. Ak kora mo mengiil el lsekum ng diak a mengasech, e ng mo mekerang a $50. E kemam a di orrenges er kemam er a Olkeriil el di mesaod a tekoi er a lechub me a uchelel er a loruul er a beluu er a Belau. 1997. Mesaul e tirke el kim outlet el mengedmokl er a ureor, ng di ngar er ngii el president er kid a uchul me ng mlo sebechel di kebii a leadership er ngii, e merekong e sign er ngii el babier, the Disability Act er sel loruul, e mechesil Belau. Tiang a kmal a rak. Tiang a rak. Di 1997 el mei el chang, e sei kid el mla mo llach. Kede kmal, kmal sei kid el oureng a sulem el uasei, a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir a mla mo ngar er a belsechel. Okay, me a 5 minutes, e ngak a kmal mle chengelakl er a 5 minutes. Okay, so di last el bo kbesmeriil a chimo el tekoi el tax levy er a chelsel a taem el ureor el obengkel a Mister President er kid. Kid a medengei el uasei, a rechad er a yakiu a mo er a kurang me te ouyakiu, di lak a roiengdam er tir e te mekerang. Te di tir el oiang er tir el mengelebed e remurt e mangor e. Kirel ngar er ngii a oiengdam. E tia kid el teletelel a ureor el bla lochotii a Mister President, sel kubedebek e kumdasu a tekoi el together. Ngii me a chad el ngar er ngii a chelitechetul el ngar er a ikrel a fence. Tia el fence a melenget er ngka el chad el ngar er a wheelchair, e ngii a dechor. A kumdasu e ng di mle, sel eua el rak el oiang a yakiu e ng di mle miltang a dechor e oiang. Ng mo mechetkel me ng mo diak el sebechel el oiang er tia el yakiu. Ng mlo rullii a ramp er ngii el ngar er a wheelchair, el nguu el mer bab me ng di teru, a omes er tia el yakiu e kaingeseu el oiang er tirka el chad el ousekool. Me tiang, me tirke el di dimlak el mei e di kora, ak te ngar er a omdifrir, te lak ousbech a chelmong, e? Te kmal mei sel a blak me a kelmei el ngar er a chelsel kid el omekesang. I know, te betok a mle sorir el mei, di ng diak a cheldecheduch. Aki di mo odersii a support er kemam, le kemam a somam el di melemolem el di klungiaol, el di klungiaol, el di klungiaol, bab el klungiaol el mo klou. E ak dirrek el di mesubed el uasei, a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir, a dirrek el sorir el enjoy their life on equal basis with others. E kmal president er kid a mla ochotii er kemam sei kid. Chad er a beluu, ke mla mechelii a ta er a beches el tekoi. Mereng a president a kuk ousbech er a okeim el kluk el mo er a tesir er a kmal ungil el cheldechedechal. Alii, ng sengk, ng diak el bribe, ng sengk. Kede dirrek el kmal mereng a sulel a tesir a ikel ungil el cheldechedechal el mera el mla ochotii el uasei, se dobang el Surangel Whipps Junior el president er kid, ng diak a chad el ngar er a ikrel a ues. Kede bek el chad el di dmak el rokui, e te mesul osengel el mo er a rokui el chad. Ng di tirke el kot el ngesol, tirke a kot el ngeso a mo er tir el kot, me ng sebeched el kaingeseu el meliu er tir el mei er bab. Me a le uaisei e bo dolemolem, e bo dobsa techellel ngike el number 24 el senator er kid, Senator Kubaik Tuo Inabo, me di bo lengasech sel dung el kuk di kuk el mei er kid, me a klaumerang er ngii er a president. Mister President, me a ungil mesesech el eolt el sils el mo er a bek el chad. Me ng ngar er ngii a sel mo er a Congress, me ng kmal mereng a suliu el di ngar tiang e orrenges a betok el cheldecheduch el kirel a President. Me aika el lebo merek el rak a mera el challenging times. Me ng betok a bo dechelebangel el meringel a duchulel a udoud me a rolel el uasei kede mekerang e tuobed er a COVID. Sel kmal di soak el mereng a sulel a President el kirel, a sel mera el President for Change. Aike el mera el meringel a change, a President a mle mera el meringel el oureor el change aike el bebil a kired el kudmokl e lak a beluad a diak el move forward. Me ng tirke el lmuut el mo kora mesaod er a PGST, e ng di a PGST a kot el klou el change, e a kot el mle meringel el change, e a lemlak el President Whipps, President Surangel Whipps Junior, a kudmeklii sel change, e ng dimlak el sebechel el mo er ngii. Me tia el tax reform a dirrek el kmal ungil sulir a beluu er a Belau el mo sebechel continue a government, e sebechel ngar er ngii a salary increase, e sebechel ngar er ngii a tax refund, e sebechel ngar er ngii a betok el ngeso el mo er a rechad er a Belau. E stabilize er a economy er kid, mo sebeched el kmengad aike el belsed er a ADB, e kmal betok el blals. Sel orrenges a bebil er a tekoi el ua el dul uasei, tia el beches el tax a kuk ngodech er sel lmuut el tax. Ng di lmuut el beches el tax a mle replace er a lmuut el tax. Me ng 14 million el lmuut el tax a mlo diak, e a 17 million a beches el tax el mlo er ngii el okiu a PGST. Me aike el delel a tax el miltirakl, me aike el bebil er a services el dimlak el sebechel a GRT system el tax, aike el mlo sebechel a PGST system el mo tax. Me a uchul e ng kot el klou a ultutelel tia el tax system el kede reform er ngii. Kede dirrek a chisel a pension fund. Ke kede er a doseb er tia el bead er a pension fund. Ngike el board member Ngiraikelau a mlo smodii sel problem er a pension fund el di doseb er sel bead er ngii. Ng diak el sebeched el kudmeklii el mo ungil. Tirke el mesubed er ngii a uase 2025, 2026, e tia el system a mo diak a udoud er ngii. E still e kede doseb er a bead. Me kid a ousbech er a president el ua Surangel Whipps Junior el sebechel el make a changes. El lsekum ng diak a changes, e tia el beluad a kmal mo uriul er a beluulechad. Ak di ouchais el uasei, ta er a mle klou a ultutelel bill el tilobed er chelecha el Olbiil er a Kelulau, a Digital Residency Act. Dirrek el kmal mle meringel a Congress a pass er ngii. E sel domes er a beluulechad, e kede mla mo er a digital age. A rokui el tekoi a di mla mo ngar er a computer. Kede ousbech er a e-government, me a e-economy, kired el orrurt a rokui er a e-commerce er kid el ousbech er a ngar er a computer. Me ng sel domes er tirke el mekekerei el chad, e kede oureor er a digital currency er kid. Te dirrek el oureor er a digital payment system er kid. Te dirrek el oureor el kirel a government savings bond el mo digitized. Me ng aika kid el rokui el beches el economy a nguu a Belau el mo ruchei. Me kede ousbech er a president, el ua President Surangel Whipps Junior, el sebechel el make a changes. A president a sebechel kongei el rullii a change, subii el mo ungil, el kudmeklii el mo change, e kudmeklii el mo oureor. Ng di ua a PGST a llach a mle pass er a 2021, 2022, mirruul a regulations me a implementation plan er ngii me ng ta el rak el ngar er ngii, e se er a 2023 e ng mlo start el oureor. Me a bek el change a meringel, diak a change el di beot. Me ng kid a merael el bedul uchei el ngar er a beches el keizai er a beluulechad. Sel domes er a New York Stock Exchange. Aike el dedu Magnificent Seven el kombalii el trade er a New York Stock Exchange, aike el kot el merael el kombalii er a beluu er a Merikel, a seven, Apple, Microsoft. Kom medengei el uasei ngera number one? Nvidia, kombalii er a artificial intelligence. That's where we are going. Me ng diak el sebeched el obtet el lluut. We cannot go back. Kired el di merael forward, and that's President Surangel Whipps Junior a sebechel el mo er kid forward. Me ng beches el beluulechad a dengar er a chelsel. Yes, kede kmal enjoy el chad er Belau, e mera el cherish er sel Belau er kid, e soad el kiei er a beluad el budech, e ng di ng beluad el prosperous nation, beluad el kudmeklterir a chad er Belau, beluad el obengkel a beluulechad el merael el bedul uchei. That's why we need President Surangel Whipps for four more years. Sulang. At 24 lang, four more years. Ng together for four more years. A tesiu el mengedecheduch, e kileklii a ta er a parent er a omekesang el kmal mo soal me kmu sesei, me de bsa techellel a Mrs. Siska Moreimis, me bo el mer kid er a elii a sils. Me a ungil el sils el mer kid el rokui, ngak a Siska Moreimis, a delal a Telloi, el 29 a rekil el betok a chelibotul. Engdi ngak a oungerachel er sel kuk chad er a parents, el ngklel a Palau Parents Empowered. Tia el chelechang a ulemuchel er a 2010, el okiu a ngeso er a Merikel el mei. So, 2010, el lmuut er chelecha el taem, e ki mla mo under a three administration er a beluu er a Belau. E tia el administration er a Surangel el Whipps Junior, a ta el kmal ngar er ngii a ngeso el kim el mer kemam. Kemam a non-profit, a ki mla ousbech a ngeso. Di soak el di mo correct er a tekoi el di mle tesii. Di ua tia el sel, se er a 2001 e ng ngar er ngii sel first disability convention. Ng ngar er ngii er a Pacific Cafeteria. E sei kid e di mlo kudel a betok el skuul me a parents er a, el mo mengedecheduch er a rechad er a Olbiil. Sei kid e mlo ngii a, mlo mekdubech tia el Palau Severely Disabled Fund. 2001 e mle meeting, 2002 e mle start. El mle 35 dollar me a 50. 35 el mo er a blind, me a 50 el mo er a tirke el homebound. E sei kid el 2002 el mle er a, se er a mle a taem e mle ngmasech el mo 35 a mo 75, e a 50, no. 35 a mo 50, e 50 a mo 75. Ng mle uaisei el kemam el taem. E kid a medengei el sel taem e ng kmal meringel a cheral a kuk kemam el oungalek, e ng kmal meringel a cheral a kar el ki mo er a hospital. E bebil a taem e ng diak er tia el National Hospital, me ki mo er a private, e ng kmal meringel a cheral. Me ng mle uaisei kid el kmal mong e se er a lsiseb a president er tia el 2001. E sei kid el taem e ngii a 75 me a 100 a ududir a rechad. Ng di soiseb, soiseb e double er ngii. Di ke mle 75, me mla 150, e a 100 a mla 200. Ng di tia kid el already, se di ke ngilasech er a 50 er a rechad el mo er a, tirke el 200 a mla 250, e tirke el 150 a 200. Di soak el di ngar tiang e di ouchais el uase kemam el on behalf of our parents, kemam el oungalek er a rengalek el ngar er ngii a chititerir, a kmal el, me a kora, kmal encourage el uase me do melemolem el believe er ngii el president er kid er chelecha el taem e ng ngar er ngii a sebechel el rongesii. Kumtechei a dirrek el chad er a omesang, ngkang a kmal rongesii el kmal use a medal el mo er a rokui el chad, me especially tirke el kmal mesoud. Ngak a oumerang. Ng diak kumerang er sel tekoi el ngar er ngii a mla dulii er ngak er a ngar er a mo el taem el uasei, kau a mirrellii a ngalek el mechitechut me alta kede el beakl. Alta ngar er ngii a mekngit el mirrellii. Ng diak kumerang er sei. Engdi aike kuk di uldasu el ngar er sel rengud, engdi ngka kid el president a kmal mlo smisichii sel rengud, se ng diak, ngak a diak el beakl. Tirka el ngalek a sei ngar er kid el mer kid, especially tirke el ngalek el ngar er ngii a chititerir a kmal tokubets el sel. Kmal mesaul el president, four more years. Kmal mesaul. Kmal mesulang a Mrs. Moreimis er a ikel cheldechedechal. Kede dirrek el ua sel lolekoi er ngii a Siska, a president a mera el di use a osengel. Sel ta el longedecheduch er a bek el press conference e ng melekoi er a skuul er a rechad er a Belau el ngar er a Ngcheangel el mo er a Ochariki. Me ng kmal soad el nguu a techall el msa ngike el delegate er kid er a Ochariki, tirka el mlo er a kerensel Belau. Delegate Sebastian Marino, me kuk Sulang e, nake. E, sulang, me a kuk a kuk se ngar tiang, ngar tiang, ngar tiang, ngar tiang. Me a diak, me a diak sal, me a se a kuk mo er a. E diak, me a se kuk mo er a, diak, a kuk mo er a, diak, diak, diak. Di ngar er a mal, olel a Ngirasiko. Kede rengmes a ikel bo el bla ldu tirka el, diak bo speakers. Kede omes a ikel bla ldu er a president. Diak kuk el mo er sei, kede di medengei. Di ngak a tobed er a kurael el mo er a Olbiil er a tia el Capitol, ngak a kot el kemanget a rolel er tirka el bek el delegates. Kot el kemanget a males er ngak. Se ko er sei, betok el ureor el bla kues er a tkul a rael me a Olbiil, a kora mo wonder el uase tia el beluad er a Belau a di beluad a William. A di mo challenge el betok el mo. Mostly a role sel decide a development, and then, of course, aika a ulebel el president. Aika a ulebel. Di kemiu el ngar tiang a kmedu el sel diak a ta er kemiu el medengei a ikel kuk urerel mo er a challenge. Ngka el president, se er a lekot el soiseb el mo er a beluu. Aki mlo mes er ngii, mle ta el kmam a diak. E tia el ongit, a kuchais er kemiu, tia ta er a mle mle mechut el ongit er a ikel teblo el roid el state er a Belau, te obeng a sosoid. Tia, aki mle recycle er ngii el ongit. Mle three times el ki mo, ki recycle er ngii. E a ngar er ngii ngka el rubak, e ng kol me a tekoi. Kol me a tekoi. Aki kmal bo kuchais, de se er a ki mo kot el TV er tia el uldasu, dimlak el kemam el chad er a ikel teblo el state, el roid el state, I believe. Mle tekoi el mla er a klou el changtel el uase, ka bem dedak e de luchesii a sumeng er tia el diall. Tia mo dirrek. E a kemam a mle ungil a rengmam me te mle kldibel er tirka el meketeklel aika el two states. Lobengkel a co-chair, e di kus er tiang, Obiang, co-chair Obiang a di kus. Me uaisei, minister, me a, ia mo ultutakl er kau. Ia mo ultutakl er kau. Aika me a di tekingel, uldesuek, aika me a tekingel a campaign, tekingel a president. Me a di uaisei a kuk experience, me a di so happen e kom mle part er ngii a ulemuchel. Me aki mlo, te mlo kldibel tirka el leaders er aika el teblo el beluu, e grow up a sumeng er tia el diall. E mera el ungil, e tia me a lechub e te odengelii, bo rurt e bo otang e mera, e mera el, me. Me aki, a bo er a lmuut el odersii, e ng medal a tanal, ng mle tanal a minister er a. Ng medal a tanal el 8 years, e di me a. Me a lmuut a ongerung, me a melekoi a osisiu, tekoi el uase, me de lmuut el grow up er a sumeng tia el diall. E so happen e ngak a kuk mle part er ngii. Me ak se tia el sebechel di bo kotang, bo kururt e mera el kirel mo mera el roi. Me ng diak di mle ribek a se er a kirel mo. Me aki grow up er ngii, e design er ngii me a lmo ungil, me aki okor e odersii. Se kumdasu e di ngar er a tana. Mo diak kuk isei. Me se er a sis kuk ngar er a, aki lmuut el recycle a uldasu. Di mla lo, di kemam el me grow up er a design. Me a di ngiluu el mo er a uldesuel, me aike el omerolel el lorael el mo er a ikrel Belau, se ta el mei me se, ak mo er a Siabal el mesa diak. Ak kora di merek e se kele kuk mo ta er a ikel. Di, Soak el ouchais el uasei, ngii el diak el ki musaod er ngii, a le ng dimlak el tobed a ungil a kabelment er Belau, el chelecha el ngar er Belau, el ungil a peace wind. President, e medengei el uasei, kemiu el ngar tiang, me kid el rokui el ngar tiang el dare. Kid a supporter er sel president. I'm not gonna speak to the choir. Me bai kungit, uasei lolekoi er ngii a president er a PCC. Me betok er tiang, e de start kid el mo tirke el merked, me a rebebil er kid. Tir a dirk kora ngar er a, diak el sal sios el mo bulir. Tirke kid a bo dolasem el melai er tir. Me a diak mo, diak campaign el mo er kemiu, ak mo er kemiu el uasei kom ngar tiang, le kom supporters. Bai lo try, melai er tir el ngar tiang, e tia el kirel a president, e kuuchais er kemiu, a uchul me ak uasei, kirel mo oroid, ngka a miluch er ngii. Se er a osiseb, e aki dimlak el mo er a tekoi. Aki mlo oldingel er a beluu, le ng kirel el mla er ngii a kmal mo er ngii el uasei sel obis er a state er a Tobiil a mla mo kirel el replace er ngii a rechad er a CIP a mla mo condemn. Me aki dimlak el mo omes er ngii. Ng mla secure a funding, el di mo ureor el kuk medechel, el mo kede kuk schedule el mo ngerang el mo ureor. So, kemam a rechad er a Tobiil el kuk er tir ngar tiang, a smecher a lmuut el ouchais er kemiu el uasei, a Tobiil a ngar er a blai, e kemam a mo mui support er ngii a president. Me a kuk, me kuk el mesa eua el rak. There is one thing, ngak a omes a newspaper, diak di tia Belau. Dirrek el omes a ua CNN, me a CBS, MSNBC, me a Fox News. E ng ngar er ngii a kot el ungil silubii el Black Rebels. We're not going back. Moving forward, we're not going back. Sei kid a tekoi. We're not going back. Like, kom mla medengei, kid a medengei el mla mo merek el tekoi el bla ruul me a ikel. Why are we going back? Ke ungil a rolel e te lmuut el merael e betok a rechel a delongelel. Ngera me ng di omes er a chisel? Omes er a rolel, Se tekoi er a ngebard el Botob is in the house. Me a mesulang a Delegate Marino. E ng kmal di number one er a ballot el ng di ngii. Berrere a rechad er a Tobiil a oungerachel er ngii. Di kede mera el mereng a sulel el mlo ouchais a ikel ngii a meketeketang el ongtir a rechad er a Southwest el tiluu er a filing cabinet el kora mlo telkib el kmes er a loltaut er ngii a Minister Obichang. Me ng mlo diak el bo sel request. Ng di chelechang e ng kmal di mle mereched el mekedmokl sel bilas a ngar er a omelachel er chelecha el taem el cheldecheduch. Ng diak di kede olbedeb, me ng diak di kede ongil, te di kuk ngmasech er ngii a rechad. Me kede mo melemolem er tiang e ng ngar er ngii a re kmal di tela el chad el dirk mo mengedecheduch, ng di soad el mesterir a techellir. Le ikel cheldecheduch el tir a ouchais er kid er chelechang, alta ng locha dirrek el melutk el mer kid. Kede locha dirrek el kid a kora mla mo melechesuar aike kid el osisiu el ngeso el president a mla meskid. Me a di ungil besul e de mesa techellel a ta er a kekerei el buik el ngii a buik er a Ngeremlengui, e bechil er a Ngcheangel e bechil a Techobei. Me ng locha dirrek el mo er a dochii e Delegate Marino, kau me a diluang. Mister Wade Taro. Alii. E kmal mera el ungil mo kebesengei el mo er a rechad er a Ngcheangel el mo er a Otsariki. Kmal mla betok a mla medung er a mla mengedecheduch, me ng diak el soak el mo omelek, e te mo el uasei. Mesaod a Serrad. Me ng soak el di mo mesaod a ikel kora osengek, a kora observation er ngak er tia el leadership el ngar er ngii. El ngii a motto er ngii a kot a rechad er a Beliliou. A kot e ng ngar er ngii a ikel ngeso el mle urerel a president el ngii a directly affect er a life er a ta me a ta er kid. Er a kot el kekerei el mo er a kot el klou. Diak a mo. E kede di medengei, e kid el wage increase me a 480, 480, e kede mla mo tela el 480. E se kede di ouchais el uase ngak me a telungalek er ngak, aika el ngeso el ki mle eligible el mei a mle ngar er a almost 2000 dollars. E se ngeso el dimlak bo kuk overtime, dimlak bo kuk mekngit, dimlak bo kuk ureor a, kid el ureor a kirel el mo orrenges er ngii sel udoud. Se kmal di mle ngeso er a government el kmal mla er a kot el kmal. Kmal se el ngar tiang, e medengei el kmo tir a kmal betok el chad, e de oureng a saul. President, el mera el saul. A ongeru, el dirrek el kmal omdasu el kmal betutii sel a kot a rechad er a Belau. A kot a klengar er a rechad er a Belau. Ng ngar er ngii a one er a milestone el mle accomplish er ngii er a under leadership er a president el kora underrated. El kmal mle champion er ngii a dirrek el kmal kora unsung hero. E tia el milestone a kumdasu e ng di chimo el llach el ngii a olsobel a klengar er a ta me a ta el chad er a Belau. E tia sel bill er a seat belt. El mle champion er ngii a none other than First Lady, Valerie. Me a lotutii sel a kot a rechad er a Belau. E ng ngar er ngii a, kom kede mo kora observe er se er a 2020 campaign, e a president a mo liuekl a beluu er a Belau el mo mengetel a times. Me ng kora kid a ikel promises el soal mo meruul. E me ak kora mla omes er kid el list, a ikel promises. E omesiu er ngii er sel list el kede mla mesa el ikel list er a ureor el mla mengedmokl er a se er a obis el mei er chelechang. Aike kmal betok me ng diak bo kumelekl a ikel betok el mla mdung. So di pick a di mo mesa di mo highlight. Ng ngar er ngii a president a dilu el uase sel debo er a obis, e a kot el doruul er ngii a mo reorganize. Ng kirel a ureor er a government el mo effective, e mo efficient. Me ng milkedmokl. Le ngerang, le ng dilu. President a dilu el uase, ng soak el mo create er a obis er a labor. Ng ta el sel obis er a labor el domdasu er ngii er a ngar er a mall, ikel foreign labors. Ng obis er a labor el mesebechakl, e olsisechakl, e olsiseb er a rengelekir a ikel ureor er a chelsel tia el beluad. Me ng milkedmokl, sel obis a ngar er a Oreor el meruul a urerel. E kldmokl, le ngerang, le ng dilu. President a dilu el uase, ng soak el mo reform er a tax system. Sel tax system el de bla er a chelsel a Mars, e mla mo soak a iter, mla flat a taia er ngii, e mla kuk a sperberel. So with hard work and collaboration er a kmal betok el chad, especially Senator Rubai Nabo, e ng milkedmokl, le ngerang, le ng dilu. President a dilu el uase, soak el mo omes er a minimum wage. Soak el omes a ududir a rokui el chad el oureor er a chelsel tia el beluu. So again, through hard work, and with collaboration er a kmal betok el chad, e ng milkedmokl, le ngerang, le ng di lelii. Dongedong el tuil di ng merael el smiich a renguk er a chad el oureor el uaisei. Di sechal chad a mei el mer medemiu, e kmu tekoi, e otirakl el kudmokl. Kede mo er a osei a sel tekoi el uase political will. A elii ng dimlak a political will, ng di chelechang somehow e ng ngar er ngii a political will. Me bo domtab er ngii, e ngera me ng kakerous er a elii me chelechang. Le dibus a President Whipps. Political will, a kuk tekoi er ngak a political will a bla el manifest er ngii a President Whipps er chelecha el ureor. Le ng meses el oldingel er kid, e meses el remind er kid, e sel kot el klou a ultutelel, make sure e ng ngar er ngii a rokui el dongu er kid, ngar er ngii a rokui el ududed el mo kudmokl a ikel kired el meruul. So, sel political will dulbang, ng kid a kulbang. So, kmal ngar tiang, e or tiang e mengedecheduch el eko er kemiu el rokui el orrenges er ngak. El kmo kam check er ngii el ngar er a bita er kau el kmo orrenges. E dolekoi er tir a bo dekeirei, e dongedecheduch er a rechad er a blid, dongedecheduch er a rengeleked, dongedecheduch er a resechelid, e de tobed e dongedecheduch er a retonari er kid. E bo dedak el rokui, bo dobtois el chimo el beluu, e delechesii a Senator Okomeng. Surangel Whipps Junior, el lmuut el mo President er tia el beluad. Me ng Wave, me a diak kobekikl, a ki kmal medengelii a number 24. A wave ngike el committee staff er sel committee er a Ways and Means er a Senate, el chairman er ngii a Senator Inabo. Me ng kmal ungil medengei el sel aikel cheldecheduch er a delongelel a President me a rechad er a Senate, especially sel bo lechetituokl. Engdi ng olengeseu er a Senator, e ng sebechir el mo sebechir a President el kudmokl a ikel ngii a mo klungiolir a rechad er a Belau. Kede dirrek el kmal ngeltengat er chelecha el sils, me kid a eanged, ng di te betok a remla cheroid e me oldingel er kid er tia el rally er kid. El tir a dirrek el chad er a Belau, el tir a ikrel Belau, e kmal osisiu a klaumerang er kid el rokui, er ngka el President er kid. Me a di ungil besul e Minister Obichang e debsa techellel a classmate er kau, a Mister Kodep Yamada, me le mei bo ledu sesei el kid er a legacy. Ngke kid el mera el mei. Mister President, a rokui el chad er a ministries er kau, cabinet. Me a ungil kebesengei el mo er a bek el chad. Ak mereng a sulel a President le ng kerekikl. A merael er a bek el beluu, e kemiu a diak modengelkak me ak di mereng a sulel el kmo se ng mlo er ngii a techellel el meskak tia el kekedeb el taem. Me ak mer tiang e locha di mo ngak el siokai er ngak. Ng di ak kmal mereng a sulel a Dios er a uchei er a kumuchel el kmo sei, ng ungil example. Mei e oumerang er a Dios, e oumerang el kmo sei sel demelemalt a rechad e a klungiaol a mei. Ke mereng a sulel a Dios el kmo sei. Ak dirrek el kmal nguu tia el techall e mereng a sulir a rokui el meklou el chad, especially a rokui el Belau, me tirke el kuk mo er a Belau, e mla medusus me ak di mo dulii sel kuk ua ia el osengek el kirel sel ki mera el ikrel Belau. Ngak a Kodep Yamada, ak meketeketang el dibus er a Belau, ng di sel kmo te bai betok a remedengelii a medakl, E ng di ngak a mla obes a ngklir me ak kmal olengit a klausubes. Ng di a taem el blo kudengei el kmo uasei a President Surangel a ngar er ngii a osengel el kirel a diak di el ikel ngar er ngii, ng dirrek el melatk el kirel a remekekerei el tir a mo orrurt er Belau er aika el merael mei el rak. E last year, e ak mei er Belau, e mengedecheduch el rokui er a Florencio Yamada. E sei a kuk kora blingelam er a ki cheroid me sel ki mei a ki blechoel mo dikibes el klou a chull, e mekngit a eanged, e cheroid a belumam, e ki chad er a eanged. Ng di sel ngar er a eanged el mei er a charity el lolekoi er ngii a rebek el chad, especially a President. Ua ia el kora rullak el mo medengei el kmo uasei, sel ta el mei er a cheroid er Belau, e le meet er a rechad er Belau, e ng mengedecheduch er tir el kmal diak di sel loumerang er ngii el kirir tirke el ta el chad, mo oumerang er sel klungiolir a rokui el chad el dmak e mesiou er Belau. E sei kid a kmal kired el kirel a Mister President. Ng betok a sel dengar er a ikrel Belau e dorrenges. Ngak a dirrek el diak kmal chad el medengei el tirke el kekerei tuobed. E se er a kbo er a Guam, ak mlo ngar er a skuul e kuk ua ia ak omuchel er a delengcheklek. E ak dirrek el kmal medengelii a mami er a President Surangel Junior, ka dirrek el mle sensei er a high school, e mle sensei er ngak. So, ak kmal mereng a sulel a Dios el kmo uasei a rokui el tekoi el doruul a dirrek el omuchel er a blid, e ng di ngar er a Dios el mei, e mo er a rechad er a blid, e kid el recipient a receive er ngii el okiu a ungil ulekerreu. Sel ungil el dodai er a klengar el okiu a family values. Me ak mereng a sulel a Dios el kmo uasei, se er a last el kmei er a Gospel Day, e so happen el kuk di mle trip er kemam el mo er a Ngcheangel. E ngii a kmo a sel state visit, e a President a kuk mle turn er ngii el mo er a Ngcheangel. Me ak kmal mereng a sulel a Dios el sei el ak rirenges el kmo uasei, ikel kuk loruul a betok a rechad el whether e te mes me a lechub e ng diak. Ng di kemam el ngar er a cheroid a ua e di meringel el oldekedek a ikakid el ua news. A bebil er a kora tia el mla mesterir. E sel ta el mei me a diak di ngii, tirke el kuk members er a ministry er ngii a ki melatk el mong e oldingel e omes e orrenges el kmo uasei ng ua ngera a kakerous er a ikakid el teletael. Me ng ak lmuut el bak el mo er seikid el part el kmo uasei me se er a bo lecheroid e ng ko el ta el tirkeikid el kuk bai a Surangel Junior el mlo sebechek el meet er ngii e mengedecheduch er ngii e mo medengei e moktek er ngii e millasem el dirrek el ngar er a outside e sel kora bebil er a beluu e ak mong e okor e osiik a rolel e meet er a rechad er a Belau. Me ak kiei er a Hawaii er a chelecha el sils e ngar er ngii a kekerei el kuk ua ia el teletelel a ministry el Pastor Uchel a ngar er ngii. E kid a rechad er a Belau a mekesai, e kemiu a medengei tirke el meklou el chad el mla mo er a skuul er a cheroid, a mlo kiei er a cheroid. Sel de ngar er a cheroid, e kede chad er a kakerous el beluu, ng di sel Belau, e kede kot el kasisiich, e kasebechakl. Sei a dirrek el bisang el okiu a sel kuk ua ia el strategy me a lechub e ng sel dechal a Surangel Junior el kirel a ikel osiik el kirel a beluu er a Belau. Me sel omerolel el mo er a ikrel a beluu, e ng dirrek el continue el ngar er seikid el osisiu el teletael. Me ak mereng a sulel a Dios el kirel sel mekesai er kid a lebebil er a taem e kede kerekikl el ua ia a desa chad er a Belau, le ngar er ngii a rechad er a Belau el ngar er a beluu er a Ngebard, e sel duk mo chad er a Belau, e ng diak el sal sorir el chad er a Belau. Se kuk diak sal medengei el kmo uasei ng ua ngera a teletelel. Ng di ak semeriar er a chad el semeriar el chad er a Belau. E so, sel kngar tiang, e uldanges er a Dios el kmo uasei ng mlo er ngii a techellek el mer tiang, e diak el kmal chad el medengei el kak, e ngak a ngar tiang el el ua ak suiak el kirel a President Surangel Junior. E ng kmal a renguk. Le ng a kot e ng tia kid. Te betok a rechad el mla me mengedecheduch e a kurrenges er tir e le ng classmate er ngak a dirrek el ngar er a ministry. Te betok a ngar er a ministries e ungil a ministries el run. Ng di earlier ak ngar sei e orrenges er a rebebil er a rechad el kmo sei a tirka el ngar er a ministries a kot el ta er ngii. Ng ua ng uleklatk el mer ngak el kmo sei a tekinged a rechad er a Belau a mle ua a lulekedelad, especially a ikel meringel el ureor el kirel a meklou el tekoi. Me ng te ngar er ngii tirke el mengedereder er a osisiu el taem e te orrenges er a rechad er a beluu e meruul er ngii el mo sebechel a chimo el beluu. Le ng ngar er ngii a tekinged a rechad er a Belau el kmo sei a rengeleked a te ngalek er a buai, te mo keroul el beluu a omekeroul er tir. Ak kmal oumerang er sei kid el tekoi el tia el society, el ungil society a mo keroul el okiu a parenting. Me ak ngar tiang el ua ia teblo el tekoi a soak el di share. Ak dirrek el oumerang el kmo se te bek el chad el ngar er a ikel ministries er a President Surangel el te try el omes a tekoi e meruul el diak di lungil er a rechad er a Belau el kiei er a Belau. Ng dirrek el ungil el mo er a ikel relationship er kid me a rechad er a ngodech el beluu. E sei kid a klou a ultutelel. Kid a kiei er a, it's a global economy me a presence er a global presence el mei er a community er kid a rechad er a Belau. E sei kid a mo part er a first el sel ua ia a kuk ngak e kumes er ngii e ng kuk orrenges er a previous el speakers el kmo sei climate change. Di actually, sel kuk mo er a climate change, e sei kid a ua el first el part el kmo sei. It's actually sel ua ia sel faithfulness change el oltirakl er a Rubak el Dios. E sei a kurrengelii el sel domes er a tia el creation e a lsekum kede kmal mo ungil el llach e kede medengei el kmo sei a creation a ulemuchel er sel mei, el ngar er a Dios el mei. E sei kid a ua ia el part el kmo sei, ng diak de disrespect er a science. Ng di ng kired el dirrek el omes er a science el kmo sei ng ta er a dongu el dousbech er ngii el obengkel a creator, e oker me mo sebeched el meruul a doruul er a chelsel a beluu er a Belau. Ng di ng diak bo dengelakl, le sei kid a part er sel de control er ngii el kmo sei kede mekerang e keep er a Belau el as is, but kede move forward. E dirrek el upward, uaisei ng diak? Mo okiu sei kid, e oker ak dirrek el kmal di mereng a sulel a sulir tirke el ngar er a ministries, especially ngike el ngar er a Minister er a Education, Mister Jenkins. Ak ulurrenges a ikel bebil er a terms el rule me a changes, e ak mlo oumerang el kmo sei a changes a diak di overnight, di osisiu el taem e ng kired el change el base er a kora kekerei el ua ia el, whether in history or some kind of evaluation el bo doumerang el kmo sei ng kirel uaisei, le ngar er ngii a stats. Ak kmal mereng a sulel a Dios el kmo sei sel change er a education el start er sei kid el ua ia el reading plan me a ikel rest er a kuk, e a se er a mle Thursday night er a tia el mlo merek el Thursday, e ng kuk mle temir a rechad er a Ngcheangel el ngar er a sel kora town hall meeting el diak sebechir el mo er a beluu a president, e so happen a kmo er sei kid el night e ak mo. E ng ua ia el dirrek el meskid a uldasu me a sel ua ia el pattern er ngii el kmo sei mle start el meringel, el di mo meruul el mo beot el ngar er a mla mo sebechir el menguiu el ngar er a 47%. A sel ua ia el kuk pace er tir el which is e ng mla mo er a best el part er ngii. Me ak kmal mereng a sulel a Dios el kmo sei ak kmal ngar tiang, e ngike el obekuk a mle kirel mei, e ng di a Dios a locha rirellii el mo mesa aika bedengel me ak mo sebechek el mei e kuk omtechei er ngii. Me ak kmal ngar tiang e mereng a sulel a Dios el kirel a beluu er a Belau, e melemolem el meluluuch el kirel a president er kid, me lluut el mo 4 more years. Me a ungil er tiang, a ungil a sueleb. Me a mesulang a Odeb er a ikel cheldechedechal, e a lsekum ke merael er a Uera November 5 e ng diak mobes el mo sengkio. Ng di lsekum el sebechem e mkiei e bo msengkio er a November 5. Meringel a dongil a absentee. Me a mesulang e rubak er a ikel cheldechedechal e bo dongtir ngike el mla medung, ngike el senator a mo ungil terrific e together. Me le bo doldechedechal el mei di kedeb er chelechang a kebesengei. Ungil kebesengei el mei er a rebek el chad. Ak bo lomerk er a kebesengek e rekemesik, Mrs. Whipps, I'm looking around to feel comfortable talking, because what I will be saying tonight is true and coming from the heart. Sulang e Mrs. Whipps. Ak melekoi el uaisei e tia kid. A rechad el ngar tiang a remedengelkak, tokubets tirke el medengelkak, a locha mo oltelechakl el kmo se ngka el otomed a locha ngar tiang e le ng olab el mo er a President Whipps e le ng te dmak el kiei er a beluu er a Ngatpang. Me a lechub e te locha mo oltelechakl el kmo a otomed a ngar tiang e le ng classmate er a President Whipps, me te locha keruruul. Me a lechub e te locha mo oltelechakl el kmo te kausechelei, e te meketeketang el kaodengei. Ng di hale bo kuchais el mei er a rebek el chad. Ng diak a ta er a ikel tekoi el klemerang. Tia kid a klemerang. Rekemesik, ngak a oumerang el kmo el uase a cheldecheduch el mla medung er chelecha el sils a oderengesed, osenged, me a klaodengei er kid er a dechal a president. A Wade a mlo mengedecheduch el kmo el uase ikel tekoi el riruul, ng dilung, ng mlo remuul. Me ak soak el mo meruakl er ngii el ua tia kid e Ngirasibong. Ng dilung, e otoir el remuul. Me ng riruul, me ng mekerang e de mecheuid a dengar tia el mesaod. Ng milkedmokl e meruul, sei kid a olechotel. Me ngak a kmal oumerang el kmo el uase a President Whipps, okmo kede odak a klaumerang er kid e somos me ng uaisei el delmik dulsaod er ngii, e nguu el lmuut el mo mengeteklel a beluu er a Belau er chelecha el merael mei el eua el rak, e ng diak decheleuid a oumerang el kmo ng klemerang. E sebechel, okmo ng merael odak a rengud, e otaut a olechesel el ngosuir me ng ngosukid. Kid a rechad er a Belau, me a beluad er a beluu er a Belau. Ng soak el mo ukerdel a mengedecheduch e ngak a melatk er a ta er a cheldecheduch el blak er a Ngesii. Tiang a blechoel tekingel a former Senator State Andres. Ng kmo el uase, a Belau a diak el klekool. Ak melekoi el uaisei, le sel kurrenges er a oukerdeu, e kumtab e kumes a urerel a President Whipps, e ak mesang el kmo a President Whipps Junior, SWJ, sel S a Surangel, kede medengei. Di ngak a soak el mo dekial el kmo ng smiich, ng smiich a president. Ng diak lokekool, le Belau a diak el klekool. El a remuul, el diak a ngodech el uchul. Ng di techall er a ureor, me a belkil a rengul el mei er kid a rechad er a Belau, me a rengul el mo er a belual Belau, e ng kildmokl el kired kid a rechad er a Belau, me a beluad er a Belau. Sei a klaumerang er ngak el mo er a President Whipps Junior. Ng sebeched el kmo ng eau el kmo el uasei a President Whipps a diak el sal oumerang er ngak. Ngar er a mong er a ki mo omekall a chek, e ng blechoel el tak er ngak, e omekdakt er ngak. E di ngak a di lmuut. Me ng locha mo omdasu el uasei ngka el otobed a mera el bekeu. Ng di ng diak el bla kengei. Ngak a medakt. Ng di kuluumerang er ngii me ak medengei el kmo, ng diak simbai. Es, lak msimbai. Sei a klaumerang er ngak. A klaumerang er ngii el mer ngak a kuk ta er a tekoi. Le sel kumekall, e ngii a oldidii er ngak el kmo, "Bo msorok, e bo msorok." Me ak kmo el uasei, "E ngera, brother, ng diak kom, ke medakt?" Me ng uasei, "Oi." Me ak uasei, "Ng diak kom oumerang er ngak?" "Ng diak." Sei a klaumerang er ngii el mer ngak, di ngak a ua bek el chad. A ua ngoptois e chelisois a klaumerang er kid el mo er ngii, le kmoi. Di. So, dirrek el ngar er ngii a ta er a ungil el cheldecheduch el keringesii er a Bedakasmes er a beluu er a Irrai. Ng dilu el uasei tia el nambang el two a kot el ungil a ochur. President, a klungiolel tia el ochur el number two el ngii a number er kau a ngar er ngii a ombil. Sei a klebekelel, ngar er ngii a ombil. Ak melekoi el uaisei, e cheldecheduch el bla medung er chelecha el sils a dirrek el ochotii el kmo uasei, a ureor el riruul a President Whipps Junior a dirrek el ulekiu a klaumerang er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E kede dmak el oureor el kirir a rechad er a Belau. Me aika kid el chemolt. Mirruul. Ak melekoi el uaisei e ng tia kid, e ngak a mla olturk, e ng mesiik me ng diak medakt. Ak melekoi el uasei ng ungil sel ngar er ngii a ombil a President Whipps Junior el President er a beluu er a Belau, el oureor el obengkel Olbiil er a Kelulau, el ngar er ngii a klaumerang er kid, Olbiil er a Kelulau me a President, e a kumerang el kmo a sel sebeched el lmuut el remuul, a lmuut el meklou, el lmuut el ungil er aika kid el mla me chemolt. Ak melekoi el uaisei e a rekil a history er a politics el kid e Ngirasengkong. A domes e ng ngar er a 16 mo er a 20 years, tekoi el mo lmuut er sel kot el mo president a Ruolemeliik. Ng di ikal bla domes, tekoi er a tax, tekoi er a refund, tekoi er a minimum wage, e ngak a mo dolii tiang, tekoi er a living wage, tekoi er a compact, ng mla mo two times a klungel er a ikel mla mo merek el tekoi el milkedmokl. Me a lmuut el bebil, a President Whipps a riruul er a chelsel a kot el kedeb el taem. Again, 3 and a half years. Me ngak a omdasu el uasei, e oumerang el kmo uasei, a chelsel aika kid el 3 and a half years, el kid a ngar er a October, a rekemel aike el rokui el reksi er tirke el mla president. Ak dirrek el oumerang e Mister President el kmo uasei, sei kid el report card er kau, e a cheldelib, teltuk el mirruul, a kumerang el kmo uasei, a rechad er a Belau a diak el cheleuid a dodak a rengud me a uldesued, e de lmuut el tikiuii, e de nguu el ngosuir el lmuut el mo president er a beluu er a Belau. Me a soak el di mo mengeluolu a ikel mle tekingel a mle ambassador er a Taiwan, me a Kitian. Ng ngar er ngii a locha bilas el uldars er ngii el mo er a Ngeaur, ngike el tang. Ng mlo mengedecheduch. E mlo melekoi el kmo sei kid el cheldecheduch a ungil di ua saeang. The shorter, the better. Me ak di nguu a cheldecheduch el mo sei, e lmuut el kmal olengit el kmo uasei dodak a rengud, e de lmuut el mo kaiuereked er ngii, e de nguu a President Whipps Junior el lmuut el mo mei aika el eua el rak el mei, el kirel a beluad me a rechedad er a beluu er a Belau. E a tia kid sel bo lousbech er ngii el ngesing. Sel lombil a President el number two, kot el ungil e ng ungil sel de together. E ngak a mo obengkel e uright er ngii olengit el kmo uasei ngak me ak dirrek el two. Dirrek el two a number er ngak, a di ungil a ta er a ikel 15, kede kaingeseu er ngii, e a debong, e bo dedak, e dombil a president el ngosuir a beluad er a beluu er a Belau, me a rechedad er a beluu er a Belau. President, tia kid a kmo e kosmera el dadak. A Belau a mera el chisel er chelechang. Ng ungil beluu, ngike el mengedecheduch el ua er ngak a dirrek el kmal ouchais er a rengulir me a uldesuir a rengeleked el ngar er a ikrel Belau. E ngak a soak el mo dirrek el borrow el dechal a ambassador er kid, a Adelbai. Kmo el uase, me de nguu Belau, nguu el mo bat me a ta eabed. E ngak a nguu el mo oiungul a eabed. E de nguu el mo er a buil. A rechad er a Merikel a lebo er a buil, e ng ngar er ngii a tkud me a bechil el dekmo sei. Bada, kmal mesaul, e ak lmuut el kmal olengit a sengkio me a support el mo er a President Whipps Junior, er aika el mera el mei el eua el rak, e ngak a lmuut el dirrek el olengit el uase, e ng kirel mo dedak el kirel a beluad er a beluu er a Belau, me a rengeleked me a rechedad er a beluu er a Belau. Kmal mesaul. Kmal mesulang a number 2, er sel kmal ungil el chelechal, e kid a locha mes er a tkud me a bechil el rokui. Kom kora mei e imeliu el ralm, e molim, e bo desa tia el loik, el kmal dirk tilobed er a kesus, el obengkel a chelitakl, el ngii a dirrek el dobedebokl a ikel tekoi er a chelsel tia el chelitakl, e bo dolemolem. Tirke el supporters er a President el ngeasek er a beluu er a Ngerkesoaol. Kmal ungil kebesengei, e tia el chelitakl a bla klsir er a sel klekot el Belau National Youth Games. E sel kulusech er ngii a mle uldesuek el uase ngera ungil message el bo kmo bo share el obengterir a rengeasek el ua klungel. E ngera ungil message el doba el recycle er ngii er a rengeleked. So I hope kom mo ungil rongesii tia el chelitakl e message tia el mloi. Sulang. Kom kmal mesulang, e ng mera el techelled a ngar er a serbel el taem, le ngka el president er kid a kmal diak lobes er kid. E ngak a first hand experience er sei, ak kmal ngeltengat el ngar er a Belau el taem el intern el obengkel a president, el se er a ki meet er a about 4 weeks ago. E ngak a kora dirk mla er sel omekbeitak el bilas el kora dimlak sure el mo ngak a ngar er ngii. E dimlak el moktek er ngii a me mla er sel kiong ngak, ngka le moktek er ngii el mla er a kora me okired er a rengelekel, di ngak a mle, fortunately, e ngak a mle kora tia el merek el mle uasei ng ulak rael. Le ngak a se er a kmeet er ngii sei, me ng mle ngetel e kmal mo medengelii a uldesuel, medengelii a rengul er a Belau, e ak kmal mle ask er ngii a questions, up to ikel kmal personal questions, and then ak kmal mle se ngka el president a kmal, like, ngka a kmal ngar er ngii a rengul er a Belau. E soak a di bo dolekoi el story, e kom kmal mesaul er tia el obengkel. E ngak a mle se er a 2019 ak mle graduate er a Palau High School. E ngiluu a full ride scholarship el mo er a Azusa Pacific University. It's a small Christian university in California. E di 8 months in, e mlo er ngii a COVID. E tia el private school er a California, California me ng mle ngar er ngii. E te meskak a 72 hours el figure out el uasei te mo kiei er ker. Close a dorm, close a uchul, me ngak a kora mlo medakt el uasei ngak a mo kiei er ker, te kmo se ng di 2 weeks e ng mla er a COVID e kede lmuut el soiseb er a school. Me a one er a professor er a school a mle ngoikak el mo kiei el obengkel, e under the assumption el uasei ng di 2 weeks e ng mo er ngii a school. A lluut e ng uasei ng diak, ng mo dirk mo 1 month. 1 month a mla 2 months e ng dirk ngar er ngii a COVID er a Ngebard. 2 months a mla almost 8 months. Me ngak a kora mle metitur el kiei er a Obliil, e ngak a betok a rengelekel, e mle ngii el mesiou er a family er ngii, di mle ngii tang a years el taem. Me ngak a kora mle metitur el kiei er a delengchokl el diak harau a uel. Me ak rirellii a renguk el uasei, ak locha bai kirek el obes er tia el skuul e move out e mo osiik er a kuk life er ngak, ngak a soak. Me ak mle give up er a skuul, e merekong e siik a urerek, siik a delengchokl el bo er ngii, me ak mlo er ngii a apartment er ngak, e mlo er ngii a urerek, but up until this year, February, e ak mle quit er a urerek, e ak mla lmuut el soiseb er a skuul, e ng tia el kofa a uchul, me ng mlo sebechek el lmuut el mo er a skuul. Se er a kot el apply er a skuul, a skuul a mle 9,000. Mle 9,000 e mle harau er a 386 per unit. E ngak a ousbech a 16 unit el mo full time student. Di se er a bo el unit el chais er a kofa, ak uasei ngak a mo residential, mo er ngii a residential status er ngak el in state. E tia el 386 a mo $86. Di sei a dirkak el, sei a mle kora, sei a dirkak bo el ice, dirkak bo el cherry on the top, sei a kora dirkak sel icing er a ikei. Me tia el $86 a dimlak di sei, se er a bo residential status, e ak mla mo eligible er a betok el funding el help er a rent er ngak, me a rent er ngak er chelechang covered by California because ak mla mo residential because of the COFA. E dirrek el mla mo sebechek el apply a SNAP, di ngak personally I choose not to apply, le ng sel help er ngak er a future if I don't apply. E dirrek el mla mo sebechek el melai er a refund er a school, el through another program, it's called Bodega. Me ng mla mo betok a program el mla bo eligible er ngii, me ngak a first hand, el kemiu a ngar er tia el ungil rod, ngak a bai mla olengit a rod. Ak mle di er tiang, ak mle di er tiang, ak mle di uasei, please, kemam a ngar er a klukuk, ng di el chelsel ngii el choose, el chelsel ngii el choose, uasei kemam a klukuk. Se ngera ikel mle chelebangel er a elii el dimlak el mekedmokl. El a tirka el bo delengesterir el mengedecheduch, tirke el tir a mla muchel el mengarm er sel rodech, el a melemolem el mengarm er ngii e mengar er ngii er a klukuk me ng ngianges me ng iosel. Ng di tirka kid tirke el kede mo kmo se the youth are the future, ng di tirka tirke el youth el mla muchel a urerir er chelecha el sils. El mla muchel a urerir el obengkel a president, el president a obvious osengel, el medengei el uasei a techall a kirir el mo er a rengeasek el dirrek, me ng sebechir el mesuub, e ng ngar er ngii a remeklou el chad el omekrael er tir, e a bo el kosok sel ua ikel dilu Minister Victor, e te ngar er ngii a rechad el mo melikuu er tir, e olecholt er a rael el mo er tir, ng diak el medechel a chad el kuk mo mecherdau. Uasei ka me dosisecheklau. Me a le uaisei, e bo dongtir ngike el ngar er a reksi er kid e ng kot el kekerei el chad el el mla mo minister er kid, el minister er sel kot, a ta er a kot el klou a ultutelel el ministry er kid, el ngii a Ministry er a Health and Human Services, Minister Gaafar Uherbelau. Me a ungil kebesengei. Medengei el uasei kmal kora kemanget a program me a di ungil e onger a dolemolem, me a kulengit tirke el sebechir. Bo mdechor e kuk mtamtok a kebiu. E molim a ralm e moit a chemelim. Me a dal uaisei, me a lmuut el ungil kebesengei el mo er a rebek el chad. Mla medung a sus, me ng diak bo kumelek. E COS, me ng di uasei ng kirel di kedeb a cheldecheduch. Me tia el cheldecheduch a kmal diak el bo el fire. Kmal di mo a sel sailengel a delegate otobed e di mo forfeit. E diak el bo el betok el lekelakl er a ikel di mo half, diak el bo el betok el lekelakl er a ikel cheldecheduch a chad er a Ibuk. El ngii a rungel 1 cent el penny, kmal di mo half. Ak di mo mekesiu a ikel dilung a chetengakl el governor er a Beliliou, soak el omuchel el di oureng a saul. A kot e kede mereng a sulel a Rubak el Dios er tia el bok el sils, a tang uchul e mesesai olt, di kede ngeltengat el ngar tia el sils, di Rubak el Dios a uchul. Soak el dirrek el di mo obengkel a Minister Victor, e dirrek el mereng a sulel a President Whipps er a techall el milskak el mo minister er a Ministry er kid er a Health me a Human Services. E mera el tekoi a kot el ngeasek el ngar er a cabinet e Landi, di kuk eru el ngeasek el mla mo minister. A mle kot el ngeasek el mlo minister a Senator Akitaya. A mle 29 a lak el uid er a mo minister. A kot el telkib el lak el 29. Se er a kot el olengit er ngak a President el mo minister, e ngak me a Bik a kmal mle telkib el kmes sel taem e kede mle chelebangel er a COVID, e kemam el terung a di dul mla er a chelsel a EOC. E ng di ki mlo omes er ngii, e mlo melechesuar el uase ng diak lolengit er kid a daitorio. E de kot ouar le tia el techall el sebeched el olengeseu er ngii el mo kldmokl er a beluad er a beluu er a Belau. Ak mereng e sulem e President er sel techall. Kid a medengei el uase a President a kmal mesisiich a klou a mera er ngii er a Rubak el Dios. Me kid el rokui el ngar tiang a nguu el oumerang er ngii a uchul me kede ngar tiang. Di dirrek el mereng a sulel a President er a klou el mera er ngii er ngak me kemam el minister, me tirke el rokui el ngeasek el oureor el obengkel. Le ng cherrungel el klou el mera el diak di loumera er kid sel ungil merael a tekoi me a lechub e ng mesisiich a ureor. Ng cherrungel el klou el mera el medengei el uase a bebil a taem e mo ngesonges, a bebil a taem e mo beoud a ureor. Di sel klou el mera er ngii a di melemolem el olengeseu er kid e mesebechakl er kid er a bek el sils. Mereng a sulem e President er sel cherrungel el klou el mera er kau me a techall. E di soak el ouchais el uase ak mui a semeriar el melemolem el olengeseu er kau er a Ministry er kid er a Health and Human Services er a 2025, forward and upward. Ng ua ikel dilung a COS, a kede mla remenges a tekoi el kirel elii me chelechang, e tia el telengtengil a program a kuk kede oba osenged el bedul a klukuk. Me ng soak el di meklatk er kid el rokui el kmo a delcheruul a klukuk er a beluad, a klukuk er kau, me a klukuk er ngak, me a klukuk er a telcheroll el merael el mei. A kmal di mo ultuil er tia el sengkio er a November 5. Kmal betok a meklou e okedeldaol el tekoi er a ureor el ultuil er tia el sengkio er a chelecha el rak. Tia el sengkio me a rokui el sengkio el ongingil a di ua ikel dilung a Ngilasibong. Ng mla mo diak el sebeched el di sengkio el ultuil er a klauchad me a lechub e ng ngklel a chad. Ng kired el sengkio er a chad el ultuil er a bleketakl el urungulel me a ungil uldesuel me a berrokl el osengel el kirel a klukuk er kid. Ak kmo uaisei e ng kired el mo melechesuar el kmo a tekoi el dolib er chelecha el sils me a ureor el dongetmokl er chelecha el sils a mo chelbengelir a rengeleked er a klukuk. Ng ua ikel dilung a keilel. The decisions we make today and the actions we take today, including er a sengkio er kid er a November 5, will be our children and their children's reality tomorrow. Me kede ousbech er a chad el berrokl el osengel, ua ikel tiluk, bleketakl a urungulel, e ngar er ngii e mui er a rengul a belual er a beluu. Me ak kmal olengit er kid el rokui el ngar tiang, me a remes er tiang. A ua ikel dilung a Delegate Marino. Me a dorael e kede ouchais er a rebebil er kid me a resechelid el diak el ngar tiang el kmo a next week, er a November 5, sel bo dechelebangel er a ballot, e lak de medakt el sengkio el ousbech er a rengud me a uldesued el kirel a klukuk er kid. Le ngak a kmal di ua kemiu el rokui el ngar tiang el oumerang el uasei a bo dekauklem e bo dedak el chimo el beluu, el beluu er a Belau. E delechesii ngka el president number 2 el Surangel Whipps Junior, me lolemolem el president er kid, e ng kmal mui el sebechel e ulekrael el kirel el menguteling er kid me a beluad el mo er ngii a kebedul. Kom kmal mesulang. E ngak a kmal president, kom merael er a kebesengei, me kirek el mo tata me a ikel saru me a ta er ngak el dirk a dirrek el dibus. Di lak obengkek el klou a sengkio er a elii. A bo dekats e at least mo kats a di bo el sengkio. Kom kmal mesulang, mesulang. Kmal mesulang a Minister Uherbelau er a ikel cheldechedechal. E dolemolem me bo dongtir a dirrek el ta er a ngeasek, el dirrek el mla ngar er ngii a techellel el ngar er a deruchall el buai, e dirrek el olengeseu er a lmuut el ngeasek er chelechang. El ngii a former speaker, el principal er kid er a Mindszenty High School, Alan Marbou. Alii. Ng kebesengei. Wave. Ta mo er ngii el wave. Me di bo kmeed er sel one er ngii el mo two. Sel one er a ikel milestone er ngii a sebechir a rengeasek er a rechad er a Belau a sel tekoi er a vape. Me two. Me a kora ngilai a rengud el mle mengedecheduch. A uchelel a cheldecheduch e ng kora mle mengedecheduch a president el kmo ng mo er sei, sei, e tiang a kora ng kelekolt. Ak medengei el kmo kede di chad e orrenges a cheldecheduch, me sel bebil e kemsik e orrenges a cheldecheduch, e ng kora mo merek e success er a di ngar. E ngii a mo merek a mo kora di mengedecheduch, e ng tegelachul. E me a mengitakl a agenda er a kmal ungil el teklem. A kumerang el kmo a ngera el chad el mei el mengedecheduch er chelechang a kora sel teletelel tia el chull. Me kom mo meklou el ngii me a ngera el chad el kmo a chull a domdumkii a seseliot me a chetau. Kom mo meklou el ngii el oidii a chas el mo er a daitorio er kid. E ng kmal di tekoi er a reng. Ngak e Ngirasibong a mesa blak el reng er ngii. el mesaduch el reng er ngii. E mesang a llomes el reng er ngii. Sel domes a ikel reng el rokui e de plas, plas, plas. A kumerang el kmo kid el ngar tiang a mo er ngii a deu el reng. Me ng ngak a ua ikel bla ledung a Nandi, a ngii a techellek el kuk kora mlo ngetngat el omtechei er kid er a Olbiil er Oreor. Tirka kid e my friend a ngar tiang. Ng diak el betok sel dosaod a ureis, e kid a medengei a government er kid er Oreor el ta el mesisiich el government. Di sel kmal dirrek el mechas a renguk er ngii. Ak mo kede kora mla er a COVID, me ng kmal chetituok er a rokui el tekoi. E se bo el taut el omesterir a ureis a rechad er a government. 75 cents after 75 cents, e lmuut el olengasech a bek el bedengel. Ak mera el mlo merek el mo a chad el melekoi er kuk, e bo loruul a tekoi. Ng diak a ngodech el bo kora cheleuid er ngii, me a lechub e mo sebech a rengud el kirel, a di lmuut el eua el rak. Se ki mla er a government er Oreor er sel taem e ngika kid a former governor a Kachin ngar tiang. Ng ungil besul a government, me ng kora mlo er ngii sel taem el uasei, a le bo de stop a skoki e kmal mla mo meseked a rechad. Ng mle sebeched el remuul a ikal reform er sel taem. Di dimlak el kmo sel dosaod a ureis er a mo a quarter, 50 cents. A president a mla otik, melekoi er ngii, er a renguk. Me ng diak el sebechek a rengud, ngak el Alan a kmal diak el sebechek a rengud. E ke bla kuk er a betok el chad, a kora kmal di ngar er a uldesued el rokui. Ngak a oumerang el kmo kid a ngar tiang a dirrek el dulongol er se kid el klou el ngerang. E kmal di medechel a ikel mla mo 10 days el mo er sel sengkio el sils. Ng mla medung el kmo a Belau a diak el klekool, a sengkio er ngak a mo kedeldaol a sengkio er kau. E mo merek me a sengkio er kid me a klaumerang er kid a dodechor er a ungil tekoi me a ungil omeruul me a ungil uleklatk el kirel. Ng diak el mlo sengkio er a president, because ng betok a mekngit el ngii a ngera uldesuel. Betok el ikel ungil a uchul me a kumerang er ngii. Me ng olengit er kid el kmo bo lemerael el mesisiich a klaumerang er kid. E dorael el mo mengedecheduch er tirke el tir a ngar er a bita er kid. A lengar er a bita er a rael. Me a ledechor sel bitang me dorael er tir. E president a mla ochotii. Mla ochotii. Kid a bo se bo lemerek a sengkio. E tirke el mle diak el ber a mo tokubets el ngar er a kebliil a West. A uchul me sel dosaod a sengkio, a rechad el rokui a di suebek a rengrir, e kora medakl, e di ngar er a ikel ngar er ngii, e oldars, e meluluuch el kirel a beluad. Di ngak a diak el sebechek a rengul e president a mla ochotii. Ng ta el medung. A Belau er a Beliliou a ungil a truck camp er a rengul. E se bo lemerek, e te mlo dmak, te mlo mechei a differences er a tekoi er a sengkio, e ki dmeklid el loibekii a COVID. A kumerang el kmo a bilas a bilsenged el rokui e ngii a oumerang er ngii. Me a dobengkel el lmuut el eua el rak, e kede kmal mo sebechakl el mes a mui el deu el reng el kirel a beluad. Ngak a kmal ngar tiang e kemiu, my friend, e ikel mekekerei el ngeasek er a beluu er a Mlengoch. Olengit er kid, me a dorael el 10 days. E kede mekerang e president, kede nguu a remote er kid el mo, e osets er ngii el campaign el kirel a klukuk er kid. A rechad er a North a ngar tiang. E soak el mo dulii tia el tekoi a mla merael er a president. A kulengit el mo dobang. E lsekum kede oumerael er a president, a president a kmal meringel a dolocholt er ngii. E bebil a taem e kede campaign, e mo olab a imoch el, me kede mo kmu bebil a tekoi. Di sel dengchokl e domes a president, e tirke el chad el oldak. Ngike el berrokl el osengel, e betik a rengul a rechad el rokui. A ngii a tekoi el uasei kau di ice. Kau di ice a kede kaingesakl e diak kaiuereet. Kede kaingesakl. Kede olengesii a elii. A rokui el administration el mla serve el mei a di ngar er ngii a klungiolel me a kcheltil. Ng di ungil a renguk el uasei tia el administration a mla nguu el mekerang el forward e upward. In progress. Ng mo er a buil, ng di rubak el uasei ng mla tmuu me a buil er a buil. Ak mera el ngar tiang e olengit er kid, you know, a dolai sa kadu, e now more than ever. Kede ousbech er a kltarreng. Kede medengei el kmo a president a ngar er ngii a terrific. Kede mo kle mesaod er tia el president. Me ak kora dengchokl er sei, kora Marcos a mdak e Grace a dengchokl er sei, sei a kora sebechel kora mo lodengei a initial er tia el president. E a kumerang er tia el rokui el kmo a president a ta er a family er ngii. Klaumerang er tir a mesisiich. Me sei president a sebechel el uasei kau, serving with Jesus. Ng ngar er a tekingel a lomerollel. Me ng di soak el tia el mo el story. El story er ngii sel di mle ngii el chad el mei e di msa el kmal medengelii a story er tirka el family. E sel bebil e Mister President, kede mesa kmo a diak lodengei e di msa Super Center e kmo ka mle el e di ngar er ngii a Super Center. Tia el story er a chimo el buik, four or five a rekil. Tia el buik e half el buik er Belau. E sel taem e a demal a dodengelii a story er ngii. E te belukl el mei er Belau. E te mlo ngeltengat me aike el kuk duch er a delal a ngilai el mo er a skuul er a rengeleked, me ng olisechakl. E ngii a chimo el kora kid el buik el beches a bedengel, me ng mle ta el mei el speaker er a high school el rokui. E tia mle mesaod a tekoi er a bulik, e story el kmo, a kekerei e te mo dongit el kmo, Kauli, e Mengaots. Me ng loia er ngii a rengalek el kmo, aika kid el tekoi er a bulik a, it's just words. Bai rellai el mo meduch a renguk. Me kede omes er a kekerei el buik el ngar er sei kid el teletael er sel taem. E a demal a dodengelii el kmo ng diak el bo. Tia kid el Mister Septiema. Tirke el ngar tia el dengelii sel, tia el PNCC el ngar er a belngel Oreor, kora ngar er ngii sel kora di close el building, tirke el kirel a, sei a kuk ngak a mle medengelii el kmo sei a ulemuchel el mle Surang. Sel mle Bauli, Surang. Me er a taem e kede mesa el kmo ng kirel tia el siobai. Sei a to me, mo tia a ngii a medengelii a value er a hard work, blak el reng me a duch el reng. Mo mera el kmo a president a ta er a chad el kmal medengelii a chelebuul. Mera el diak el uid me a diak el sebechel a renguk a deluut el mesa eua el rak. A kumerang el kmo aika el 4 years a bebil a taem e Mister Victor a uase kmo ng kmal di mesa el sei, me ng di mesa el sei a uleu. Mileng er ker, el osoiseb er a kabelment er kid a mla sel ules er tia, me ngka kid a losiik a rolel a mo er ker el kirel tia el kombalii er kid a chad er a Belau, tia el kabelment er kid. Me kede omes el kmo ng mla mekekei el dib a effort er ngii me a blak el reng er ngii. Ng mla mauas a oiau el mei. Me ng it's only fair and right a le ngii a debsa eua el rak el mo taut aika el rak el ker el mei. E, Minister Diar, kora mo close, tia el sel me aika el cheldecheduch, kede kora dirrek el kmal kora di olengesii a demad er a president, e dirrek el diak lobes. E dirrek el mereng a sulel a First Lady. Ng diak lebeot. Di kumerang el kmo sel debo er a Guam, First Lady, Faime Custodio, tia el kuk kmal di mengkong el teru. E ng dirrek el kmal share el kmo ng mla only because e ng tir a president me ng obligated el support er ngii, but because e ng mesa er a medal, e first hand experience er ngii er a ngar er a blai, e omes er ngii er a buai, me ng mera el omes er ngii el kmo if somebody buy me a beluu er a loruul, e ng support er ngii el oeak a klaumerang er a urerel er a buai. Mera el otengir el dirrek el kmal blak a rengul, ngii me a Arthur me a sisters er ngii, Arthur, e kongei el support er a president. Me aike el obengkem, e ua aike el mla medung e terrific. Bebil a taem e me sengkio, bek el ngii a sengkio. Di sumang a ngii a kora domdasu er ngii el kmo ng kora klauchad er kid, e ke mla ongit el mla mei. Ngka kid a First Lady er kid el ngar tiang, me bo el mengiil. Ngii me a Mrs. Whipps, a president, me ngii a kmal tokubets el omereng a saul er kid el mo er a president el aika el belkul el mei. Ng di sei kid e president, ngak a mera el omdasu el kmo ng kora mo ousbech er ngii el mo close, tia kid a bo er a Louis el ngar sei. E mla er ngii a kmo ng a medengei a Ngirasibong sel cheldecheduch er a Saibal el kmo aika el sel debo ng kmal di kutmeklii a cheldecheduch. Ngak a diak a litakl. Ng ngar er ngii a kora soak el kora bul mo iteklii el kirel a president. Me a lsebechel a Louis a locha mo di bita el mo ta el litakl. Me tia el kora ua, tia kora di ngar er ngii el litakl, e my friend. Di tia kora tia kid el ua. Mera el mo ta er a, le ng klemerang me a smisichang. Mera el mo ta er a, klechad el ngak el mo ngitubelii. Ak kmal mereng a sulel a president, e sel lorael er chelechang, e di kid el kirel a chad el ngar tia el sebechel el dekaudengei, bo dekaukedong er a kimereched el taem el klukuk, e bo dosiik er a urerel, er a kedongir a rekot e te kmal mechesang, er a kedongir a chairman el mo mekedong er kid, me de rokui, e dekaukedong, e dechelim, e dorael el omerech, e dorael a rechad el me tia el bilsenged. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Alan er a ikel cheldechedechal, e ngka a ki bla mo omais el rokui el betok el town hall me a state visit, e ketengam el rongesii el mengitakl. Sel debongelterir a re my friend e ng kmal mo kora di tobed sel klungiolel el chiklel. Ng di kmal mesaul a Alan. Kede dirk melemolem er a ikel cheldechedechal er a klukuk, me bo debsa techellel a ta er a ngeasek el redil. Dirrek el oureor el obengterir a rechad er a hospital, oureor el obengterir a olengesang, me tirke el ngar er a old age, e dirrek el ngalek er a ta er a ikel mekekerei el beluu e Delegate Marino, Miss Rivka Kintaro. Oh, Mrs. Rivka Kintaro Kanai. Alii! E mo kede di fakaf, good evening, everybody. Here I am again. Mr. President, I don't know if you're the one who likes my talks or the campaign committee just knows that I can never get enough about saying good things about you. So here I am, since 2020. Kaylan forgot to mention one thing. We mentioned this earlier today. We were on the other ship in 2016. Yeah. By 2020, I saw, I finally opened my eyes and I saw the vision of the captain that I wanted to be a part of his ship. So, earlier in February, yeah, if you guys were here in February, you remember I mentioned the captain? Yes, we still have that captain and we're still on this ship. And one of the very good ships that just came for the Southwest. So, I'm not gonna go over all the good stuff that he says. It's already done all day. So I'm just gonna paint you a picture, okay? This captain of ours came out in 2016, came out again in 2020, and he shared his vision. Now, what is this vision that's charted the course of our journey, eh? So if you know about navigation, charting the course, the captain leads. Now, he set the vision for all of us to see. The whole crew, we're going on this journey. And then, he set the plans. He's telling everybody what to do, what to do. Chief captain, co-captain, the person with the sail, I don't know, the paddler, anything. Anything that has to do with the ship, he set the instructions. And that was the talk. That was the plans that he set for us. I don't know about all of you, but the actions that has happened in these short 4 years, the deliverables that he has done for us, was said all day today. Give him huge things happening. The deliverables. What are the deliverables? The actions, everything that was said today. So the vision, the instructions, the actions. Now where are we going? I don't know, but I think this captain is very smart. Because not only is he using the stars to navigate, oh, he's got the top, latest, fastest GPS leading us, moving forward. He's using the stars and the newest GPS. Now, let's see, what are the stars? When I was thinking about navigation and the stars, I was thinking, well, the navigators back then used the stars. That's how they knew how to go. So, his plans, the people that he has placed on the ship to continue helping him, supporting him. For example, the young Minister of Human Services, Health and Human Services, that Chief of Staff right there, Mr. President, and all of you guys here tonight, there is a secret I want to share tonight. Only Mana and Kenny know about this. In 2020, in the history of our lives together, ngak me a Landisa, all our years since we turned 18, she's the one always telling me who to vote for and why. So I wasn't the politician between the two of us. But guess what? By 2020, for the first time in our lives, I was the one who told her to join our team. Right, Mana and Kenny, yeah, you can vouch for me. Because it was our plan, and they were like, "How are we gonna get there?" "Ah, don't worry, I got this." So for the first time in our lives, it was the other way around, and I was the politician telling her, "You need to be on my ship." And hasn't she done a great job at it? Umerde was mentioning, he mentioned a generational leader. Yes, our president is a generational leader. But one of the greatest things that he does is he continues to bring these future generational leaders around him and give them opportunities to continue to learn and grow, because they're the ones next right after him. He's already setting the course because he doesn't need to continue babying them. They will be ready by the time their time comes. And not only them, we're already seeing the great work that they do. But imagine the children beyond that will have better opportunities because of what you've done in these 4 years. Generational leaders are already being set because you've set the way for us. Now, let me ask a question. Is our ship sinking? Is it sinking? No way, it's not sinking, and it is not going to sink. We've weathered so many storms. Oh my goodness, we can name COVID, economic Continue, continue? Okay. Okay. Now, I've already mentioned that you're already equipping your stars. This ship that Delegate Marino mentioned, and how those two plans were somewhere in the cabinet of Minister Obichang. It's true. It's all true. I grew up with those promises. I was a kid back then. And I was always excited, but I didn't really understand all the works behind it. And then when I grew up, and then my uncle, who's also a navigator, told me all his experience of all that. And then, of course, coming into 2020, I was kind of like, "Let's not say that because we don't want another false promises." But the fact that you just brought it already, I cannot even thank you enough on behalf of all the Southwest people. Now we talk about that ship. Let's talk about that ship for the Southwest. Sorry, Governor Beliliou, but I think our ship, this is what it's gonna do. Because our leader and our captain has already shown us that there are so many opportunities and possibilities that he can do for us. He gave us a ship now. Picture this. Not only are there gonna be more regular trips to the Southwest, here, Wi-Fi is already happening, and we're already video chatting with our family members. I cannot even begin to imagine the possibilities of this ship and all the access that our people has for the Southwest. Never mind that, never mind us, because we're already used to all of that. But imagine this. Your children going to the Southwest. Your students of your schools having field trips to the Southwest. These are the things that I can start to begin to imagine because of the captain that we have. None of you ever thought of that, right? But because I always grew up hearing that so many people regret in their lives that they've never been to the Southwest. And I also regret with you because you're missing out on the best part of Palau, the most pristine part of Palau. That's my bias. But I know that the few people that have been there, they would want for everybody else to go there. And for us to come and show you. Now, with that ship, with all the internet, we're gonna be having YouTube influencers very soon. You're gonna learn how to fish. You're gonna learn how to climb the coconut and make tuna, things you never even knew. It's gonna be so accessible now. But those are just some of the things that I'm already envisioning and picturing. Because, Mr. President, that's what you gave me and all the youth of the Southwest and our future children. Thank you. I cannot thank you. And last, I'm just gonna say that our captain has God as his compass. With his God-given talents, let us together continue moving where? Forward and upward! Yay! You guys need to wake up again, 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 again! Our captain is leading us where? Forward and upward! Thank you. Upward, mga tuai, kom kmal mesulang. Sulang Rivka for spilling the beans on us. Me ng mesaod a Rivka er a ikel cheldechedechal. Mrs. Whipps, you're joined today by a lot of teachers. So Rivka and myself, and I think a few other people, have also benefited from having one of our own teachers be able to join us today, all the way from Saipan, Mr. Roland Tangelbad. He was our English teacher back at Maris Stella. Ng ngar er a Roland a ngar er a Saipan, e kom mla mesa ikel video er ngii el bla de post er a Facebook el endorse er a president. Ng di kmal mle miss el ungil a cheldechedechal, me ng mle soad el ngar er ngii a techellel el mei er a Belau, e bo longedecheduch, el kuk ouchais a ikel ngii a bla sebechel el mes, me a osengel el bedul uchei, el ua ikel bla kuk mle sensei er kemam e melemolem el dirk sensei. Me a di ungil besul e bo dongtir a Mr. Roland Tangelbad Merael. Me a ungil kebesengei er kid el rokui. E kora mla mo kebesengei sils, di doutekangel. E di mo bult el mo er a bita er kau e mlo uasei I love you a kot er a rechad er kau. Me ng, me ak mo, ak kora lilechesii a telkib el dal a, me ng soak el di mo dulii, e me ng diak a kora mo metebteb el kirel. So, tirka el rokui kid el chad er a Belau el chad el ngar tiang e ng kmal okedei a rael el kirel a beluad er kau. Kired a beluad er kau me a klukuk. Me ak ngar tiang e ng kmal ungil a renguk el obengkel. E le Belau a mla mei el beluu me a beluu. Le bo er a rechad er a Belau. A da me domerotech el kirel a president er kid er a Surangel Whipps Junior el a rengul, e ng betok el urerel a bla leruul el kirir a rechad er a Belau, me a rengar er a Belau el ngar er a ikrel Belau. Lmuut el msa president. Kemam el kiei er a beluu er a Saipan a kmal ngeltengat e ultuil er a urerel a president. Me ng mla mo er ngii a techall el mer kemam el dimlak er a ngar er a mong. Aki chad er a ngodech el beluu me aki kuker a mekngit el ues me a omelekoi me a omesiou er a beluu el buai er a Saipan. Engdi chelechang e a betok er kemam a mla mo sebechir el ngmai a ngeso er a Merikel, me ng kora mla mo telkib el kebechel a klengar er kemam er chelecha el sils. Me aike el ki bla bo, sulang. Aike el ki bla bo, mla mo sebechemam el ngmai a ua ika kid. Ng ngar er ngii a Medicare me a Medicaid. Me tirke el diak a insurance er tir a mla mo sebechir el mo er a ukeruul, e ng di tada a ukeruul er tir, e ng ngar er eou a cheral a kerrir. A Nutritional Assistance Program, a food stamp. Tirke el chad er Belau me a remechebuul el mesuk a ngar er eou el udoud me a lechub e ng diak a urerir a mla mo sebechir el melai aike kid el ngeso. Sel lulekoi er ngii el in-state tuition, se mera el tekoi. Mera el tekoi er chelechang el rengeleked el ngar sei a mla mo mes a redechel aikei, e pay a resident tuition, ng mla ngmanget a tuition er ngii. A scholarship. A rengeleked a mla mo eligible er a betok el financial scholarship, ng diak di Pell Grant, me aike el federal grant el mla er a before. Ng mla mo include er ngii a Fulbright Scholarship, a Jack Kent Cooke Foundation Scholarship, Horatio Alger National Program Scholarship, again Fulbright, me a dirrek el Benjamin A. Gilman International Scholarship, me a lmuut el bebil el kirel el saod a Cayman. Ng diak di el service a ki ngeltengat er ngii e mla mo kora sebechakl a delengcheklam. Aki kmal di mereng a sulel a president el omdasu er kemam el kiei er a cheroid el dirrek el chad er Belau. Me a le uaisei, a chelsel a ongedereder a president er kid, e ng mla ochotii e smisichii el kmo kired el kudmeklii a Belau me a kabelment er Belau el mo ungil el kirir a rengeleked er chelechang me a telecheroll el merael mei. Me ng soak el di mo mengetakl a bebil er a ureor el bla leruul el dirrek el te mla smaod er tiang. Ng di soak el kmal mo mengetakl el kmal mo ungil. Sei kid el tax system. Tia el tax system a bla lekudmeklii a daitorio me a rechedal el di ua system er a Saipan, Guam, me a beluu er a Hawaii. El bek el chad a pay a tax, e dirrek el claim a tax. A rokui el tekoi el ocheraol el uldimukl er ngii a 10%, ng kall, ng klalo, ng ilumel, ng ngeso er a government, ng ukeruul, ng kar, rokui el di ngar er ngii a 10% el omelechar er ngii. Tia el teletael el loruul er ngii a Saipan, me a uchul e ng klou a revenue er a government er a Saipan el oba el mesiou er a rechad me a beluu er a Saipan. A uchul me ng klou a belkul a tax system a ua ika kid, a kot, ng revenue generating. Ng olsiseb e omkuk a udoud el mo er a chibengel a government er a Belau, me ng sebechel fund a public services, e mengedmokl a skuul, hospital, blil a bulis, social security, ng retirement plan, me a lechub e ng chelebulel a beluu. Sulang. A ongeru, redistribution of wealth. Belkul a kmo, ng merrob a diak el tabsul el bingel a udoud e msebechakl er tirke el ngar er eou a ududir me a remechekul. Ongedei, regulation and economic stability. Kudmokl a llach me a rechad er a beluu me a rechad er a siobai a oltirakl me ng di ngar er ngii a melemalt me a tabsul el ulekerreu el mo er a rechad er a ureor me a lukel a klengar el kiei. Sel ongeuang, promote economic growth. Ng omdois e melisiich a siorai me a siobai er a Belau me ng mo er ngii a betok el ureor el mo er a rechad er a beluu. Me a moktek er a daitorio a smisichii Belau me ng mo sebechel di ngii el dechor e mesiou er a rechad er a Belau me a beluu er a Belau er chelechang me a klukuk. A ta er a ungil ureor el mla mekedmokl el bla lekudmeklii a president me a minister a tekoi er a skuul. Sel domes er a Ministry of Education er a Belau e ng otutii a mera el teletelel a skuul el kmo a ngalek er a skuul a kot el ngar er uchei er a rokui el tekoi. Ng otutii sel moktek er a skuul, sel mission er a skuul er a Belau el kmo obengkel a chedam me a chedil me a beluu e a rengeleked a bo romelii a klechibelau e mo ungil chad er a Belau e mo meduch el oureor er a chelsel tia el mengedengodech el beluulechad el ngedekiei er ngii. El moktek er sei a mo ungil chad er a beluu e chad er a Belau me a beluulechad el rokir. Me de kbetii sei. Ng kot el ungil a educational system er a Belau, le attention er a system a ngar er a rengeleked, me ng betok a ungil techall er a omesuub el mo er tir e a okerdeu el ta er a kmal dolengemes er ngii el beluu er a Pacific me a Merikel a mdechelii a education er ngii me a urerel a mlo dulii a ngeso el rirellii a president el create er a Bachelors of STEM Academy. A STEM e te mla include a, ng mo science, tech, STEM, science, technology, engineer, arts and math. Sei kid a lousbech er ngii a rechad er a beluulechad el rokir, e a Senator Inabo a mlo smodii el a generation er a AI. AI generation, a rokui el tekoi a di ngar er a computer, me bo er a skuul e te ousbech aika kid el AI. Me ng kot el ungil a renguk el omes er a education er a system er kid er a Belau, le kot el ngar er uchei a smisichii a klechibelau er kid el okiu sel moktek er a education. Me a domes el omesubel a suom er a skuul e ng saod a osisecheklel a siukang er a Belau. Osisecheklel a klengar er kid, osisecheklel a rebek, me a omesuub er a klobak me a delengchokl, e a kot el ngar er uchei a tekinged el tekoi er a Belau. Kid a medengei el kmo a beluu er a Guam me a Saipan me a bek el bedengel a beluu a mla remiid a tekingir me a siukang er tir. Chelechang e te meringel el olsiseb a ikakid el kangkok er a kangkok er a skuul el melisiich a siukang er tir. Again, me aki di kmal di mereng a sulel a President el omdasu er kemam me a rengeleked me a beluu er a Belau er a chelecha el mo er kemam. A chelsel a oumedred er a President el mla ochotii e smisichii el kmo ng kired el kudmeklii a Belau me a kabelment er a Belau el mo ungil kirir a rengeleked er chelechang me a klukuk. Me ng soak el di mo meketakl er a bebil, a lmuut el bebil el bla leruul. E sel kot el Kot el klou el blai er ngii a president a uasei, dolengasech a ududir a resensei. Dosiik a training el mo er a resensei. Doruul a doltomed er a rengalek er a skuul el mo sebechel el mo er tia kid el chad er a sensei el mo sebechel el mo obis a mlad er a rengalek er a klukuk. Me doklot el di sensei. Me ak kmal mo mengiu el sensei, e kmal chemat er a director me a minister el omdasu er a klungiolel a rengalek. Me ng ngii a tekoi el mildung er a chad er a Merikel el kmo, a ngklel a Robert Ingersoll, ngkang a chad er a llach. Dilu el uasei, "We rise by lifting others. We rise by lifting others." Se belkul el tekoi er a Belau a uasei, kede mekiis sel dolekiis er a rebebil. Kede mekiis sel dolekiis er a rebebil. Me tia el tekoi a redemelel a dodak er kid el kmo a kot a rechad er a Belau. Me bo dodak el rokui e dolekiis a rechad er a Belau e domabes el obengkel a president er kid el Surangel Whipps Junior el mo er uchei e deluut el mesang a eua el rak. Me a uchei a buk el osimer e ngike el ngalek er a ngike el sel bo mekesang a mle mesaod er sel sils. Sel sils el lulemdasu er ngii a se a president a light. Di el mer kid el rokui. Me a uchei er a kuk osimer e bo kiteklii tiang e dongitakl el rokui. Me a le uaisei, this is a light of mine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Go. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Kom kmal mesulang, e a Dios el obengked. Kmal mesulang a teacher Roland er sel chelebachel me sel cheliteklel. Mera el ungil a rengud el sebechel el chull e mla mo milkolk, e kid a dirk melechesuar a klou el DDA er tia el beluu er a Belau, le kede oumerang el kmo a number 2 a melemolem el tmii el kirel a rechad er a Belau. Me a le uaisei, e ng kmal di soad el mo mesang a techellel, ngike el ngii a Palauan specialist, ngike el ngii a oungerachel er sel kamok er a omesubel a tekoi er a Belau er a Ministry of Education, el ngii a Mister Jay Watanabe, me lemei e bo dotengelii a sols, e beskid a ta er a sols el kebesengei. Ungil kebesengei. President, a kmal ko, me ak mo mesa er ngak a di kesebeseb el kuk. Di tia, ko kesebeseb el tia klengeltengat. Ng mlo, ngak a dirrek el mo sols er tia el kuk el kuk sesei. Le ng diak el ngerang a Roland el sensei. Ngar er a ikel Belau, ikel kemam a ngar er a education. E ng mesaod er sel legislature a tekoi er a Belau, me a subang er a Belau, e mo er ngii a mekbok er chelechang. E a melatk el president er a 2021. E sel omko el obis, e ngak a mla er a MOE el okedal a transition committee, a ki mle okedal sel subcommittee er a education. A ki lelelii a kmal mle kemanget el report e ngiluu el ko meskau. E a ta er a mla er a report a uasei, bo lsebechel el mesa ikel rokui el kemeldilel a omesuub, e ngeluut el kutmokl el kmal mo ungil, e bo ldoruul a osisechakl el omesuub. E a ta er ngii a se kuk meruul el mo ungil el oungerachel er tia el osisechakl a Palau Studies. E diak a lureng el uaisei a beluu. E sils er a Belau, e merek a sulem e kede olsob er tia el beluu, el mo ngar er ngii a PGST, el mo smisichii tia el mesubed er a Palau Service er a Hospital. Omesmokl. Omesmokl. Me a mesaul el ngike el rubak, specialist er kid er sel chelsel, dirrek el kmal ultebengel a ikel tekoi er a chelsel. Me te ngar er ngii a rengmam el mengebard, President me a First Lady el oba okeim el kluk, me a Delegate Lee Otto, el kong number 2, el oba lluich el kluk. Kede oleked er a ulebongel er tia el kora ulebongel el rally er kid el obengkel a President, ng di lak bo longedecheduch tirka el medechel el tedei el chad, e ng kora betach el besul. Me a di ungil besul, e bo debsa a techellel ngike el ngii a senator er kid, e number 4 a ballot, e ochellel a President, el ngeltengat el dirk Superman, le President a diak el raise er a Earth. El ngii a Senator Ngirchebangel. Me a ungil kebesengei. Ak mla mo imis el excited, me ak mla mo mechetel. Kid a mla mo eua el sikang a dengar tia el orrenges er a cheldecheduch el kirel ngka el President. Kede rilngesii a elii, kede rilngesii a elechang, e kede rilngesii a rengeleked el smodii a diak klukuk. Me ak dongek er sei a sei, ngera me kubai er tia el bai? Ngak a kirel chance. You know, ng diak el sebeched el dongek er tia el crowd e orrenges er tia er a YouTube er a uriul, and don't get excited about this man. Why do I say that? We know with his track record, we know with his grade book er ngii. Oh, we know with his report card, we can't go wrong voting for this guy. What's wrong with him? Kid a rechad el wer, kid a ngeltengat el uasei ng ngar er ngii a chad el ua ngkang el sel omtechei er kid er chelechang, me a klukuk er a rengeleked. Ak dengchokl er sel bai, ak soak el dengchokl er a bai. E a chelebangel a ikel kmal ungil barbecue, e milngai a ikel Twinkies, e milngai a Twinkie. Man, they were good. E omes er tirka el betok el kekerei el ngalek me te dirrek el tia er a bai. A betok er tir a mla merael. E a kumdasu, ng ua ngera klukuk er tir? Ng ua ngera klukuk er tir? They have no say. Ngederong a diak a tekingel a klukuk er ngii, I'm looking at you, Ngederong. Arthur a diak a tekingel a klukuk er ngii. Kau, ng diak a tekingem er a, ng diak a lutk er a kakalti. Ak melutk er ngii. Ngkei a diak a klukuk er ngii, ng diak a tekingel a klukuk er ngii. Why do I say that? Tirka a diak el sengkio er a next Tuesday. Kid a sengkio er a next Tuesday. Kau a sengkio er a next Tuesday. Kau el bak camera, ka sengkio er a next Tuesday. A klukuk er kau me a klukuk er tir, tirke el diak el sengkio er a next Tuesday, ultuil er kid. Ultuil er kid. We need to get out there and vote for them. Those who don't have a voice. Tirke el diak el sengkio er a next Tuesday. Ngercheled. Me sel desengkio er a next Tuesday, kede sengkio er a ultuil er a ngerang? Kede sengkio er a ultuil er a ngerang? Kede sengkio er a chad el mle ding er kid? Kede sengkio er a chad el mle er a house party er kid? Kede sengkio er a chad el mle er a mesengul? Kede sengkio er a chad el kuk di olsiutir a kmo ng kirel kora kmal ungil a tekingel el mer kid? No. Did I make myself clear? No. We need to vote for someone who can deliver. We need to vote for a man who understands what we need. We need to vote for a man who takes that and says, "I will fight for them. I will do everything I can to make sure I make their dreams come true." This man makes our dreams come true. Kemiu el orrenges er ngak el ngar er a YouTube. Chelecha el taem dimlak el somiu el mei er chelechang el odosong, el chelechang el kesus. Di ke ngar er sei el temel a rael. A sengkio er kau a uakeldaol. A sengkio a uakeldaol. A sengkio er kau a klukuk er tirke el diak el sengkio. Ngka kid el dengchokl er tia el buil. A sengkio er kau a klukuk er ngka kid el buil el dengchokl. Ngak a diak support er ngka el president el mo kuk. Actually, ngak a diak a president. Why do I say that? Ngak a ousbech er ngii at home. A demak me a delak me te ousbech er ngii. And that's the truth. But it's not about me. It's not about them. It's about our future. Kid a ngar er a temel a rael. We need to make that bold choice for them, for those who cannot vote. We've seen it happen. We've seen what he can do. We need to stand behind him and move forward and upward. E le di tul el sesei el tekoi el mo er a delak el kmal mesaul a rengrir er chelechang el kesus. It's a good thing I have a sore throat because I may lose it. Mom, I wanna thank you for raising my brother and I the way you have, and the rest of our siblings. And I know it was hard for you when both of us denounced, basically saying we are 100% Palauan. And I thank you for your understanding. That's how committed he is. We want to serve you. He wants to serve you. And thank you, Mom, for allowing us to do that. You know, it's hard to end now, but let me just say this. Our future is in the balance. And it's unfortunate, we've seen so many amazing things happen in these last 4 years. To lose that momentum now and not seize that opportunity to move forward and upward will be a disservice to him. Him who cannot vote, her who cannot vote. What a disservice to them. Get out there on November 5 and exercise your vote for the future of those who cannot vote. Thank you. Me a uchei er a kuk mesumech, ak mla obes, ng diak el sei. Ak mla obes er sel kot el klou el ngerchelel. And without further ado, I'd like to ask my mother to come and say a few words. I was told by my big boy that I had to speak tonight. I've been working on this piece of paper all day long, or not all day long, all morning long, about what am I gonna say. I really don't need to say much of anything because the speakers who came before me today have said it all. It made me think about voting, and the 4 years have gone by very quickly for me to just observe what's happening in this country. But I see there's a lot of smart people out there, and you are seeing it all, and you know very well what's happening. Good things are happening in this country. I think back to just when Surangel became president, and it was COVID time, and things were not so good here. The money was running out of the treasury. We had no tourists to spend their money here. Things were not looking good. But Surangel snapped into go mode and came up with some great ideas. He helped with the US to get medicine into Palau so we didn't get sick. We were the only country, almost the only country that didn't have any COVID cases until just at the end. And then he had to do something to get the economy going again, because we were going to be hungry soon because there was no more money. How many of you remember the bubble? How many of you remember the bubble? That's all? The bubble was very important. One of Surangel's ideas was, how do we get getting tourists back in Palau, get some people moving in and out of Palau? All the airports are closed. And then he came up with the bubble. And he went to Taiwan and worked with the Taiwanese, and pretty soon we had a bubble between Palau and Taiwan. And slowly, he worked with the airlines, United Airlines. "Please come back to Palau now. Please take us to the Philippines again." Slowly, he was out talking to all the other people around the world about how wonderful Palau was, how good things were, the people here needed their help in protecting our environment. He talked to people who had lots of money and willing to invest in some of our economy. He did a lot of legwork going to other countries, and those people responded. How many of you remember the Oceans Convention? I don't know what you call it, but the Oceans is to instruct people and tell people what it's like here, how wonderful Palau is, how we have to retain our beauty. Can you help us? Can you help with the problem with the not enough, the climate change? He was going around from place to place, speaking at the UN, speaking at every other big country gathering, or not country, but world gathering, and people were learning all about Palau. And pretty soon, things got better. We got the planes in here, and he's still working on getting more. We now have a direct flight to Australia. Pretty soon we'll have a connection, a direct flight to Japan. And who's responsible for that? He is. It's gonna bring more tourists in, more jobs for Palauans doing something the tourists want to have or buy. It's all good. So now all we need to do is to put him back in office for the next 4 years. I say we, I can only run my mouth. I can't go to the voting station and check the ballot. Why? I'm still a US citizen. I'm still proud to be a US citizen, but I love Palau very much. And I love to live in Palau. So I only ask that you who have the ability and are 18 years or older will cast your ballot on November 5. And if you have someone in your family that doesn't look like they're gonna go to the polls, take them with you. Voting is a privilege. It's a very, very important privilege, and everybody should be involved. It keeps your country a democratic society. You don't want to have a monarch, a king. You want to have the freedom of democracy. So come to the polls on November 5th and bring anyone you see around you that should be coming along to vote, and hopefully they will also join your vote for him for president. I thank you. I love you. And thank you for everything. Ak mo er a Landisang el uasei e lak mo introduce er ngak, ak mo taor er sel. Me a ungil kebesengei el mo er a rechad el rokui. Me a mla mo osoi, ak di merek. Ak ngar tia el chedil e grandmother. Dimlak kulosa el dechedechal e aike el osengek, aike el blak er ngii er a telungalek er a Surangel me a Mrs Whipps, aike a bo kdung el mera el tekoi. A rengelekek el rokui a di mla er a skuul e omuchel el oureor er a kombalii. Dimlak el bo ltobed er a ngar er a bab el skuul. Le kmo ng sterir el sel lebo er a skuul el mo merek e bo loureor e lemei. E kumtab er tir a omerolel a rak el monger. Me betok aike el dimlak besterir a delengcheklek el ngilai er tia el kombalii, me ak mereng a sulem er a Mexico me a Dirrainglai. Me a mesulang. Rolel a omengull, rolel a ngerachel, rolel a honesty, me ng ungil a renguk er a kisa el uasei mla medal mera el rengrir a rengelekek el oureor er a Surangel. dimlak a redemerir a rengelekek. Me ng di mera el di blal ngak el ta el chedam e di el delengchokl. Me ak ousbech er seikid el uasei a Dios a mo ngesurak, ng meruul tirka el ngelekek, me ng mesorir a llach a skuul el oltobed, ngii di el meduch a rengrir, el ongull el olengmes, el olekokl el mei el tekoi. Betok el taem el kuk ngii a rubak, ng ngar er ngii a ki mo ruul el ureor er a ikelesia. Ng diak a ta er a tekoi el bdelii er ngii el dul diak, el uaisei me ng uasei, kangall. Ng bai ng oker er ngak el uasei, me ng soam a dokerang. Ng ngar er ngii a ta el taem e, ng ngar er ngii a omerael el mo er a Philippines, mo er a ministry er a ikelesia, e mo teru el mechas er a ikelesia mo diak a cheral a tiket er tir. Ak mo er a ikelesia, kurrenges er tir e te mesaod el uasei, lo diak el uchul a olengit er ngii a mo diak lorael. Me a kuk kora, aika el di ulekrael el klengeltengat me a kuk kora merael el mo er a Olbiil er a Kelulau el osiik er a Rubak. Me ng ua el kora el tirur a uldesuek el uasei, oksiik a ta bo kulekoi er ngii e ng sebechel. Me ak mo ngii, Valeria er a Telolia, a doker me ak uasei ak osiik er a speaker. E a merael, e ngerang, ng diak a ngar er ngii a tekoi er a ikelesia el lak tur er ngii el resul. Me ng orelak me ak mo, ak melekoi er ngii me sei, me ng soam a kuk er a sebechel el mo ngar er a tiket er tir, me se bo el uaisei. Se tang. Me ak kmal mlo mesaul. Me ak mlo sebechir tirke el teru me ak sebechir el mo er a Philippines el mo er a Women's Ministry. Ng kuk mei, e ngar er a Sabbath school class er ngii, e te mo, me a lebo el ngar er a imam me se tia el mo er a blil a, me te tong e dikea el sebechel. Bo derellii. Alii, ori, e di tia Sabado. A bo el kuk er a Sunday, a bek e ng lak, e ng dechor er a medal tia el blai. A dirk tutau, me ak stop, me ak sei, e ngera el kuk er a sei, e bo kora di lmuut el mo er a rael. Di mle sel next er a Sunday, e a rechedal a mei me te mo rullii, e bo domart, a blil a kesoar a kemai, te lengel mla er a kesekes. Me ng mesulang. Ng betok a sebechek el mas, e ng di dikea taem, e ngak a chedil. Ak mera el olengit er kemiu a di rokui el ngar tiang. Me bo de me udelel, e de merrengel, e de sister er a Mrs. Whipps, e bo de sengkio er a ngelekel er sel November 5th. Sel ngerchelem er a blil, el omeliu er a telungalek er kau, me a rengelekem, me surangel el bo el ta er a rengeleked, e de nguu sel bltikerreng el mulodersii er ngii, me bo lsebechel el mo leader er kid er chelecha el merael mei el eua el rak. Kom kmal mesulang, a Dios a mo. Di mlo mengeruakl a ikel ongtil a Didainglai, Mrs. Whipps, el kirel sel sengkio el sils, el kmo bo deketkii a ngelekel, number 2, Surangel Whipps Junior. Kom kmal mesulang er a klou el reng er kemiu. Kede mermang er a ulebongel er tia el rally er kid, e a taem a di merael, me a di ungil besul e bo dongtir ngike el ngii a kuk kldemel a iad er a ibukel er tia el campaign er kid, me bo ldu ikel mo ulebongel el cheldecheduch er a kebesengei el olmesumech er a rechad. Minister Obichang. Diak mle kulturk er a olek er a Allen e te uasei ungil kebesengei, my friend. Kom mla er a borb e uasei ng mla mo tela el sikang, ngerang mo kmu iang. Meskemiu e ng ungil a iang. Ak kmal di olengit a lmuut el eru el sikang er kemiu. Rika, better late than never, a sib el mo er a Southwest. Kid a kmal meketeketang el dengchokl. E di ngikel delengchokl el diak di meklou a belkul er a klengar er kid er chelechang. A rengeleked el merael el mei er a klukuk el ngianges. Ak kmal obengkel a Iechad er Ibukl, ng di a ngak a kldemel e co-chair er tia el committee er kid, a co-chair er kid er a President Whipps, me a dirrek el manager er a campaign er kid a former governor er a beluu er Oreor, a Mister Adachi. Tirke el rokui el state reps. Tirke el omtechei er kid er aika el bek el beluu me a klou el state er a beluu er a Belau. Me tirke el omtechei er kid el ngar er a beluu er a Guam, me a Saipan, me a Hawaii, me a beluu er a Merikel. El dedak el mengedmokl er a ureor el uasei a klukuk er kid a mo ungil a lsekum a president a lmuut el medengeklii er aika el mera el mei el eua. Ak kirel el kmal mo omtechei er a Ngirasibong me tirka el rubak el blechoel el dak, dirrek el Dirraikelau me tirke el bechas el blechoel el mengel a tia el campaign. E mereng a suled el rokui, kid el kmal oba e kltarreng, me a chimo el uldasu e mle kldibel er chelecha el sils er a koksai. Ak kmal di mo kmo, di mo dulii a chimo el tekoi el kmal di soak el omekesiu er tia el chelebangel er ngii el tekoi. E kid a rechad er Belau a chelecha el mla mo merek el buil me a Sunday. E ng ua di mle teblo el huirung, a lechub e teblo el katsudo el mes. A chimo er a katsudo a di ua ika el katsudo el ngar er a Netflix. Okor a rechad a di ngar er a YouTube me a Netflix me a medengei el uasei, se te Netflix e ngerang omes. A chimo er a katsudo a ngar er ngii a resemong el ngar er a chelsel. El omult a uldesued, me a lechub e te mengesuseu er a uldesued el mo ngerang a katsudo el domes er ngii. A chimo er a katsudo a ikel domkedong el uasei ng documentary. A documentary a ultuil er a mera el tekoi el mla duubech. A documentary a mesaod er a tekoi me a teletael el dolechesuar er ngii el mla mesang e mla rutii. A documentary a mesaod a klungiaol me a lechub e ng mlo omesodel a tekoi el kid a melechesuar er ngii er chelecha el taem. Sei a katsudo er a President Whipps e bo kosiar. Ak kmal olengit er kid e mla medung el uasei sel debo er a ballot box er a November 5th, e eim el kebesengil a 51 el buil. E bo de sengkio el ultuil er a klemerang, ultuil er a sebeched el mla mesa el tekoi, ultuil er a dolechesuar er ngii el omeruul. E sei a sebeched el uasei a klukuk er a rengeleked a mo ungil, e kid el mle ultuil a uldesued me a rengud er a klemerang el tekoi. Sei a kuk. Ng di kid a locha odedak el rokui. E a osenged el kirel a klukuk, tokuni er ngii. A dengtong er ngii. E ak medengei el uasei ng mo diak a chelengel. Mei, e doutekangel. E ak medengei el uasei a deluut el nguu a president a kohosia er kid. El mo mengetikaik er kid er aika el mera el mei el eua el rak. E ak kmal medengei el uasei a klungiaol me a omesiou a lmuut el mo mechisois er aike el kid a melesoar er chelecha el sils. Kom kmal mesaul el rokui. Ak di mo omelmesungch er kid e, my friend, el uasei kede kora ngar er a omelmesungch er a ngeltengat. Le kede kasmesumech er chelechang, e ng di kede di dmak. Me a mesulang a Minister Obichang er a ikel cheldechedechal, bo domes er sel documentary, e bo doluches el oltirakl a klemerang. E kede mermang er a ulebongel er tia el program er kid, me a uchei er a bo dongesii el mlo bang lenguuch, e tia di announcement el mo er a rebek el chad el uasei kom mla remenges er sel ikel nglikir a rengeasek el blechoel ngar tiang er a bek el Sebadong er a kebesengei. Mla er ngii a ta er a kesus. Sel mo ulebongel el mo er ngii sel kora finale el mo dolilt er tirke el mo champion a next el Sebadong el November 2. Me tirke el mo mededaes, me bo dedaik e bo oeng er a rengeleked el tir a mo meloik er sel sils. A dang. E bo dongesii el mlo bang lenguuch, kede lmuut el mlo bang lenguuch, bo dongtir a Mister Roland Tangelbad Merar, me le mei bo lebeskid a nglunguuch. Me ulengit el bo de telechekl, el ngar er a ikel ngar er ngii bo de telechekl. Kede mle uaisei, aki kldibel medam el rokui e kmal mereng a sulem er a chedolel a rengum, me a urerem, me a meskemam er a bek el sils. Aki ngar tia el rokui el oumerang el kmo se ko bo dongem a mlei el kirel a omeletkel a chad el kirel a beluu er a belumam. Kau a mla medengelii e oureor e mla tekii. Aki di mei el medam e ousus, e mereng a sulem e olengit er kau el mo sebechakl er kemam, e mo ngerenger er kemam er a bek el sils, e a ngar er ngii a chedolem, e daur a rengmam me a uldesuam el sebechemam el tutkii ngike el soam a ki mo lutkelii. Ki kmal mereng a sulem e olengit er kau el mo mengeltengat er a president er kemam, me tirke el obengkel el oureor, me a delal me a demal a president, me kemam el rokui. Aika ongtimam e ki kmal mereng a sulem, e olengit el oba ngklel a di ta el Jesus Kristo el mo er a Amen. Kom kmal mesulang el rokui, buckle up, drive safely, e a lsekum kom mla er a ikel bas el mei, e a bas a mo mekedmokl, e ng sebechel el otekterir a rechad el